Үтүө күнүнэн буолтун, күндү Саха сирин олохтоохторо, биһиги биэриибитин көрө олорооччулар, YouTube трансляцияны уонна Маман каналы сэргээччилэр. Ол курдук оттон биһиги Хаҥалас улууһун кииниттэн Покровскайтан Дьалыс улахан Хаҥалас хапсаҕайа күрэхтэһиигэ быһа биэриигэ холбонобут. Ол курдук оттон билигин эһигини кытта бииргэ үлэлэстэр спортивнай комитета Дьулустан Захаров уонна Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай журналиһа, Спорт Якутии сүрүн редактора Александр Василевскай. Үтүө күнүнэн күрэхтэһиибит 12 чаастан үөрүүлээх аһылыыта буолбута. Быйыл ото быйыл китинчи сүрбэ сылга сүрбэ бэһис юбилейнай күрэхтэһиибит болар. Дьэрэ биһини битер Б көбүөргэ. Б көбүөргэ көһүөххэйин манна дьэ Батор Цыренов диэн аан дойдуга бэтэрээннэргэ көҥүл тустууга призера чемпион этэ дии. Оннотон үрдээх бэһиэлэй киһи Ютубка, Ватсапка бу киһи интервьюта пресс-конференцията тарҕаммыта. Хас да сыл буолла, онно дьэ веселый борец диэн этэ дуу. Чудо Батор диэн. Оо, хоно. Чудо Батор диэн. Оо, көрбүт курдук биһиги уолбутун Федор Самсонову олус түргэнник баһыйа тутта. Кини иннигин онтон көрбүт курдук биһиги бу Баатыр Цереновы кыайыытын аҕардалыыбыт. Иккис кыайыытын сурунна. Онно. Онон дьэ биһиги Баатыр Цереновы кыайыытынан аҕардалаан кэбиэххэй. Туосанан бу күрэхтэһиибитигэр буряттар, тувинистар, монголлар кэлэн туста сылдьаллар. Оннотон даҕатан эттэххэ хотторута оһох иһэллэр үксүлэрэ. Оннук аа. Оттон уонча бөҕөстөн биир-икки хоттордо буолар. Оннотон бары кыайан иһэллэр. Онон дьэ биһи уолаттарбыт саха уолаттара дьэ арый Өссө хомула түһүөхтэрин наада. Оннук. Дьэрэ билигин онтон биһиги бу Аныска эргииргэ бу Баатыр Царинов полуфиналга эрэлээхтик таҕыста. Полуфиналга оттон Андрей Винокуров Владлен Киселяховтын киирсэр буоллар бу яһыҥа уонна билигин икки бүтэһик полуфиналист ол курдук Александр Румин уонна Степан Гаврилев киирсэллэр. Иккиэн да улахан классика буолбу хапсыһыы биир кыайбыттара Баатыр Царинов кытта дьэ полуфиналга тахсан Ол интэриэһинэй буолар буолуо. Дьэ Александр Румин дуу Степан Гаврильев дуу биир кыайбыттара дьэ Бурят ааттааҕын кытта киирсиэҕэ. Дьэ, Александр Румин бу көбүөр тутуор тахсан эрэр. Степан Гаврильев көбүөр кытытыгар тахсан турунан кэбистэ. Билин көрүөххэйиҥ, хайдах киирсии буоларын механаабар дьэ тэһэни хапсыһыны биһиги көрөбүт буолуо. Бу уолтортон аҕыйах хыллаата манна Степан Гаврильев бастаан битиранныга таххар хылыгар таххаттаҕын Александр Румины олох Торонтон тороттайан бол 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 болбута ол кэнниттэн дьэ Александр Румин бу Степан Гаврильев олох байтара илик наар оттон Кыайа сылдьар. Билигин көрөппүт уолтар иккиэн Модуҥҥа бииргэ дьарыктаналлар. Уолтар иккиэн эр дьоннору кытта киирсэллэр, дьарыктаналлар, эрчиллэллэр. Иннинэн дьэ билигин кинилэр аҕам хасаатыктабыла битэрэннэр ортолоругар Александр Румин кирди киирээт олох киһитин ыган киирэн барда. Көрөбүт курдук наар кини көбөр туту турар. Кини ыйааһынан төһө даҕаны баһыйтарар буоллар, кини эт-хаан өттүнэн олус күүстээх киһи. Оннуттан Наар бу ветераннар ортолоругар кини кэнники сылларга кыайа хото сылдьар. Биир да бал берелик өссө диэн этиэххэ сөп. Аны бэйэтэ эмиэ эни диэн тоһоҕолоон этээччи. Оо, хоно! Дэ күүтэ күүтэ ма дьоҥсон атан бистэ. Александр Румин. Александр Румин дьоҕойбутун аҕадалибыт уонна Жанныскы эргиргэ полуфиналга дьэ Батыр Цыренов уонна Александр Румин. Дьэ хайдах киһи боларын көрөбүт. Онон төмө санаабар дьэ бу ытыктабылаах ветераннар ортолоругар биир хаамы оттон кэтэһиилээх хапсыһыы онуттан хэргигэ киисини биһиги спортсменнартан күүтүөхпүт. Дэрэ билигин оттон 95 килэ биир кытырылаах уолаттар тахаллар. Ол курдук оттон Александр Филиппов Тураабыта. Тураабыта. Бу сыһа урулуут манна ол курдук оттон Александр Халыев таххан кыһыл мунуттан турунан кэбистэ. Кини утары Тимур Васильев тахсахтаах. Тимур Васильев киирдэ. Александр Халыев Антон Саха Республикатын биир хапсаайга сулуһа буолар. Киниттэн көҥүл тустугу бу нэдэлэ нацию Дальний Востокка үрүҥ көмүс медаль хаһаайынан буолла. Онтон Александр Халыев бүгүн манна манна гирге соһуччу Александр Прохоровка. Игнатий Прохоровка. Игнатий Прохоровка. Хоттур хомолтотун биллэ. Иннигинэн дьэ Александр Халыевка арый квартирата устук хооту саҕаланна олорон кинини биһи бүгүн ыарахан ыйааһыҥҥа аан дархан хапсыыга эмиэ көрбүт буолуо ыйааһыныыбыт. Оттон дьэ бу Тимур Васильев, Тимур Васильев бэйэтэ оттон Ньурба, күөх Ньурбаттан төрүттээх, эмиэ оттон сайдан иһэр киһи буолар. Кини кэнники кэмнэргэ олус үчүгэйдик киирсэн, дьэ, эмиэ орто баайылаах хапсаҕайдьыт буолла. Онон дьэ биһиги кинини манаан көрөбүт. Александр Халыев оттон бу хапсыһыыга фаворит. Олорон дьэ Көрүөххэйиҥ, хайдах буоларын Александр Халыев оттон быйыл Федерация Кубогар Таатта улууһуттан үрүҥ көмүс медаль хаһаайына буола сырытта. Оннуттан Саха Арена хас төгүллээх кыайыылааҕа оу хада олус үчүгэй эрийэ тардан иһитин сулларан сылбар кыайан ситистэ. Уоннуттан бэйэтин уочараттаах кыайыытыгар сурунна уонна төрдүс эргииргэ таҕыста Александр Халыев. Көрөбүт, хайдах курдук прибойдах хамсаммытын. Хаҥас илиитин ханна уруубутугар дьэ, ону тутан баран дьэ, умса тардан түһэрдэ. Онно дьэрэ билигин Петр Соловьев уонна эһиги инитигэр Александр Алексеев таҕыста. Петр Соловьев кыһыл муннук бу Агату уруккуттан тута Йыгысха спортсмен таххан тустан эрэр кыһыл муннуктан бу олта бэйэтэ Чөрөпчүтэн төрүттээх онуттан Чөрөпчү хамаандата федерация кубугар кыттыны ылбыта онно куһаҕан оҕото Куһаҕан оҕото тустубута бэккэ өйдүүбүт. Уонна кини утары Александр Алексеев бу Бүлүү уола бу Александр Алексеев оттон Николай Николаев спарринг партнера диэн сыспаппыт. Онон дьэ көрөххө хайдах буолара Николай Николаев оттон манна Саха Республикатын биир бастыҥ хамсааччыта эмиэ оттон соһуччу Сергей Семеновка сабырыттаран Кротей билигин оттон бу бөлөххө хаайда. Үс нулашка очконан очконан хотторбута. Николай Николаев. Онно. Дьэ хапсаһыы салҕанар. Тэһинэ киирсии буолар буолта. Это был Петр Соловьев. Хадара 95 килоға арый. Яхана тиийбэ курдук, кыра курдук олор онтон бу кэнники сылларга, бу кэнники күрэхтэһиилэргэ бэйэтин көрдөрө сылдьар хапсааччы. Ону көрөппүт, хайдах буоларын. Ону такайан даҕаны биир түгэни кэпсээн аһыаханада ыарахан ыйаһыннаах эр дьоҥҥо бастакы эргииргэ Балдан Сыжыков Бурятияттан уонна Саха сирин былырыыҥҥы Аар Дархана Евгений Алексеев тустубуттара Уус Алдантан Сэрэбиэй обургу кинилэри бастакы эргииргэ көрсүннэрбитэ. Онно дьэ Балдан Сыжипов кыайыыны итиспитэ. Икки нохсаанан кыайан иһэн онтон атахха киирэн сулларан Евгений Алексеев оттон кыайан кэбистэ. Дьэ. Онон хайдара Евгений Алексеевы кытта көрсө сырыттым. Ол кэнниттэн он балаһыанньа ыарахан эбит этэ. Олох бартын чувствуйду сылдьар. Туох баар туохун бартын блоктуу сылдьар оннуттан дьаха грамотайдык ыгар эбит диэн. Оттон улахан маастар буолла. Кини Европа боруонса призера көҥүл тустууга улахан яһаҥҥа Россия хамаандатыттан Гран-при Иван Еригин кыайыылааҕа буолар. Россия икки төгүллээх призера. Улахан яһаҥҥа онтон дьэ Аан дойду кубогын кыттылаҕа. Аан дойду кубогын кыттылаҕа. Призера. Онтон туох була? Балдан Чижипов диэн бу история кибики. Тоҕо гарта кини бу бүтүн Россия чемпионатыгар ыытыллыбыт чемпионатыгар оттон былы-былыгаттан бастакы азиат чемпион буолар. Наарта Кавказ омук, нуучча омук айбарды сылдьыбыт ыйааһыннарыгар Азия уола азиат уол кэлэн кыайара олох үчүгэй дьаһаныы. Оннук оттон биһи ханнык баара күрэххэ международный да буоллун, Россия да иһинэн буоллун биһи эмиэ ыаллыы сытар аймахтарбытыгар диэхэ буряттарбытыгар, тувиннарбытыгар оттон тэннэһэбит даҕаны кинилэр биһиэхэ тэннэһэллэр оннуттан урут утарыта ыалдьыһабыт бэйэбитигэр поддержкалаабыт диэхэ наада кинилэр кыйдахтарына биһи үөрэбит биһи кыйдахпытына кинилэр эмиэ үөрэллэр. Оттон манна Саха сиригэр күрэхтэһии буоллаҕына, ханнык баҕарар тувинисту, бурятту, Кавказ омук уолун кытта таҕыстаҕына, биһи көрөөччүлэрбит наар кинилэргэ ыалдьаллар. Оннук же Бурятияҕа эмиэ оннук, Улан-Удэҕэ. Саха уола Кавказы кытта таҕыстаҕына, дьэ, сахаларга ыһыы-ыһыы бөҕө адьаҕын күүскэ ыалдьаллар. Кызылга эмиэ оннук буолла Туваҕа. Онтон быйыл Россия чемпионата Туваҕа этэҥҥэ улааны ыытыллыахтаах. Онуттан хадда балаһынньа олорун барыта көстөн иһиэ. Механавартан онно ыытыллара биһиги континеммытыгар биһиги олоро иһирбитигэр эмиэ табыгастаах курдук көрөбүн. Онуттан бэйэбит дьиэлэри тустук тустуктара буолуота. Дьара хапсыһыыбыт манна кытаатта Петр Соловьев дьэ олох хотторор бэринэр былаанна хоох курдук хапсыһыы түмүктэрэ бэһин күннэ хаалла. Ол курдук оттон ахсааммыт биир-бииргэ билигин Петр Соловьев Александр Алексеев киисэлэрин кэнниттэн Павел Николаев уонна Михаил Савинов тахханнар хапсыһыктара. Михаил Савинов гиревик уол туһата бу келлэҕинэ Таҕыстана кэпсиэхпит. Таҕыстана кэпсиэхпит. Интэриэһинэй моментар баллар онно. Дьэрэ сүбэ бэс күннэ хаалла. Бүлүү уола хотторон иһэр буолаах Александр Алексеев. Антон Петр Соловьев билигин хасыны кыайан иһэр киһи буоларын быһыытынан олох турунан кэбистэ. Оо! Оо, хана иккибиге. 5 секунда хабынын кэнтэн дьэ көрө бу курдук Александр Алексеев утарсааччытын көбө таһааран өссө биир баллылла. Билигин дьэ утарсааччыта Петр Соловьев үлэлиир. Время! Оното тэҥ кичигэ киберахсаанын кыайан халкыы тустар быраабы ылла Бүлүүттэн төрүттээх Александр Алексеев. Онон Александр Алексеевы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Онното билигин көбө ортото тахсыахтара хапсаһарга спорт маастарын нуоматын толорон баран сылдьар, ол эрэн корочкатын ылбакка сылдьар Кэбээйим Кучуттан төрүттээх атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Павел Николаев таҕыста кыһыл муннуктан уонна кини утары таҕыста Үөһээ Бүлүүттэн гиревой спортка Россия рекордсмена, эдэрдэр ортолоругар аан дойду чемпиона Михаил Савинов. Норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастара гиирэ көтөҕүүтүгэр, быраҕыытыгар. Оттон Михаил Савинов манна диэхэ наада. Билигин бу күннэргэ Бороҕоҥҥо гиревой спорка республика чемпионата буола турар. Онон бу Михаил манна кэлэн кытта сылдьарын хайдара соһуйа көрдүбүт. Сонньуйдубут. Антон бэйэтэ быһаарыннаҕа буолуо, путевкалааҕа буолуо, баҕар, ол иһин кини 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 Хайдах эрэ көрдөххө манна быһыыта таһаата дьолу күүс уох өттүнэн арый баһыйар буолуон сөп. Саабына ботон Үөһэ Бүлүү. Оҕототтон Үөһэ Бүлүү аата диэн буолла даҕаны оттон биир хапсаҕайдаан улааппыт буолуон сөп. Аты бу стойкатын көрдөххө, туттаран хаптарын, хайдах көмүскэнэр иһин көрдөххө, хапсаҕай эмиэ кинини таарыйа сылдьыбыт оскуола үөнэ сылдьан эмиэ элбэхтэ хапсаайдаабыта көстөр. Онтон Үөһэ Бүлүү хапсаҕай уйата иэни биһи бары хахалар бэккэ иэн билэбит. Кэнники сылларга оттон өр кэмнэргэ федерация кубогар даҕаны республика чемпионатыгар даҕаны биирдилээн да киирсиилэргэ Үөһэ Бүлүү хапсаайдьыттара кырдьык даҕаны күүскэ тустаннар дьэ бу бээлэрин улуустарын күүскэ ааттата сылдьаллар. Онто билим көрбүт курдук эһиги инитигэр дьэ Михаил Савинов гиревой спорт дьэ биир Саха Республикатын лидера күөх муннуттан таххан хапсаһа сылдьар уонна такини утары атах оонньуу маастара Байбал Николаев. Уонна хапсаайга маастарын толорон баран дьарыларын корочкатын билиҥҥи туругунан ыла илик Байбал Николаев. Биир сыл олох Павел Николаев эмискэччи биллибитэ дии. Өр баҕайы дьэ төрдүс бэһис миэстэ буола сылдьан биир сыл Хаҥалас хапсаҕайыгар финаллаан, атын күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэн, барытыгар олус үчүгэй киирсэн күүскэ биллэ сылдьыбыта. Ол кэнниттэн дьахтардара эмэ туран халаар гынна. Бу Павел Николаев оттон Кэбээйилэр өр кэмнэргэ ыарахан ыйааһыҥҥа уолтара суох этэ, 95 ыарахан ыйааһыннаах уолтарга ону бу Михаил Васильевич Иванов Павел Николаевы атах оонньуу маастарын чуо бэлэмнээн хас киэһэ аайы кинини кытта үлэлэһэн залаҕа бииргэ хапсаҕайы кэпсээн дьэ хапсаҕай диэн тугун биллэрэн интерес уолга тардан дьэ бу уолбут оттон маастар буолар олох кыра хаалан бара сылдьар онто бу кэнники сылларга хапсаҕай күрэхтэһиитин улахан түһүлгэлэри көтүппэккэ кэлэн киирсэ сылдьар. Барытыр бар болар. Онно. Эккирэтэ сылдьан кыттар. Онтон кини икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер буолар Хаҥалас хапсаҕайыгар. Онно. Аар Дархан да күрэхтэригэр эмиэ кыбыстыбакка, толлубакка дьэ наар кыттар. Хоп, Михаил Семенов тахтаата. Бу. Дөрө олох дьиннэх хапсаҕайдьыт хапсаҕайдьыт курдук дьэ гиревик. Илитер баас олох күүстээх, булуктаах. Онно өтө ыраах бааттан атаха киирэн малаатаҕын тура тардан ылай. Онтон Михаил Савина биһи кыайыытынан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Ханна курдук кырыһыйдык тустааччытын суларбытын бухатлааһын көрөбүт. Ыраахтан киирдэ атахха. Бу. Атаҕынан илиитинэн олох атаҕын тура тардан ылла. Онтон бу үөһэ көтөҕөн киһитин салгыы сулларан төбөтүнэн бу чобаадык киһитин ойоҕоһуттан анньан иэһирин булларан кыайан итистэ. Онуттан салхыы Михаил Савинов боруоса медалиһын киирсиэҕэ. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланар. Ол курдук Максим Охлопков Намтан бу Максим Охлопков оттон Аял Охлопков Бучугурас бирииһин ардарханаатын кыайан массыына хаһаайынын биир төрөөбүт быраата буолар. Намтан төрүттэ, Намҥа Игорь Софронеевы кытта, Кузьма Сивцевы кытта, атын даҕаны Гаврил Слепцовы кытта элбэх уолтары кытта дьэ киирсэн уон хаҥас тутуһан дьэ эмиэ күрэхтэһииттэн күрэхтэһэ биллэ сылдьар киһи уонна күнү утары элбэх күрэхтэһиилэргэ миэстэлэһэр элбэхтэ Ньурба улууһун күүскэ көмүскээбит Рустам Иннокентьев утары тахханнар уолаттар куустуһан бистилэр. Онтон Рустам Иннокентьев мантан күрэсинэн захватка шүдүк тустааччы, бэйэтин шүдүк чувствудааччы. Ол да курдук билигин көрөбүт курдук утарсааччытын бу көбүөр таһыгар таһааран Бастакы баалы сурунна. Ахсаан 0-1-ге Рустам Иннокентьев туһатыгар. Бу киирсии кэнниттэн Василий Спирдонов уонна Николай Николаев тахсыахтара. Манна Степан Пахомов Хунтаартан хынньанар. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар Рустам Иннокентьев оттокунда ханныгар уган тугу тустуутун көрдүүр. Ок, эмиэ де кустуһу буолла уолтар киэн кустуһуларыттан Аккаастаммат уолаттар. Оу! Бэйэтэ тиэрэ баран түстэ. Көрөрбүт курдук Максим Охлопков, Өтөчө Рустам Иннокентьев дары эдэр сылдьан оҥорор албаһын оҥорон көрдө. Онто арый кыаллыбата. Иннигин онтон Максим Охлопков туох да көрө оҕотоми көрдөхпө кыайын этистэ. Билин хатылаһаны көрөхпүт. Манна челлендж эми көтөн кэлбит эбит. Рустам Иннокентьев муннугар оттон Ньукурукап, дьэ, биир эмэ күүстээх Дмитрий Ньукурукап олорор. Итиши баты оннооҕор илиитин ылбыт эбит. Бытта. Оннук. Тоҥолоҕуттан обычно түһээччилэр онно мөккөр тахааччы онно кини илиитин ылан испит. Туох да мөккөр суох да көрдөхпүнэ. Көҥүл тустуу эбитэ буолларуттан чуолкай. Рустам Иннокентьевка чөйт баалы. Оннук була. Киһи харыстаабакка биэрэр. Ол эрэн туманна хапсаҕай. Иннигинэн көрөбүт курдук Максим Охлопков кыайыыны ситиһэр. Онон дьэ Максим Охлопковы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьаһалкы көбүгө тахсыахтара Василий Спирдунов Хаҥалас улууһа уонна Николай Николаев дьэрэ Саха Республикатын Аар Даханаатын хаһаайына Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын призера Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона туох баар улахан күрэхтэһиини барытын кыайа хото сылдьыбыт Николай Николаев таҕыста күөх муннуктан дьэ Бүлүү бүтэй Бүлүүттэн төрүттээх уол олох манна Аар Даханаатын былдьаһа ох курдук оҥостон кэлбит Ол буолтаах. гынан баран дьэттэн бу бэйэтин яһыныгар манна 95-кэ дылы бастакы хапсыһыытын хотторон испитэ Сергей Семеновка 3-0 ахсаанынан сэрэтинэн очконан диэххэ да. Онно. Очконан иккитэ көбүөр таһыгар онно да биирдэ тустуутун иһин Бу эргииргэ бу 95 киллээхтэргэ Степан Пахомов хыннанар, уонна токинан эргииргэ Александр Хлоевы кытта киирсэллэрэ буолла. Бу да интэриэһинэй киирсии буолла. Бу бөлөххө бу бөлөххө дьэ бу бөлөххө эмиэ үһүс миэстэ иһин дьэ кытаанах хапсыылар буолуохтара. Онно. Ыалдьытарбыттан бу туохха А бөлөххө монгол бөҕөһө дьэ олох лаппа үчүгдүк иһэр икки кыйылаах иһэр Улзисай хаан диэн кини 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 Отутту үгүндэ оҕортуу дьэр утахаачыларым дьэ. Таҕыстахтарына көпсөппүт уолтары. Оннук. Туох идиилээхтэрин, туох кыайыылаахтарын, оннуттан билигин Биир бал Николай Николаевка. Күрэхтэһиигэ оттон көрөөччүтэ суох буола турар, ытылла турар. Онтон кимнээх олороллоруй ол трибунаҕа диир эбит буоллаххытына ити кыттааччылар, тренердэр, Онно. представителлэр олороллор. Ото бу ким Василий Спирдонов биһиги оттон аатырбыт бөҕөспүт Леонид Николаевич Спирдонов тастыҥ быраата буолуохтаах. Мин билэрбинэн Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка министрэ Николай Спирдонов, Леонид Николаевич Спирдонов ханна эмиэ бүгүн күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта кэлэн тыл барда. Онуттан кини быраата буолуохтаах мин билэрбинэн. Рауна. А көбөргө А бөлөхтөр тахсан эрэллэр. Отурата уолта киэнэ. Ол кодачо бадак Николай Николаев өссө биир баалы сорунна. Саня 0-2-ге болла. 0-2-ге оҥорон Николай Николаев тупсуһуна. Кыайа хотон яар. Аннара көбүр оттон. А, бөлөхтөр хаҕалан 15 килэлэр. А бөлөхтөр хаҕаланылар 15 килэҕэ. Огодук Петр Слепцов, Тимур Николаев. 15 килэхтэргэ оттон киһи Аюр Дондуковы эмиэ бэлиэтии көрөр. О, хоно дьэ Николай Николаев кыайда. Киһитин тиэрэн эмистэ. Саччытын. Уонна дьэ үс бронза медальга кини. Чарапчыланар. Дьэрэ киирсиитон Николай Николаев хамсыытын көрдүбүт, наһаа үчүгэй туора тардан. Бу. Дьэрэ билигин оттон 95 килээхтэргэ хотурутуох уолтарга хапсаһа киирдилэр. Игнатий Прохоров, Мэҥэ Хаҥалас, Саха Республиката, Кыһыл Муннук, Кенеттон Букуратига Александр Халыевы кыайда, атын даҕаны уолтары кыайталаан үһүс эргииргэ хотурутуох таҕыста. Уонна кини утары Улдисайхан Басан Сок бу уолтан олох улахан ааттаах-суоллаах Иван Еригин бирииһин 84 килоҕа боруонса призера, бу уолтан Азия континенын призера буолар. Онуттан действующий тустукла. Үстээх таһымнаах бөҕөс норуоттар икки ардынан класстаах спорт маастара. Сүнньүн көтөх олох олох дьэ атыр оҕуһу дьэ турата туппу курдук көрбүт истибит быһылаах таһалаах бөҕөс буолар эбит. Онно. Онно то уосай бу күрэхтэһии хааммытын көрдөххө бу Ользисеханы биир сүрүн претендент диэн этиэххэ сөп буолуо. Бытта. Оннук Павла. Ото манна кини кыайбыт албастарын көрөр буоллаххына дьэ. Дьиннээх хапсаҕа басырын уларта. Дьиннээх хапсаҕа басырын. Онуттан хаддара бу уолу Николай Николаев тохтотон сөптөөх эбит туйаһнаабытым. Эбэтэр Александр Халыев мана тустаата болуттаҕата. Оннук Бу үһүс эргииргэ. Олор онтон Игнатий Прохоров дьиннээх хапсаҕадьыт киниттэн көҥүл тустунан дьарыктамматах уол онуттан тугу баҕар оҥорон сөптөөх. Онуттан Федерация Кубогар Дьулустаан Андреевы даҕаны атын даҕаны уолтары олус үчүгүйдүк кыайталаабыта бу. Игнатий Прохоров бэйэтэ кини волейболист, онуттан атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Уон дьэбилиин көрүөхпүт табаарыстар хайдах хапсыһыы боларын Игнатий олус түһүлгэлээх хапсаҕадьыт тугу баҕар оҥорон миһин сөптөөх киһи. Дьэрэ уолтар таханнар турунан кэбистилэр. Атаннара көбөргө хотурута уолтар Эрхан Соркомов уонна Болатын Самнар таханнар эмиэ киселлэр. Онто биһи араха бу ыалдьыппытын көрдө көрдөрө. Оннук. Сайхан Басан Цок. Онотон кыйтарды уолтар буллаҕа дии. Оннук аа. Мана кыра техническэй тохтобул биллэрдилэр. Бу көрбүт курдугуттан Афанасий Борисов Наа Хаҥалас хамаандатын хапсаҕайга сүрүн тренерэ Мушо Базыгулу уолугар кэпсиир-ипсиир, уонна көбүөргэ таарда. Дьэ хапсаһыы саҕаланар буолла. Басанцук, Улди Сайхан, Игнатий Прохоров. Дьахайлары кыайар эбит. Игнатий Прохоров оттон мен санаам маны тутуспакка дьиннээх хапсаҕай албастарынан Дьургайда киһитин отбрасывание оҥотторон, эбэтэр атахха олоххураахтан киирэн наадыйаханыбын оттон тутуһар түгэҥҥэ Улдьуй Сайхан оттон улахан класстаах тустуук баалла. Тустуу балаһынньаларыттан кини олох эти бытта. Оннук. Тыллаах, сэрэхтээх. Ону да Пачечкалаан көрөх наада онно. Үчүгэй оҕустугулу. Бэлэмнээн мара. Пачечкалаан диигин да. Атаҕар лаппа баатык турар бу. Уҥатаҕар иннэ. Онно дьэ умса барыах кудукта хайдаҕара. Игнатий Прохоров иннэ олох. Таарыйбаккара чисто атаҕынан эрэ тэбэн түһэриэн сөптөөх дьаһаным. Онтон Игнатий Пачечканы мөшөдүк оҥорооччу, куһаҕан оһохтук оҥорор. Оо, Сахаантаха киирэн көрөр. Игнатий еще бат контроллаан. Дьакытаанах не бэлэхи. Утары атахтыан сөп, эбэтэр Игнатий Прохоров. Дөрө ыган ара күддүм Утары дьэ бастакы баалы Улдьи Сайхан. Бәтио сурунар ахсаанньа 0-1-ге. Дөрө олох турунан кэлбитэ көстөр. Ото бириис улахан эбэт. Иннигинан дьэ бирииским сырын кэллэҕэ дьэ. Оннуттан бу монголлары хаҥаластар олус үчүгэй ыҥыраннар дьэ кыдьыктааны маанылаах ыалдьыттар буола сылдьаллар. Геннадий Прохоров баадык дьэ хамсаан киһитин ыгар ок тохтоох Нэнтэһинэ хапсар. Геннадий Прохоров бастакы кимилерин хаддара тулуйда. Нигынан дебилиги. Бо! Ити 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 надо. Ити надо, инник. О, кода! Геннадий Прохоров! Көрөн кэбиһин. Геннадий Прохоров дьэ Улдьи Сайхан. Мэ хаос буола Геннадий Прохоров дьэ эппитин ньымаар. Наһаа түһүлгэлээх диэмин, оннуттан Мэники Александр Кылыев кыайбат, оннуттан атын даҕаны үчүгэй уолтары кыайталаабат, оннуттан Игнатий Прохоров көрөн кэбиһин. Хайда кудук кырыһыбытык дьэ тэбэн түһэрдэ. Тэрэ билин хаталааны хайан да көрөбүт. Бастаан тэппитигэр тэмтэкэйдээтэ йотта. Онтон Игнатий Прохоров дьагадьык даҕаны бэртээхэй кыайан этистэ бу. Көрөөн эрэ били. Бу таары бакыран ити тэбиитигэр хадара хайаан ылла, долгуйан ылла, онто бу киирбитэ буоламаан тахан хаабытыгар бу. Илиитинэн тайынан истэ. Игнатий Прохоров онон дьэ биһиги. Игнатий Прохоровы кыайбытынан эҕэрдэлиибит. Уол олус үчүгэйдик кыайда. Дьэ, аны Сенсация иқпаппыт. Сенсация диэххэ сөп. Аны өссө биир аны Тыва бөҕөһө тахсан эрэр эмиэ биир бу күрэхтэһиибитин киэргэтэ сылдьар бөҕөс кыайтарыта суох икки кыайыылаах Артур Артур Шакжи диэн кини утары кини утары Семен Федоров Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Семен Федоров киирдэ Семен Федоров оту бу олус үчүгэй уол киирдэ бу Артур Шакжиян бу олоттон ситиһилэрин кэпсиир кулахпытынан олох улахан ситиһилэрдээх киһи кини Россия сумоҕа кыайылаҕа олар көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Тываҕа Хореш бээтин яһынын кыайылаҕа олар онтон почетная Начин Могей болар бу. Тыва онотто кини Браволто охсууга чемпион бойцовской организации BFC, чемпион Сибири по ММА. Олоха жагда уол, бу уолу мен элбахта көрбүтүм, хадда кини кисерин, сумоға хадда қалқыпсыһарын, оны толох кимтан да толлон турбакка, олус үчүйдүк кисачы. Онон дьэ Артур Шаржины көрөбүт, хадда қапсыһы боларын. Оны тахинутары Семен Федоров, Семен Федоров республика призера, республика хаса төгүллээх призера болар, республиканскай турнирдар кыайылаахтара. Федерация кубогын кыайылаҕа Үөһээ Бүлүү чэйинэ Семен Федоров атахтыыр, тоқтоһо. Артур Шакжы олус үчүйдүк көмүскэлэр. Дьэ, абытай кисе болнарда. Артур Шакжы нарыга сылдьар. Оны өссө көбөр таһарын ахсааны 0-2-ге оҥордо. Семен Федоров ото атахха кииритэ, ыраахтан сытан кииритэ. Олус үчүгэй буолааччы, чаҕылҕанны киирээччи. Дьэрэкки көбөрүнэн биһи ылыстабыт киисэ дьылар көбөргө Семен Дондуков диэн бурят бөҕөһө Анатолий Сивцеви кытта тутуһа сылдьаллар. Онно. Ахсаан иккин олга, доҕоттор. Семен Федоров пока баһыйтаран иһэр. Артур Шакжы көрүнэр буола ыксаабат. Кыайан иһэр киһи буоларын быһыытынан олох түһэн баҕарбат. Киирэн биэриэн баҕарбат. Бутон хапсаһыга кинилэри Алексей Тулюш дьарыктыыр. Онуттан сүбэ-ама биэртилээбит буолуохтаах. Алексей Тулюш отоманна хакайры хаста да кэлэ дьуута. Хараны куратиитигэр бахты уолтара аҕалтыы дьуута онуттан Азия оҕолоругар тыгын оҕолорун аҕалан элбэх уолтара бастаан барбыттара. Дэрэ Артур Шакжи дьэбилигин үллээн эрэр. Бу киһигэнтэн Сергей Семенов уонна Артем Сипсев хасыаллар. Оок, те уоттар олох сулунгалара, киирилэрэ, хамсыылара олох күштээх. Семен Федоров дьэбилигин тугуру токкутуна дьабуохтаах. Ото бу армия барыынына олус сүдү күүскэ элбэхтэ хапсаат диэрэтэ хэмэ. Элбэх киһи тура элбэх күрэхтэһиилэргэ кыайан хото. Бириэмэ өссө да баар. Минута 4 секунда. Онно. Шакжы Артур. Дэрэ хапсыы салҕанар. Семен Федоров оттон булчук курдук олох киһитин хараҕынан көрөн баран турар. Олох саабат. Көрүнэр бу. Шакжы. Оо, кадатака киирэр Шакжы Артур. Оны өрө баһан таһаарар. Оны көрө курдук икки сэлээстэн түһэрэн. Артур Шакжы. Артур Шакжы. Оны Жаныска киги кини Игнатий Прохоров кытта кисе. Оны Игнатий Прохоров кытта ката хапсарыны көрөппүт. Тене киси болар олу. Артур Шакжы дьэ үчүгэй киһини көрдөрдө кинога кыайан иһэн оттон атаха киирэн бу киһитин үһэ өрө баһан таһара бырахта онон дьэ Артур Шакжыны кыайытынан адлан кэлэтэ бу олох үчүгэй бырыганы көрдөрдө. Дьэ, ол кэмҥэ 95 киллээхтэргэ полуфинал буола турар диэн этиэххэ сөп разу. Сергей Хеменев Намтан Кыһыл Мунуктан уонна кини утары Артем Сипсев Уус Алдан. Сергей Семенов оттон бастакы эргииргэ Николай Николаевы туораппыта. Ол кэмҥэ дьэ Дьэрэ. Интэриэһинэй сэргэх хапсыылар көрдүбүт. Уолтубут таҕыстылар. Сергей Семенов икки тустуу маастара. Дальний Востокка сотугуллаах. Кыайыылаах оҕолор көҥүл тустууга Саха Республикатын хас төгүллээх призера 70, 74, 96, 92, 97 125 килэҕэ бу Сергей Семенов бэйэтин кыһын холнооччу. Дьэ, ааттаах-суоллаах тустукпут. Оннотон бу Сергей Семенов быйылгы Федерация Кубогар, оттон Нам сиригэр-уотугар кыайыы аҕабыт буолла. Александр Халыевы кыайан, дьэ, Намнарга кыах биэрэн, Хахыты Кузьма Сивцев таххан точкун туруорарыгар улахан төһүү күүс буолбут киһи Сергей Семенов дьобугин кылымынтан туста сылдьар. Сергей Семенов бу кэнники кэмнэргэ Олох стабильный буолла. Стабильный уонна бу улахан бөҕөстөрү кыйталаан дьэ трофей бэйэтин хомуйа сылдьар да. Биир-бииргэ көстөн ол курдук Халыев Сирэйгэ хара-хара Сирэйгэ дьэ Николай Николаев курдук Уонна да атын бөҕөстөр эмиэ кыйбыта элбэх. Федерация кубогар хоттобото буолтах мин дьибинэ. Бите да хоттобото. Буолан сөп. Онон дьэ Сергей Семенов көрөбү курдук билин көбөр тутулар латык турар кини билин бир нол саанан хапсыһыны кыайан иһэр. Онно кини бу полуфинале хапсыһыта барста. Манна Игнатий Прохоров Артур Шакжи кыйбыттарын кытта финалга таххан хапсыһа. Онон дьэ аныскы эргиргэ биһиги полуфиналистарбыт баһаарылыктара. Финалистар баһаарылыктара. 95 килээх. Ото бу кырдьык улустан иккилии, үстүү киһини иллэ бүтэрэ маһыналар олус сөп. Онон манна аһаҕас көрче улаан олох. Онор көрбөх киһи булааччы. Ыйааһыҥҥа бэһинчэли, төрдүнчэли, аҕоһунчалы, сүүсчэли киһи булааччы. Онто билигин бу улуус федерациятын, хапсаҕайга федерациятын кытта кэпсэтэннэр бу аҕыйахты киһини аҕалан киллэрбиттэрэ механаабар олох хөп тиһады. Нол бир нол санынан Сергей Семенов кыайан иһэр. Оното бу Хаҥалас хапсаҕайын кэнниттэн Эҥсиэли хапсаҕайа буолааччы дии. Намҥа. Онто быйыл эмиэ этэҥҥэ улаана буолара буолуо саныыбыт. Ол кэмҥэ дьэ Бүрээчэ уола Аюр Дондуков биһиги уолбутун Анатолий Сивцевы баһыйа тутта. Онтон Аюр Дондуков салгыы тустар быраабы ылла. Оо, биһиги билин Аннара көһөхпүтүн наада яханы. Тоҕо манна Бадзул Дамжин диэн Монголия уола кириэҕэ уонна кини утары Давыд Кольцев. Оо, хана. Саха Республика Мээ Хаҥалас Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара. Онуттан Марын Марын бу Батул Дамжин олох күүстээх Тува бөҕөһүн баһайа туппут эбит буоллаҕына Давыд Кольцев бээтин уолун эмиэ эрлээхтик кыайбыта. Онтон биһиги бу Сергей Семеновтаах Артем Сивцев киисилэрин хайаан даҕаны кэпсиэх кэпсиэхпит оннуттан ыалдьыттар көрдөрөх Оннук, оннук Давыд Кольцев бээтимэ хапсаҕай албаһын олох баһылаабыт баҕас. Оннуттан бу кини бурят маастарын кытта хайдах сирин көрүөхпүт хапсаҕай хапсаҕай приемнарын дьэ көрдөрүөн сөп. Дьара таханнар кисэнэриннэр кисе дьаллар Давыд Кольцев оттон татуировка оҥоторбут бу саҥа көстүү. Мантыгыта хоҕото төбөтө кини эргиччи хайдылаах талааннаах киһи дэгиттэр спортсмен многоборьеҕа эмиэ олох сүдү киисээччи дыгын оонньууларыгар икки сыл соҕуруччу 13 турбута 13 киһинэн биэримитэ уол травмалынан страховкаҕа диэн наар оттолох кыл мүччү дыгын оонньутугар киирбэтэх киһи ол кэмҥэ Сергей Семенов биир нуолсаанынан хапсыыны кыайан финалга таҕыста. Онно Сергей Семеновы кыайтан аҕарделибит. Дьэ, бастакы баалы судья Клим Наумов биһи ыалдьыппытыгар Бадзул Дамжиҥҥа биэрдэ. Биир нол ахсаанынан кыһыл мунуттан тустар Бадзул кыайан Оо, хада Давыд Колесов батахха табан көрдө бу. Ити пасечкатын көрдү. Дьэ. Ити ари бэлэмнээбэккэ оҥорон мистек ити билин чуусудаата буолла ити пасечканы тэбиини. Оннук, оннуттан дьэ Давыд Колесов атахтатан, атахтатан туран сылдьан шөйдүк тустааччы, ону эмиэ ити бу туохпут утарсааччыбыт билбэт буолуон сөп. Оттон Олег Чернову, Василий Стручкову, Роберт Сидорову туох баар улахан спортсменнары да барыларын сулап көрдүк Давыд Колесов. Онутон кини бүгүн оонньуутун отборочнайгар да олох еще баада киирэн перион баҕатын оторбоклааччы да. Арахана Хоруйан хоруйан атахтата атахтата. Хоруйан атахтата еще баадык дьэ кыйталааччы. Дьэ көрөн эрэ Давыд Колесов хада курдук бу күүрбэккэ сылдьарын, барытын контроллуу сылдьарын, оннуттан Бу кэнники сылларгаттан Давыд Ытык Күөлгэ Таатта улууһугар баран үлэлээбит эбит буоллаҕына, дьэ билигин бу былырыын дойдутугар Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн көһөн кэлэн үлэлиир. Онно Дьэ, Давыд Колесов оттон билигин хотторон иһэр буолтаах. Хотторон иһэр курдук көрөбүн туораттан. Онто Давыд Колесов кимиилэрэ дьэ. Элбэх көҥүл тустууктары кытта тустабын быдан сөбүлүүм диэн кэпсээччи Давыд. Тоҕо да хапсаадьыттар мин атаакалаабаттар, мин атаакалыыр. Мин бэйэм атаакалыырбын сөбүлээппин, дьоннор атаакалаахтар диэн контрга тутарбын сөбүлүүм диэччи. Онтон көҥүл тустууктар кити кирэр чө бадык атаакалаан саҕалыыллар диир. Онуттан көрүнэр бу утарсааччыда эмиэ олох баалны кыанньыһар киһи буолан олох киитэлиэн баҕарбат. О, Давыд тэбэлээн көрөр. Бу, киитэлиир. Бириэмэтэ төһө хаалбыта буолла? Дьэ, монгол уола олох күүстээх уол кэлбит Бадзул Дамжин диэн уол. Инни гынан дии биһиги Бадзул Дамжины эҕэрдэлиибит. Дьэ, Давыд Колесов курдук күүстээх хапсааччыты баһайа тутта. Ата рискуйдаан дьэ бүтэһик сөкүндүлэргэ баалын ылаары или кыйах охсоору дьэ ыксаан хаалла. Оннук аа. Шанс, шанс биэрбэтэ ээ. Кэнниэ таххан баран. Оу, дьэ. Уолтар дьэ. Киисэ таххаар тураннар уолга Давыд Колесовка ыадьыбыттарын көрдүбүт. Дьэрэ билигин көбөргө киирэттэрэ Александр Семейщиков күөх муннук уонна Спиридон Старостин Агату кыһыл муннук уолтар тахханнар туруммуттар. Оннук. Дьэрэ, билигин хапсыһыыны көрүөхпүт. Спиридон Старостин Александр Смещиков. Бу Спиридон Старостин диэн эмиэ куһаҕаннаах уол. Ардары дьүһүнүнэн бодотунан сирэйэ-хараҕа Николай Матанановка майгыннаан ылар уол. Туора бар эбит. Онтон Александр Семенчиков оттон улахан хасаачык була. Республика төгүллээх призера. Ол гынан баран дьэ хайдах Семейщиковы бу кэлиҥҥи сылларга кэлиҥҥи сылларга буолуоттан бу бүтэһик сылга пьедесталга хайдах эрэ аҕайахта күн тустар даҕанаттан дьарыга дьарыга сөп Урукку базатынан кисадыр Александр. Ол да олорто Александр Семейщиков счеттан барар арыйарды яханы кырдык Аҕыйах кэм дьартана даҕаны бу. Олус көрөһөдүгатаха киирдэ. Хада! Балдо батайок. Олох үчүгдүк көмүскэннэ. Старостин. Спиридон. То блин бу эдэр уолтар улаҕатахтан нынты көмүскэнэр боллар де. Хасан Хасан өсө көрөөхпүт те көмүскэнэр уолаттары. Хасан хэтто мескелеге меттон жахдаах кичлер булар туруллар. Иван Семенов Владислав Левчиков туох баарды бары таһыттан меске кэлэннэр кииселлэрэ оло. Онон дьэ Арбак сат баар өссө Арбак сат. Россия үрүҥ көмүс призера. Улахан дьоҥо көҥүл тустууга. Улахан таһымнаах тустуук. Арбак сат киисэр. Александр Семенчиков ыкпытын курдук ыга сылдьар, кимпитин курдук киметэлиир. Олорун Деспердон старостен. Буолута эт-хаан өттүнэн наһаа хайдылаах уол дииллэр. Бу иккистэн аатахтатта уонна быһырыга куттабата ол Александр Семечков курдук улахан класстаах хапсаҕадьыт. Бу торлох сүүс бырыһыннаах кыайыы диэххэ. Бу. Хана! Хана! Эмиэ баларалла. Онно. Давай, давай, давай. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Старостин уонна Семенщиков киисилэрэ. Дьэ. О, када. Семенщиков Александр Хандара кыратык ыксыыр курдук тэтиккитэ атахха сүүс бырыһаннаах киирилэри оҥорон баран куоттартан кэбистэ. Ол кэмҥэ Айаал Иванов утарсааччытын Александр Захаров баһыйа тутта. Онту кэннэ хапсыганы кыайан иһэр. Дьэрэ Спиридон старостин да билин хайдах ыгар эбит туһуга эбит. Эрэ. Салгыы бара турар. Оһон бестер бит тутаачылар. Александр Семенчиков уонна Спиридон Старостин кыттыры тоһох уолаттар. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Спиридон Старостин оннуттан Александр Семенчиков сытыы киисилэрин маныыбыт, күүтэбит, кэтэһэбит, көрөбүт. Оттон манна Александр Семенчиков хапсыһыыны билиҥҥи туругунан баһыйан иһэр. Ол эрэн дьэ Спиридон Старостин дьэ билигин күүскэ үлэлээн. Бэйэтэ бастакы нүөмэринэн эккирэтэн киристэҕинэ дьэ кыайыы. Кэлин сөп дьаһаныбын. Уонна күндү көрөөччүлэр миэхэ көмөлөһө кэллэ эһиэхэ анаан кэпсиэҕэ ипсиэҕэ бэйэтин санаатын дэрэ кирси салҕанар окко да Александр Семенович дьэ быстаары гынна Спирдо старостин дьэ билигин үлэлиир бэйэтин баҕа баҕатынан тоннох Күүстээх кимилэри оҥортулуу сылдьар элбэх күүс сэниэ баранна. 0-1 ахсаанынан Александр Семечков кыайыыны ситистэ. Онон дьэ биһиги Александр Семечковы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Манна ветераннары халаган да, ветераннары. Манна суох, манна эмиэ. Дьэ билигин оттон 85 килэҕэ салхыы барабыт. Манна оттон Николай Борисов уонна Кирилл Яковлев таххан эрэллэр. Николай Борисов оттон Агату, о, дьэ буол, наһаа шуды хапсаадыыр уол. Үтүө күннэн буолтун күндү Саха көрдөрөр университетын компания каналын көрө олорооччулар, күндү Сахам сирин олохтоохторо, ол курдук дьэ биһиэхэ манна Хаҥалас улууһугар дьэ Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка олус тыҥааһыннаах, олус тэрээһиннээх уонна олус кытаанах хапсаҕайдар саҕалан тураллар. Хаҥалас хапсаҕайыттан эһиитини биһиги уруйдуу утумнааххаллыбыт. Иһитик бүгүн бииргэ үлэлиир спортивный комментатор Дьулустан Захаров уонна Хаҥалас улууһун спортка спорт культуратыгар уоннаттан физическэй культура уонна спортка управлениетын начальнига Юрий Никифоров. Үтүө кэһэнэн Юрий. Үтүө күнүнэн. Олох интэриэһинэй киисилэрбит саҕалана тураллар. Манна тахса да чаастан абытай киисилэр буолатлар. Эһиги иннигитигэр, эһиги экрангытыгар тобу аҕа мескилээх уолтар, хотурутуох уолтар, киисэргийдэрэ буолтурар Николай Борисов Агату бэйэтэ бу Дьааҥы уола уонна кини утары Кирилл Яковлев Өлүөхүмэ ханнарда хапсыһа дьаллар бу уолу көрөн кэбиһин Николай Борисовы оттон кэнники сылларга бу уол өссө күүскэ тустууга яһаныбын ырахан яһантан да бу яһанын түһэрэн оҕоһун бэскилээ кэлэн олус ситилээхтик хапсыһа дьа Юрий бээн оттон кыратык билсэннэр олус күүстээх үлэни оҥордугут олус алдьархайдаах наһаа үчүгэй күрэхтэһии буола турар оннуттан ханнык ыалдьыттар кэллилэри кимнээх кэллилэри оннуттан хас хамаанда бүгүн заявка биэрэн хапсаһа дьаллары Уосайынан тон бу Хаҥалас хапсаҕайыгар бээһээҥҥи уонна бүгүҥҥү мандатнай комиссия түмүгүнэн отучча команда бар. Ол отучча команда барыта улуустартан киирдилэр. Быйыл былырыыҥҥыттан атына диэнтэн бастатан туран юбилейный буолла. Юбилейный бэһис төгүлүн буолар. Ону таһынан уларытыыбыт диэн хас улуустан бартыттан ыйааһыҥҥа үстүү киһи биир ыйааһыҥҥа үстүү сүүмэрдээн бэйэлэригэр улуустарыгар сүүмэрдээн аҕалыахтаахтар. Үстэн элбэх киһи уотах диэн. Холобура улуустарга биирдии ыйааһыҥҥа элбэх баайтаҥ тустуук баар буолааччы. Ол иһин бэйэлэригэр улуустарыгар күрэхтэһии оҥороннор бу этэргэ дылы популяризациялааннар бэйэлэрин күүстээх бөҕөстөрүн аҕалыахтаахтар диэн смысллаах оҥордубут. Ол иһин оттон бу көрөргө курдук бу манна кэлбиттэр бары улуустарыгар отбор бараннар кэлэллэр. Онон былырыын холобура атын осенан спортсменнар бары Колледжтартан киирбит буоллахтарына быйыл онно киирбэтилэр. Барта улуус уонна ити Манчаары балаһыанньатынан СВФУ, АГАТУ уонна Республиканский союз туох диэн Иван Борисов көрөн көрөн иккис кыйдын сорунна бу оттон хас куртяя биллэн иһэр уол оҕо баҕайы уолата бу кэнники сылларгыттан эр дьоннору кытта эмиэ уҥу хаҥас бырахсан дьахтармын хардары бэйэм бу хапсаҕай фаната буоларын быһыытынан бу Иван Борисов киһилэрин олус сөбүлүүбүн олус үчүгэй хамсанардаах уонна тоннаар бастакы нүөмэринэн үлэлээн утарсааччыларын суулар суулартан кыайар киһи иннинэн дьэ АГАТУ уолугар Верхоянскай бөҕөһүгэр Николай Борисовка Николай Борисов кыайыытынан аҕадлаан кэбиэххэ. Индер билин салкы воруут халқы Александр Иванов Хотугу Илиҥҥи федеральный университет спортсмена таҕыста кыһыл муннуктан уонна кини утары таххан киирсэн эрэр Алексей Яковлев Нам улуһа бэлэмнэнээхтэрэ Денис Сивцев Софрон Софронов деп обутай киирсии буолуоҕа. Дьэ, Юрий оттон гаджет даҕаны бу маннык киһиги улустан үстүү киһи киирэр диэҥҥит эппиккит быраабылаах киллэрбит олус үчүгэй оттон манна оннук оҥорботоххо да буолла турар турбот барыта кэлэн киирсэтэ ол оннуттан түүн урукку курдук эмиэ оттон биир чааска икки чааска диэри олоро түөкула Юрий. Дьэ оннук момент баара теккеденче уонча сыллаахха 527 участниктаах. Оннук мин онтон бэм бэм түүн биир чааска хапсайдаабытым. Үһүс эргирбит. Бастыы күҥҥэ. Оннук курдук балаһынлар буолтлаабыттара. Ол кэмҥэ дьэ Александр Андреев аннараҥы эргииргэ аннааҥы курукка утарсааччытын сулларан дьэ халқы Бу бөлөххө боруоста медаль киирсиэҕэ, кини Ньургун Уварова квартираттан туоратта. Бэйэбит өтө экранмытыгар көрөрбүт курдук эмиэ олус интэриэһинэй киирсиилэр буоллулар. Маннаттан күөх муунтан тустубут Алексей Яковлев, кыһыл муунтан тустубут Александр Иванов утарсааччыны баһайа тутта. Онтон халқы халқы Воровод дьэ икки тустуу маастардара киирдилэр. Улахан хапсаҕайдьыт олоҥхо ыһыаҕын Аар Дарханаатын хаһаайына, Хаана хапсаҕайын хас көтөҕүллээх призера, республика көҥүл тустууга призера Хапсаайга призера, көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Денис Сивцев киирдэ уонна кини утары таххан хапсаҕа сылдьар бу кэнники сылларга күүстээх хапсаҕайдьыт аатын ылан баран, онтотун дьэ барытыгар хас көрсүһэ дакаастыы сылдьар киһи. Эйме икки тустуу маастара быйылгы оттон аҕыйах нэдиэлэ анараа түтүгэр буолан ааспыт Дальний Восток бириһин үрүҥ көмүс призера, ону таһынан оттон Николай Тарский бириһин призера, Федерация Кубогын быйылгы боруонса призера. Республика хас төгүллээх кыайыылааҕа призера Софрон Софронов таҕыста. Онон көрбүт курдук Денис Сивцев убайын ууга хаарга киллэрдэ. Ыарахан балаһанньаҕа илдьэ сылдьар. Софрон оттон араха мантан куоттарбата буолла. Оттон класстаах буллаҕын куоттарыахтаах буоллаҕа. Оннук. Денис Сивцев оттон эмиэ мээнэ отунан маһынан киһи оҥорбот киһитэ буойун буолар кини. Оттон киирсэн баран кэлэр диэбит киһилэр буолла. Онон Денис Сивцев билигин аҥаар атаҕар ыстаҥалыы турар. Ол кэмҥэ дьэ Дмитрий Шадрин 60 киллээхтэргэ ытыктабыллаах аҕам саастаах ветераннар ортолоругар дьэ Дмитрий Шадрин сүрэхтэниитэ буола турар. Оннуттан олох катком баран иһэр диэх наада. Олох калиатыга киирбит курдук олус үчүгэйдик утарсааччыларын барыларын кыайталаата. Оннуттан Тимофей Дьяконов сулларан Дмитрий Шадрин полуфиналга эрдэхтэ таҕыста. Дьэрэ, о, Сафрон, Сафрона, быһамысты, дьэ. Денис Сивцев отто дьэ аҥаар таҕар тэйиккин иһидэн хардары этэ барда күүрэн хаалбыт. Энник буолуохтаах этаттан класстаах маастардар даҕаны спортсменнар ыллылар да ыыппаттар. Оннук. Оннук кыра-кыралаан эмэн охтороллор диир. Эбэтэр бааллылар. Дьэрэ, Юрий, өттө билигин эн организатор буоларын быһыытынан эйиэхэ таллара уон икки көбүөрүнэн олус үчүгэй киһи бу курдук уһун бэс киллээхтэргэ икки улахан Эмиэ класстаах тустууктар Айсен Копырин, Дмитрий Акимов, оттон Наран көбөргө Иван Сильвестров, Клим Иванов, Клим Грегор диэн онто биһи таптан ааттыбыт. Не Юрий, талыкка. Ото эдэрдэри көрөр ордук буолла холобура. Эдэрдэри, эдэрдэри ем буолла. Айсен Копырин Уус Алдан Саха Республикатын Бу кенчөй хапсаҕайдьыттар. Оннук. Копырин даҕаны Акимовтан. Дмитрий Акимов та олох агрессивно хапсаҕайдыр агрессивно хапсаҕайдыыр, онно кининар Бэйэтэ туспа стиллээх. Ону хаан даҕаны баалынан кыайсыбат киһи ылта. Эбэтэр суллар, эбэтэр сулларар. Онон дьэ бу да ыһыырыга көрүөхпүт, Дмитрий Акимов хардары бэлэмэ. Үчүгэй курдук улахан хапсаҕадьыт бу. Атахха олохчалҕанны киирэр, куоттар эмистэ. Бэйэтин фирменный киириитэ Бу, постоянно көрө киһи Дмитрий Акимов хардах курдук хамсана сылдьар. Бу уолуттан улахан элитаҕа киирбитэ уонтан тахха сыл буолла. Хапсаадьыттар ортолоругар, онуттан икки тыһыынча сэттэ сылтан дьэ биһиги бу Дмитрий Акимовы көрөбүт. Оччолорго 18-таах, 19-таах эдэркээн Дмитрий Акимов Бүлүүттэн кэлэн оскуола оскуоланы бүтэрэн баран манна кэлэн улахан дьоннорго эмиэ олох кыайталаабытынан барбыта. Туһунан стиллээх бөҕөс. Бээтин скороһын туттар түргэнин, онно дьэ иннигэр атаҕын үктүүрүн туттар дии. Онно ол ону хабататаллар. Айылҕаттан оттон айылҕатын наһаа үчүгэй туһанар бу. Дмитрий Акымов. Онтон дьэ, о, кода. Бу, атака киирэр. Бәрін атықтааны. А, манта куоттарбата буолуо Дмитрий, бу. Көрөн кэбиһи. Дмитрий Акимов. Хата кудук көрө сылдьар. Утарсааччыны баһыйа туттай. Онно биһиги Дмитрий Акимовы кыайтан аҕардалыбыт. Лекилде кираат лох. Бастакы нөмеринэн үллээн, тоҕото хайда түһүтэлээн. Тылбар күөн иһитиһэн Дмитрий Акимов дьэ интэриэһинэй хапсыһыыны көрдөрдө. Дьэ эрэ билигин ыарахан ыйааһыннар киирэллэр. Дмитрий хатлаһан көрөбүт. Ыраахтан олус ыраахтан атахы кэлэр. Ол кэмҥэ дьэ Клим Грегор! О, гада, уол оҕото. Клим Грегор. Бүлүү. Утуу субуу Бүлүү көмө тустугас клубун иитиллээччилэрэ баһыйа туттулар утарсааччылары. Онон биһиги Наһаа үчүгэй күрэхтэһии буола турар. Үөрүү организатордарга биһиги бу фанаттар ааттарыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Онон маннык хапсаҕай түлгэтин киһи ахтар, киһи кэтэһэр. Онон мин санаабар Хаха иһин олохтоохторо бары билигин бу бары болҕомто барыта Хаҥалас улууһугар Покровскай куоратыгар буолуохтаах. Ону тэҥэ бүгүн манна Покровскай куоракка эмиэ олус үчүгэй тэрээһин буола турар. Манна биһиги улуу тустукпут аан дойду боруонса призера Азия континенын кыайыылааҕа икки Олимпийскай оонньуулар цикллары быһа лидер быһыытынан сылдьыбыт Леонид Николаевич Спиридонов туга саалата тутулунна. Хаҥа залата тутуллан бүттэ. Водка киирдэ, онон Бу бүгүн арыллыыта буолар. Тэҥҥэ бу Хаҥалас хапсаайыҥҥын кытта үс чаастан хаҕылыныктаах. Оннотон мантан бэйэбит тустуктар бэйэбит этэргэ туспа заллаахпыт. Сарсыардаттан киэһээҥҥи бириэмэтигэр киэһэ өттүгэр оннотон бу улахан дьон хапсаҕайынан тустуунан дьарыктаныахтарын сөп. Бу билигин оттон биһи баар суох спортсмеммыт Прокопий Петров туста сылдьар. Бу кэбиргэ. Бу көбүөргэ Дьэ, онно блин, 95 килээхтэргэ эр дьоннорго бу бөлөх саҕаланан киирсэн эрэллэр. Онно эмиэ ветеринарий киирсилэр буолуохтара. Евгений Алексеев уонна Дмитрий Нехоровков таҕыстата биһиги билин бу көбүөргэ көрдөрөххөй. Бу көбүөр. Манна ветеринарий киирсэ буола турар. Биир кыайбыттарыттан бу уолтартан 80 килоҕа Михаил Дедюкины кытта финалга тахан киирсиэхтэрэ. Ол курдук оттон аар саарга аатырбыт биһиги тустукпут Россия 2002 сыллаах кыайыылааҕа тустууга чемпиона ровно үбү түөртөн сахатын хири туймаада хочотугар туох бар хаха дьонун барытыгар өрөгөй бэлэхтээбит Прокопий Петров таххан туста сылдьар аан дойду кыттыылааҕа онотон хапсаайга Саха Республикатын кыайыылааҕа Саха Республикатын аар дархана Хаҥалас хапсаҕайын аар дарханаатын хаһан Санныгар сүктэ сылдьыбыт дьэ Прокопий Петров кыһыл муннук уонна кини утары дьэ бу сибиэһэй эдэр уоннаттан кэнники сылларга бу элитаҕа киирэ сылдьар Петр Барашков Мээ Хаҥалас. Петр Барашков оттон Федерация Кубогар быйыл Мээ Хаҥаластар аҕыс килэҕэ кими ыытабыт диэннэр улахан боппуруоска Михаил Тихонову деды аар саарга эмиэ ааты улахан хамсаадьыты ыытабытту эбэтэр Петр Барашковы барар дуйаҥҥа Петр Барашков кыайан дьэ Федерация Кубогар олус үчүгдүк тустубута буо. Онтон Майа хамаандата били проект наслег кыайа сылдьыбыттарый. Ону Петр Барашков эмиэ эр дьоннорго олус үчүгдүк киһи. Хотторук мотун билбэтэҕэ. Онон дьэ көрөбүт. Петр Барашков оттон опытынан даҕаны кэнники сылларга кимилэринэн, этинэн-хаанынан улаханнык баһыйтарбат буоллар. Порошкаҕа кыратык бу Порошка диэн аатыбыт Петро Прокопьевга этэн биэрдэххинэ чемпион России буолан баран 2004 дуу чемпион мира среди малых стран буолбута. Онно дьиҥэр международный толорон баран ол корочкатын ылбатаҕа успейдаах. Документациятын кырдыспыкка хаалаабыта. Бүгүҥҥү туругунан оттон бу кыаттаран иһэр Чөрдөн күн да хаалла. Баалынан Барашков кыйын иһэр. Неудержимый Прокопий Петров диэн хосааттыыбын убайбыт Түргэн диэн тот спортивный клуб салайааччыта, директора, онуттан тренера Прокопий Петров оттон быйыл Николай Тарский бириһигэр үс эргиир тустубута. Икки уолу, икки дар уолу кыайбыта, онуттан халқы хотуру хомолтотун билбитэ. Ол да олортон биһиги аҕам хаастаах ыччаттар ортолоругар күүскэ тустар Прокопий Петрову хайдах курдук хамсанарын да көрөбүт. Олох ыгар-дыгар, хонно-ханныгар угукта. Киһитин кимэр да кимэр, ол эрэн Петр Барашков олох хотуру хомолтотун билиэн баҕарбат. Уон күн да хаалла. Прокопий Петров ыгар-дыгар, ыгар-дыгар, дьэ тутуһуу буолла. Дьэттэн киисигэ. 5 секундаҕа бұның кэнниттэн дьэ кылбар түгэни хапсыһын оҥорон кылбар кыайын кистэ. Уонна бэйэтин үөрэнээччилэрин холобур буолар. повтор буолла Прокопий Петров. Где көрөн көбү? Дебилин повтор де. Хатылаһаны көрө оттон манна Афанасий Борисов Афанасий Борисов Мэҥэ Хаҥалас сүрүн тренера дьэ бээтэ эме улахан хапсаҕадьыт били манна челлендж бырахта Прокопий Петров дьэ хамсанытын билиһи билигин хатылаһан көрөбүт бу оттон мен ханаба мөккөр хоох курдук этэ бу тохто мөккөр хоох Прокопий Петров Түргэн спортивный клуб салайааччыта тренера онотон биһиги аатырбыт бөҕөспүт наһаа үчүгэй кыайыны сорунна. 5 секунда хабыны кэннэ дьэ кыл мүччү сулларда. Осанан маннык схваткалар киһини эдэргерлик күрдээһэллэр киһи көрө олорор. Онтон бу күрэхтэһии туһунан кырата кырдаттахына быйыл буряттар кэллилэр, тувинистар кэллилэр, уонна монголлар кэллилэр. Уонна маннык эттэххинэ тувинистар уонна буряттар именно бу бээлэрин көрүҥнэригэр национальнай дииллэр бээлэрин национальнай көрүҥнэригэр тустар уолаттарын аҕаллылар. Ити Айдын Монгуш холобура үс бээтин көрүҥ бээтин көрүҥэр бээтин дойдутугар абсолютный чемпион буолар 2021 сыллаахха 300-тэн тахха участникка кини бастаабыт эбит хайын оҥороллор эбит биһиги ыһыахпыт курдук онно бастаан турардаах онтон Балдааны сырдаттаххына оттон бары билэр көҥүл тустуун таптааччылар бары билэр спортсмеммыт ааттаах уоллаах 2019 сыллаахха бу Хаҥалас командата буолан Кинилэр тустууларыгар бара сылдьыппыт Ойхон полуостровка Байкал үрдүгэр. Ол онно баран оттон киирсиитигэр Цыбык Максаровы балдаан 2019 сыллаахха иккитэ ыйааһыныгар онно абсолюткаҕа кыахтаахтык кыайбыта диэн эттэххэ. Ол кэнниттэн оттон ити Ярыгин ыйын кыайбыта. Европаҕа баран үһүс буолбута. Онон уонна оттон ити кыра ыйааһыҥҥа тустар уолаттар эмиэ боростуой уолаттары ыыппатылар. Эрдэ биһиэхэ характеристикаларын ыыппыттара, ким ханна миэстэлэспитин. Онон көрдөххүнэ боростуой уол кэлбэтэ диэххэ сөп. Дьэ, көрөччүлэр хапсаайбыт салҕанар. Манна тобу эр дьоннорго, дьэ, абытай киһилэр 95 килин аһар үктүүр эр дьоннорго бу бөлөхтөрүн Эһиги бэйэтэ кыраҥгытык көрөлөрөҕүт, оттон биһиблиин аада көбүрүгү көһөххүтүн сөп, оннуттан 95 киллээх эр дьоннор тахханнар дэ олус үчүгэй киисилэри оҥоро сылдьаллар. Маннаттан Гаврил Михайлов таххан турунан кэбистэ, кини утары билигин Семен Максимов тахсыаҕа. Оннуттан эһиэхэ анаан дэ бээтин ханаатын үллэстэ кэллэ. Хапсаҕайга Саха Республикатын оттон Хапсаҕайын Федерациятын президенэ өр кэмнэргэ бу хапсаҕай сайдыытыгар үллэспит, үллэһэ дьоруnnатын үллэһиэхтээх киһибит Николай Николаевич Румянцев. Үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Николай Николаевич, олус үчүгэй тыҥааһыннаах хапсыылар саҕаланан тураллар. Олус күүстээх састаахтаах күрэх киһи, онон бэйэм бу Хапсаҕай федерациятын быһыытынан бэйэм хараххынан көрдөххүнэ, дьэ, хайдах хапсаҕай буола турар? Хайдах күрэх киһи саҕаланна? Бу Хаҥалас хапсаҕай диэн аатырбыт турнир буолла дии. Уруккуттан Билигин буоллар бу 105 юбилейнай туох. Онно мааҕын арыллыытыгар ити 105 сылы быһа хапсаҕайдаспыт абсолютно чемпионнарга ынырык үчүгэй оҥордубут кур биэрдилэр аха. Ити олох үчүгэй диэххэ иһин тоҕо дэргэн били урук кыайбытыгын уолаттар били кыайан бараннар хайдар умнулубат курдук умнулуу курдук илдибиттэр онтон билигин бу Хаҥалас хапсаҕайар кэлэн ти урук төһө он 98 сыллаахха аан бастаан бастаабыт уол 99-ка 2 тыһыынчаҕа бастаабыттар кэлэннэр курданан уонна билигин үөрэн-көтөн бардылар бары манна бааллар тоҕо этэргэ олор сорохтор үстүү курдаахтар ити дьонноругар Увар Тимофеевич курдаах Ньургун Чукуров икки курдаах ити кинилэр кэнники память буолла ааттар хуруулаһайдар кэнники оҕолоругар көрдөрөллөрүгэр хиннэри көрдөрөр олох наадалаах дии саныыбын. Оннуттан бу турнирга биһиэхэ Гран-при быйылгыттан Хаҥалас хапсаҕай Гран-при буолан турар. Инньэ гынан манна биһиги бу хакалар хакара хапсаҕайдьыттара буолбакка эрэ аан дойдуттан диэххэ иһин Монголияттан кэлэ сылдьаллар, Бурятияттан кэлэ сылдьаллар, Туваттан кэлэ сылдьаллар. Иннэ Монголияттан 125 киилэҕэ Европа призера. Россия чемпиона. Бурятияттан. Бурятияттан сылдьар аха. Балдан Шизипов уонна Тува Туваттан сүүс бес киллээх уол эмиэ сылдьар. Кини биэс төгүллээх сумо чемпиона. Инньэ гынан итиннэ биһи уолаттарбытыгар тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаллар буолуо. Онон бу Хаҥалас хапсаҕай олох улахан таһымнаах турнир буолтара. Оннук оттон Николай Николаевич бээн бу харахпынан көрдөххүнэ, специалист быһыытынан көрдөххүнэ, дьэ бу уолтарга биһиги ханнык бөҕөспүт дьэ бүгүн мантан киэһэ ардахнаатын бу дьаһыга утарсы оҥорой? Мен оттон Кими харынаҕыный бээ? Мин мин эринэр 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 оттон ити увар Тимофеев кэринэбин, бэйэм землякпар Кузьма Сивцев кэринэбин. Онно Женя Алексеевка Михайлара ити бурят уонна Тува бөҕөһүгэр утарсаллар буоллар дии утар отомин санаабар утартыктара диэни гамартон кыахтаах улаттан нараңылар туохтар булла дии тустууга улахан маастардар буолтар улахан таһымҥа тустаах дьон улахан таһымҥа тустаах дьон буолтар дии ол гынан баран абсолютно күрэхтэһиигэ оттон все-таки мен саха Киһитэ буоларын быһыытынан төһө даҕаны хасаа президенэ уоннаттан атанна дойдуларынан арахсыбатарбыт иһин иһин биир саха иһирдэ саха уола кыайра буллар бэп буола этэ диэни Оннук була. Оннук Николай Никитевич оннуттан бу манна бүгүн ардахнаатын хаһайын ылбыт бөҕөс туох биристаах дьиэтигэр төннүҕэ? Манна кини кур, кур, именной курлар юбилейнай бу 25 сылга сыллааҕы турнир абсолютно чемпиона буолбут курлыыга уонна 400 тыһыынча уухачына. Ити олох улахан бириис. Уонна хастын эмиэ хаттуоҥҥа диэри эмиэ хастын эмиэ оннук же абсолютно буллаҕа. Инньэ гынан бу таһым олох күүстээх. Ото бу Сылын ахсын Хаҥалас хапсаҕайын кэнниттэн икки нэдиэлэнэн, үс нэдиэлэнэн дьэ эҥсиэли хапсаҕайа буолааччы Нам улууһугар. Быйыл да хайдах буоларый? Быйыл буоллар Эҥсэлли турнира обычно бу Хаҥалас хапсаҕайын кэнниттэн биир нэдиэлэ, икки нэдиэлэ буолан баран буолааччыта. Ол гынан баран быйыл биһиги ити все-таки республикабыт 100 сылынан 100 сыла буолар. Онно анааммыт Эҥсэлэ хапсаҕайын ыһыах бириэмэтигэр Намҥа оҥороор гынабыт. Тоҕо этэргин все-таки биһиги республикатын олохтообут киһи Намтан төрүттээх Максим Кирович Амусов кини кини биһи ааттаан туран, кини тыктаан тураммыт биһиги ол Эҥсэлэ хапсаҕайын дойдубутугар 100 Саха Республикатын 100 сыллааҕы ыһыаҕар онно ыытаары гынабыт. Олох улахан эмиэ тэрээһин буолуохтаах. Онно улахан улахан тэрээһиннээх. Эмиэ бу мантан итэҕэһэ суох пристаах күрэхтэһии буолуоҕа. Оо, олох үчүгэй дьэ. Биристаах күрэхтиилэр буолаары тураллар эбит Николай Никитевич. Оттон онотон хасын 75 киллер, 65 кило онно 57 киллер тахханнар көбөгө тустуктара. Маннык оттон араартаабыттара механавар эмиэ олох үчүгэй. Уота кэлэнэ биир күн иһигэр оттон кэтэһэ манаһа сылдьыбаккалар тустан иһэллэр була. Оннук аа. Быраабата маннык механавар табыгастаах диэн. Бу олох табыгастаах бу аан бастаан маннык киирдэ. Бу интэриэһинэй туох. Ону кэнники даҕаны маннык бу туох дьон дьону интэриэһин тардар. Ол иһин кэнники даҕаны күрэхтэһиилэри маннык икки туохтааммыт арааран ыытар буолуо диэн мин. Оччоҕуна интэриэс да баар буолар, дьон даҕаны туохтуулар күрэхтэһээччилэр даҕаны бэйэлэрэ ити кинилэргэ да табыгастаах буолуо диэн мин. Онтон бу хапсаҕай сайдыытыгар туох былааннар баалларый, хайдах үлэ бара турарый? Былааннар диэн билигин биһиэхэ туох диэн буолар батта биһи урукку сылларга аан дойдуга бараммыт били пляжнай тустууларга кыттар этибит. Элбэх аан дойду чемпиона. Да, элбэх биһи аан дойду чемпионнаахпыт кумахха тустууга, пляжнай тустууга. Ону ол пляжнай тустуу быйылгыттан уже бу Всемирный мир борьбы онно киирбитэ уже. Инньэ гынан былырыын бастакы чемпионат мира официально ыытыллыбыта уонна чемпионат России официально ыытыллыбыта. Онно биһи ыарахан ыйааһыҥҥа саха сириттэн сылдьар Андрей Рунов диэн уол тиийэн бастаабыта. Онон биһиги бу хапсаҕайдьыттарбытын эмиэ ол популярнай туох тустуу биир туга диэн кини кини сотору кэминэн баҕар олимпийскай көрүҥ буолан хаалыа. Ол иһин биһиги бу эмиэ хапсаҕайдьыттарбытын онно тэҥнээммит, онно кумахха үөрэтэммит туһуннараммыт тоҕо дэргин быраабылата биһи хапсаҕайбыттан тэҥ тэҥ соҕус. Да, онно гынан биһи хапсаҕайдьыттарбытын ол даже Аан Россия күрэхтэһиилэригэр кытыннаран, аан дойду күрэхтэһиитэ кытыннаран, оннуттан олимпийскай көрүҥ буола-буола онно сыаллаах туруктаах дьарыктанар диэбит сайыннара хапсаҕайбытын. Сөп. Оннотон бүгүн эн биир дойдулааҕын Александр Румин дьэ Батор Цыренов диэн эмиэ быраттар аатырбыт тустууктарын кытта таххан тустууга билигин сотору кэминэн полуфиналга таххан киисээр сылдьаллар. Дьэ кыайыы ханыгын да холобур Александр Румин. Мен Александр Румиҥҥа олох эрэнэбин. Олох эрэнэбин тоҕо дэргэммин кини постоянно хаха бухатыыра диэн ааттыыбын. Онон мен санаабар бу землягым быһыытынан онон хахалар хахалаахтарын точно түһэн биэриэ буга дии. Онно та киниэ кыайдым ары. Махтал. Дьэ, Николай Николаевич өттө кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, бэйэ санаабын үллэстибиккэр барҕа махтал буолуохтун. Эһиэхэ эмиэ махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһи билин хапсаабытай киирибит, оттон хапсаага федерациябыт президенин Николай Николаевич тылын өһүн ханаатын оноотун иһиттибит. Оннуттан билигин, о, када Данил Иванов кидди градача даха киирэн барат, утарсааччытын куоттаран кэбистэ. Утарсааччы оттон Петр Новгородов буолар, Саха Республикатын оттон эмиэ кэнники сылларга элбэхтэ тустар, бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх. Манна Максим Старостин бу эргииргэ бу бөлөххө сынньанар. Данил Иванов отто кидигирээдлох киһитин ыга сылдьар, наар кимэн үлэлиир, бастакы нүөмэринэн хамсана сылдьар. Онтон билин сотору кэминэн 95 километрга хотторуутуох уолаттар Петр Тимофеев уонна Балдан Сыржипов тахсыахтара бу киси кэнниттэн. Онон дьэ эмиэ интэриэһинэй киси биһине күүтэр. Дьэрэ Данил Иванов лидерлиир бу уолтан манна Гиргиргэ Дьулустан Андреевка хотторбута. Атахтаан баран бэйэтэ умса баран хаалбыта. Инньэ гынан дьэ Дьулустан Андреев олус интэриэһинэй хапсыһыыны көрдөрбүт. Оо, дьэ бу киирсии кэнниттэн тэҥинэн дьэ абытай хапсыылар таххаллара эбит аннаран көбүөргэ оттон бу көбүөргэ Александр Румин уонна Батор Цыренов тахсыахтара. Онтон дьэ А көбүөргэ Балдан Цыжипов уонна Петр Тимофеев тахсыахтара. Данил Иванов илиитин баайан шө баадак дьэ киһитин кимэ сылдьар, үлэлиир. Данил Иванов отто быйыл спартакиада саха норуоттарын Манчаары оонньуутугар ардахын аатын хаһаайына буолбута. Утарсааччы сулларан кылбар кыайан ситистэ. Уонна оттон хапсаҕай Хаҥалас хапсаҕайыгар алхыы боронсум иһин киирсэр чиэскэ тигистэ Данил Иванов. Онон дьэ биһи Данил Иванову кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ онно билигин интэриэһинэй киирсии буолар Петр Тимофеев, Хаҥалас улууһа Балдан Сыжипов, Республика Бурятия, бэлэмнээччилэрэ Кузьма Сивцев, Увар Тимофеев. Дьэ биһи баҕар билигин успейдаатахпытына аннара көбөргө буолар эмиэ хапсыһыылар хапсыһыы дьэ саҕаланар. Иннигинэн дьэ Сирена уонна Рюмин таҕыстахтарына биһиги эмиэ ону көрдөрө сатыахпыт. Дьэ хардара гынаммыт оттон успейдыы сатыахпыт. Дьэ оннуттан бу Данил Иванов кылбар хамсыырын көрдүбүт. Онуттан биһиэхэ эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһар Хаҥалас улууһун физическэй культура уонна спортка управлениетын салайааччыта Юрий Никифоров. Дьэ, Юрий оттон А көбөргө көһөххайын, А көбөргө уолтар таҕыстылар. Петр Тимофеев уонна Балдан Сыржипов. Кытарыта охтор дьэ. Онно бу киһи кэнниттэн оттон биһиги бу көбөргө төптөрү көһө хоппут. Онно Александр Румин уонна Батор Цырынов киирсэллэр. Оо, олох Үчүгэйтэн үчүгэйдэр дьэ хаҕаламмыттар эбиппэттэр. Дьэ манна то кисеннер кокунада. Судья свистогы иһирэн уолтары биһи бары иккеннерин көдөрө отив була. Ото бу Петр Тимофеев дьанаар олох төрдүс бэһис миэстэ буола сылдьар элитаҕа олох чугаһаамара сылдьар тустуу хапсаҕа дьык буолар хаҥастар тэһиги олох биир тарбахха баттанар уолгут ылгын уолгут буолар тустуу да буоллун хапсаҕай да буоллун тустуу да буоллун хапсаҕайга да буоллун наара төрдүс бэһис дьалкыл мүччү улахан түһүлгэлэргэ ол гамаатта кини трофейдардаах кини Биирдиилээн улахан хапсаадьыттары кыайталыы сылдьыбыттардаах. Онуттан Николай Николаева да уһуллара сылдьыбыта, атын даҕаны күүстээх уолаттары кыайталаабыта. Онуттан кини утары таххан туста сылдьар Уйбаан Еригин бириһин аатынан кыайыылааҕа, Европа призера, аан дойду кубогын кыттыылааҕа, кыайыылааҕа призера, онуттан Россия икки төгүллээх призера. Историяҕа киирбит дьэ соҕотох азиат бу Россия Федерациятыгар 125 киилэҕэ чемпион аатын Ярыгины кыайан сборнайга киирэн Ярыгины киирэн сборнайга киирэн Европа тахан тустубут соҕотох азиат буолар. Онде Балдан Сыжипов, Балдан Сыжипов оттон бастаан тахарыгар өйдүү буолтаахха 2012 сыллаахха 13-14 сыллаахха Бахтияр Ахмедов кыйбытай олимпийскай чемпиона. Оттон Артур Таймазов дигинэн кыйбыта, ол эрэн оттон допингынан допиҥҥа түбэһэн Бахтияр Ахмедов олимпийскай чемпион буоллаҕа дии. Ол киһини Балдан Сыжипов кыайан да. Элбэх киһини соһуппута. Манна көрдөххүнэ балдаан чувствота уонна физиката барыта баар холобура киниэхэ. Кылааһа да үрдүгэ көстөр дии. Тугу да гыннаттарбат, Женялыын тустарын да көрдөххүнэ тугу да гынтарбат этэ. Киһини ыгар. Оо, дьэ бу көбүөргэ интэриэһинэй киһи аҕалла. Мен бу көбүөргэ көһүөххэ наада да. Мен дьэ бу көбүөргэ көһүөххэ наада. Батыр Царинов мен ортон бу аннааҥҥы бу көбүөр полуфинальный хапсыһыы. Онтон бу А көбүөргэ биһиги оттон Балдан Сажипова уонна Петр Кефлев манта кэһэр бахта көрөппүт киһини оттон биһиги бу ыарахан ыйааһыннаах ытыктабыллаах аҕам хастаах ветераннар ортолоругар дьэ бу полуфинальный хапсыһыы. Онон дьэ көрөбүт Батыр Цыренов, Александр Румин. Дьэ доҕор. Батыр Цыренов билигин тренеринэн үлэлииллэр Бурятияҕа. Бэйэтиттэн Ото Батыр Цыренов бэйэтэ кини туох була. Ветераннар ортолоругар аан дойду кыайыылааҕа улар. Онтон Бурятия аатырбыт бөҕөһө кинилэр тобухай барылдан Тустуу көрүҥэр оттон Бурятия легендата буолар, элбэхтик кыайар-хотор, онуттан хотторорун олох сөбүлээбэт, онуттан олус медийнэй киһи буряттар оттон биир хаамай биллэр көстөр спортсменнара буолар. Онуттан кини утары биһиги уойбут Александр Румин дьэрэ. Александр Румин хадда кистэрин эмиэ көрүөххэйиҥ, интэриэһинэй хапсыһыы. Александр Румин билин көбөр турар курдук уоттартан эттерин хаастарынан даҕаны тэҥ хоҕустара буолуо. Онуттан быһыылара таһаалара даҕаны тэбистеҥ дебутта. Александр Руминоттан утарсааччыларын олох көбө таһар күдьэн таһар планы бу баатыр церена болтурунан кэбистэ. Отон бу кими дире пулахытынан ютубка Батыр Церенов диэн хордаххытына дьэ кини киисилэрэ, кини интервьюлара, кини кэпсээннэрэ элбэхтэ тахсыахтара. Онон дьэ көрөн кэбэ. Хада олох күһүнэн оҕунан Биһиги уолбутугар баһыйтарымаары гынна, баатар. Бастакы баалыттан Александр Румин суруммута, 0-1 ахсаанынан билиҥҥи туругунан биһиги аҕам хастаах ытыктабыллаах бэтэрээнимит Александр Румин хапсыйаны кыайан иһэр. Тустууттан бириэмэтин аҥарын бартан туһанналар. Дьэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Ахсаан 0-1-гэ Александр Румин туһатыгар. Ол кэмҥэ дьэ А көбүөргэ Петр Христофоров уонна Балдан Сыжипов киирсилэрэ Балдан Сыржыпов баалынан кыайан иһэр. Петр Христофоровтан кимэн көрөр? Тимофеев. Петр Тимофеев. Бырасты гынан. Дэ. Дэ кэннэрин интэриэһинэй кисиэлэр. Онно икки көбөргө дьэн интэриэһинэй киси. Саха уонна Бурятия боостара кисаадал. Балдан көмүскэнигэ барааллай. Онно. Бу балар олох хара күүһүнэн туста сылдьар курдуктар. Ол гынан матчы Сырыынап захватын бартан блоктуу сылдьар дии. Оромин диэни. Оннук аа. О, кэмҥэ дьэ Балдан Сыжипов. Петр Тимофеевы олох шөдүк сулларда. Онно кини халқы тустар быраабы ылла. Дьэрэ Александр Румин уонна Баатыр Чернов киирсилэр салҕанар. Билии манна Александр олох ыгылыйымыан наада. Ыгылыйан, күүрэн хаалымыан наада. Александр бартын улахан опыттаах киһи, бартын бэйэтэ контролу сылдьар буолуохтаах, көрө сылдьар буолуохтаах, суоттуу, расчеттуу сылдьара буолуо. Онтон дьэ Баатыр Чернов бу көрөбүт курдук эмиэ көбөр турунан кэбистэ. Үллээн көрөр Баатыр тохтоо. Уа күннэ хааллата. Ким да куоппат, көбөр ортодо туруллар. Хэттэ күннэ хаалла. Алта, бес, төрт, үс, икки, биир. Время. Көрө курдук 0-1 ахсааннаан кыайын этистэ. Онноттон финалга таққан дэ тустар быраабы ылла Александр Румин. Он дебе Александр Румина кыайытынан аҕадлаан кэбиэхэй. Үчүгэй складканы кыайда. Оннуга. Дьэ, киси буолла. Оттон тактический хапка туһунна Александр. Бу бастакы үлэлээн, бастакы баалы ылла. Оннотон көмүскэнигэ чөйдүк турда диэбитте әрләтик. Онтон Юрий бу олохтоох уолтартан хаҥас бөҕөстөртөн хас уол заявка киирэн күрэхтэһэтэр? Осеодор биир уол заявка киирдэ. Бээлэрин этэргэ дылы бу манна киисээрилэр хас да күн, хас да нэдиэлэ кэлэн складкалаатылар, бээлэрин кэрдилэригэр. Онон онтон ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол киһини заявка киллэрэн бу кытыннара сылдьабыт. Онно Дэрэ А көбүөргөттөн норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Кузьма Сивцев тахсан дьэ хапсыһа дьэ биир кыайбыттара дьэ балдаан сыжыбыттан скиргигэ тахан тустуохтара. Кузьма Сисиваттон быйыл Нам улууһугар Федерация Кубогын кыһыл көмүс медалын бэлэхтээбит бөҕөс дьэ таххан туста сылдьар. Нам улууһун оҕолорго сүрүн тренерэ буолар көҥүл тустууга. Онотон Дан Колов призера, Россия студеннарын призера Дмитрий Петрович Коркин кыайыылааҕа, Монголия Open улахан түһүлгэ чемпиона Эһигин итэр кыһыл мунтан туста сылдьар. Уонна кини утары таххан хапсаһа сылдьар. Хапсаайга Саха Республикатын бочуоттаах спордун маастара. Дьэ, элбэҕи кыайбыт хоппут, республиканы хас даҕаны кыайбыт Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын ардаханаатын хаһаайына Увар Тимофеев таххан дьэ көбүргэ туста сылдьаллар. Манна биһиэхэ ыраахтан тобулу көстүбэт. Хомойуох иһин, оттон билигин биһи техниктарбыт тобулуну эмиэ оҥоро сылдьаллар. Манна экраҥҥа көстөрүн курдук гынан, дьаҥҥа улаана сотору кэминэн табло холбонуоҕа. Бу киһи кэнниттэн дьэ Никита Хабаров, Леонид Попов, ол кэнниттэн Дмитрий Гаврильев, Эрчим Максимов, онтон дьэ Дьулустан Андреев, Айдын Монгуш. Дьэрэ интэриэһинэй киһилэр ыарахан ыйааһыннаахтарга. Кузьма Увар, дьэ, хапсыһа дьаллар. Кузьма Шишеба олох бу бөрө курдук олох хатаастан баран утарсааччытыгар сүнньүн хатаастан бара сылдьар. Оттон манна туораттан көрдөххө Увар баалынан кыайан иһэр курдук тибитта. Хомойуох иһин манна тобулуо көстүбэт. Антон маннык эттэххинэ бу Увар хас да тохтуу сылдьар курдук. Точнее буола усанын дьарыгын тохтото сылдьыбыта. Бу исполнительный директор исполнительный директорынан федерация борьбы республика үлэлии сылдьан онно дьарыгын күүскэ тохтоппут этэ. Онтон бу күрэхтэһиигэ кэлээри кыратык дьарыктаммыт этэ, дьарыгын саҕалаабыт этэ. Онон бу маннык тохтуу-тохтуу дьарыктанарга обычно ыарахан буолааччы. Ол иһин ити уолаттар тохтоотулар да тохтоон хаалааччылар. Ол иһин бу убаар кэлбитэ наһаа үчүгэй, хос дьарыгын халҕаан бу дьарыкка киирбитэ. Онтон Кузьма Сипсап билигин тренеринэн үлэлиир, ол иһин аһаан баҕар хамсана сылдьар уол. Залга постоянно бар. Онтон Кузьма Сивцев туох була? Уһук Илин, ол эбэтэр Дальний Восток күрэхтэһиитин рекордсмена. Оннук аа. Хэттэ төгүллээх чемпиона буолар. 74, 79, 86, 92, 97 киллэргэ дьэ барытыгар бастаабыт киһи Кузьма Сивцев. Онно дьарыгын тохтоппотох. Онно билигин даҕаны ааспыттан күрэхтэһиигэ кыттыахпын баҕарбытым олорон тэҥинэн оҕолорго Дальний Восток буолбута иир. Онтон онно оҕолорбор бэйэм өттүн тренер быһыытынан бастаммын онно баран хаалбытым дии. Эбириэмэ түмтэннэ уонна кыайыыны биир нуосаанынан Увар Тимофеев баһыйа тутан дьэ аныгыс киргиргэ Балдан Сыжипов Увар Тимофеев абыдай киши буолар буолла. Дьэ билигин көмөгө тахсыахтара эдэр кэскиллээх, онон биһиги инникигэ күүскэ эрэнэр тустукпут. Билиҥҥи туругунан көҥүл тустууга 125 килэҕэ Саха Республикатын бастакы нүөмэрэ Никита Хабаров Ньурба уонна кини утары таҕыста дьэ Леонид Попов Таатта. Леонид Попов эмиэ дьэ олус үчүгэй хамсаныылардаах уол. Былырыын Попов Таатта. Былырыын наһаа үчүгэй хамсаныылары, үчүгэй бас хваткалары көрдөттөөбүтэ, Хаҥалас хапсаҕайыгар көрбүккүт курдук тэлэхтээһинин көрдөттөөбүтэ. Билигин бу олох интэриэһинэй киси буолуоҕа. Комплектациялары даҕаны иккиэн тэҥ соҕустар уонна иккиэн дьарыктаах буолуохтаахтар. Онно. Никита билигин Хаха иһэрин сборнайыгар оттон бастакы нүөмэринэн сылдьар буолуохтаах. Ааспыкка Тарскайы кыайбытынан. Бу кэлин эмиэ Дальний Востокка бастаабыта. Роновы эмиэ финалга кыайырдыы кыайбыта. Ол иһин объемнаах. Маннык ылан көрдөххүнэ Никита туох теоретически кыайыахтаах диэн. Отоннук Павла. Никита билигин көҥүл тустуу дьэ тугар сылдьар көбүөрүгэр сылдьар киһи онтон мантан улахан международный күрэхтэһиилэргэ биһиги оттон Россия хамаандатын көҥүллээтэхтэринэ барытыгар кыттаары сылдьар киһи ылла Никита Хабаров. Билигин эр дьоннорго путевка ылла. Онтон Россияҕа туох баар күрэхтэһиигэ барытыгар Сахатын сирин чиэһин көмүскүү сылдьар киһи. Онтон маннык сүүрбэккилээх буоллаайы. Ровно хаамай тустар сааһа, этэ-сиинэ ситэн этэргэ дылы саамай хайдар кэмэ. Ону таһынан кини Буролу сылдьар хапсаҕайга Саха Республикатын чемпиона буолар. Көҥүл тустууга эмиэ. Онон дьэ. Маннык эбит. Көрөн кэбиһин. Көҥүл тустууга уонна Хака иһигэр. Уонна хапсаҕайга хаха иһигэр олохтоннаан булбакка дьаки. Хапсаҕай диэн хапсаҕай. Онон бу манна нууччалыы момент. Биир түгэн була. Биир түгэн. Оннук. Онон дьэ Никита Хабаров уонна Леонид Попов. Леонид Попов оттон ыйааһына бу ыарахан ыйааһынаатарга арый хаамы кыралары курдук 100 кило буола. Торутун көрдөххө уонна тохайдара били Москватааҕы Олимпийскай оонньуулар, сайыҥҥы Олимпийскай оонньуулар тугун курдук, Олимпийский миш курдук буол дии. Тутта хапта сылдьара. Үчүгэй баайа тып-тап олоро сылдьар. Эт хаан олус сайдыылаах киһи. Онтон биһиги Леонид Попов көбүргэ таҕыста даҕаны дэкиниттэн кылбар хамсаныыны, үчүгэй тилэхтээһиннэри, онтон айымньылаах хапсаҕайы ирдиир буолла. Онтон дьэ Никита Хабаровын ыгар киһи характердаах уол тиһэҕэр диэри тустар, онтон утарсааччыларын үксүлэрин быһан кыйар, сылытан элэтэн. Былырыын онтон Петр Алексеев бириһигэр манна эргиргэ Ньурбаҕа тылы улахан түһүлгэҕэ Никита Хабаров Увар Тимофеев дьаабытай киирсии буолбута. Биир нол ахсаанынан Никита Хабаров кыайан истэҕинэ бу күүскэ төбөтүнэн түһэр уонна сулунгалыыр диэннэр Уварга биир баалы биэрбиттэрэ биир бигэ буолбутун кэнниттэн бүтэһик күннээҕи тахса киирэн дьэ Никита Хабаров кыайыы өргөйүн ылбыта. О, кумсатамдан көрөр Никита. Туох-туох. Дьэрэ көбөр төлөр уолтар тураллар. Ким даҕаны өрүскүйдаан киирэн биэрэн баҕарбат. Дьан хапсыһыы. Билигин бу манна Никита Хабаров тугу да оҥотторбокко бартан блокируйдуу сылдьар диэн буолар ити. Оннооҕон далаттарбат, тэлэҕин да биэрбэт. Ол иһин Леонид Попов оҥороро уопсайынан уустуктардаах буолар буолбуттар. Бу бу көбөргө бэнтэринэ хапсыы саҕаланна Степан Пухомов уонна Александр Халыев. Дьэ эһигин дьэ бу Балдан Сажипов Никита Хабаров олох олус күүскэ үөрт олорор, болҕомтолоохтук көрөр. Онтон Балдан Сажипов кырдьык интириэһиргээбит аҕай бу хапсыһыыны. Никита Хабаровы кытта хайдах киирсэрин туккуйдулар буолта. О, бу Леонид Попов олох намыһаҕынан чэ атахта киирэн көрдө. Бу итилэн көрөр тохтоо. Айдын Монгуш Медиа тугу көрө көрө уолаттар Никита Хабаровы одулаан көрө олороллор. Леонид Попов дьыгар. Бириэмэ, ону көрөбү көрдө бин нуохсаана. Никита Хабаров. Никита Хабаров щитын дьэ тоҕото көппөтө диэн эрэ ханаана. Леонид Попова. Билигин бу Никита Хабаров уонна бу кэлэр складка кыайбыттара финалга таххар. Хабаров уже финалга таҕыста. Дьэрэ билигин Дмитрий Гаврильев уонна Эрчим Максимов тахханнар. Онон бу ыарахан ыйааһыҥҥа биир өттүттэн хаха эриттэн биир спортсмеммыт финалга таххар буолла. Манна көрдөххүнэ анараа өттүттэн полуфиналга оттон онукайга диэри ыныртаахай киирсиилэр буолаллар. Сыжипов Тимофей Увар уонна Андреев Монгушка эбиттэрин кэннэ полуфинал буолар. Дьэ, ыарахан ыйааһыннаах уоту киирдилэр Дмитрий Гаврильев бу мирнэй огамманта Хаҥалас олуохтаах мин билэрбинэн. Хаҥаластан төрүттээх уол. Уонна кини утары кини утары тахан тустаах Эрчим Максимов Горнай тон бэс күөлтэн төрүттээх уол билигин кини Уус Алдаҥҥа тиийэн үлэлии хамсыы сылдьар. Инньэ гынан кини Уус Алдаҥҥа олорбут ыраатта, көспүтэ. Инньэ гынан Уус Алдан хамаандатыттан кини тустар. Онуттан Уус Алдан железно иккис нүмерин этиэххэ. Евгений Алексеев кэнниттэн. Ол кэмҥэ дьэ Степан Пахомов Александр Халыевы Туораттылар. сулларда. Инньэ гынан дьэ Александр Халыев Куртейтен туораата. Хаҥалас хапсаҕай икки төгүллээх кыайыылааҕа. Икки курупта. Түөрт куруп. Түөрт куруп. Онон дьэ Александр Халыев курдук күүстээх хапсаадьыта туордан бистэ буолаттар. Александр Халыев ааспыт нэдэлэ Дальний Востокка олус үчүгэй тустан тоҕо тигилэ иккис миэстэ буолбута. Онтон араһа дьэ билигин ардаханаатын бу дьаһыга оккудун оҥостон киирэр буола. Оннук буолуохтааҕа. Онтон бу биир күн буолара нагрузкалаах, ол иһин ыйааһыҥҥа бастаан баран дальше абсолютнайы ылар диэн ыарахан буолар. Олох күүскэ бэлэмнээх уонна спортивнай терминнэр эттэххинэ объемнаах эрэ уолаттар абсолютнайга диэн тиийэр кыахтаахтар. Оу! Эрчим Максимов, Эрчим Максимов уруккута. Бу бэйэн сэттэ килэҕэ тустар уота. Онтон дьэ 65, онтон эмискэччи өр баай маҥкалан 120 ыарахан ыйааһыҥҥа дьэ хапсаҕайдаан өлбөх киһини соһута. Билин даҕаны уол сальто фляг оҥорор. Онтон эмиэ бile туох тархан хадьытай. Ыарахан ыйааһыннаах уол сальто оҥороро. Туберчи Максим это Евгений диэтэ. Наша умса тардан уол үчүгэй сылбар кыайан этистэ. Бу. Эрчи Максимова дьэ. Аҕарлаан кэбиэххэй. Дьэ уонна билин көбүөкэ тахан тустан эрэллэр Евгений иннитигэр Дьулустаан Андреев Саха Республикатын дьэ биир күштээх тустууга бу оттон күштээх мадьыны буолар. Онуттан кини мас тардыһын талбакка манна хапсаага кэлэн туста сылдьар эмиэ хайҕабыллаах дьыала. Дьулустаан Андреев оттон мас тардыһыга республика финалиһа, Россия призера, Манчаары оонньууларын призера буолар. Уонна кини утары таххан тустан эрэр Айдын Мангуш. Айдын Мангуш оттон Тувиннар аатырбыт бөҕөстөрө буолар. Дьэ Айдын Мангуһу көрүөххэ хайдах хапсыһарын Айдын Мангуш оттон бэйэтэ ыарахан ыйааһынаахтарга О, кода! Тохто, Дустан Деревде ыган эрэ. Ким О, Айдын Мангуш. Олох сүндүргэ туору хамсаан. Дустан Ариксан кэбисте дьэ. Сан хаалсаатым. Онон дьэ Айды Монгуһу биһи кыайытынан аҕардалыбыт. Уонна Такинянскай бииргэ сынньанар. Уонна Балдан Сыжипов Увартин ФФК бутарын кытта полуфиналга киирсиэҕэ. Бу. Руслан Андреев ыксаан хаалла, ыгылыйан хаалла. Айдын Мангуш баһайа тутта утарсааччыны. Онтон Айдын Мангуш ситиһиилэрин успейдаан кэпсээбэккэ хааллым. Киниттэн сумо Сумона сумоҕа норуттар икки класстаах спорт маастара буолар. Элбэх төгүллээх Россия, Европа кыайыылааҕа. Онно кини биһиги уолбутун бүгүн баһайа тутта. Ото бу Николай Николаев кэллэ. Дьэрэ Николай Николаев манна эмиэ кыһыйа абара сылдьар буолуохтаах. Киниттэн Сергей Семеновка үс нолосаанынан хоттору хомолтотун билэн кэбистэ. Бу көбүөр, көбүөр бу. Дьэ, Михаил Герасимов уонна Александр Винокуров тахан тустан эрэллэр. Онтон дьэ, биһиги бу көбүөрү көрүөххэйин Максим Охлопков уонна Николай Николаев. Михаил Герасимов Александр Винокуровы баһайа тутта. Бэрт түргэнник, кылбардык. Онтон дьэ биһиги бэйэбит көбүөрбүтүгэр Максим Охлопков уонна Николай Николаев тупсалларын көрөбүт. Николай Николаев оттон хатар арыылархан оҕустук киисэйдэ дии. Утарсааччыларын кыл мүччү харахтарлаан кыайтылаата, онтон хоттороругар Сергей Семеновка үстэ көбөттөһүгэр таһарды Сергей Семенов. Николай Николаева. Ата Сергей Семенов бу ааспыт Дальний Восток иннинэ уопсай сборга эмиэ баар этэ. Дальний Востокка тустаарылар Саха сирин сборнайын кытта тэҥҥэ сборданылар көҥүл тустууга. Ол иһин көрөргө курдук ким сбордаах, ким дьарыктаах, ким объемнаах ол инник техника тактическай өттүнэн тэҥ буоллахтарына эбиһээт баһыйар инниккэ. Киһини ыган кэбиһэр тугу да оҥотторбокко булартан блокируйдаан көбүөр таһыгар таһааран сыыһаны оҥотторор. Ол иһин ити биһиги бэйэбит тустууктарбыт Манчаары да көрдөрбүтэ, чемпионат республика да көрдөрөрүнэн действующай спортсменнарбыт тустууктар киирэн биэрэн охтубатахтарына рано или поздно анарааҥҥы утарсааччыларын сыыһа оҥотторон кыайталлар. Николай Атаха Германович куоттаран кэлбитэ. Бэйэтэ көбүттэгэр. Тайынан миста Николай Николаев Николай Ахсан биир-бииргэ Максим Охлопков билиҥҥи туругунан хаачыстыбанан кыайан иһэр. Атак Хаҥалас Апсаҕын туһунан кэпсиир буоллаххытына, бу былырыҥҥыттан Гран-при Хаҥалас Апсаҕайа буолбута. Тоҕо диэтэххитинэ, бары билэргит көрөргүт курдук, Саха сирин чулуулара бу атын регионнартан кэлэн статуһу улаатан, призовой эмиэ улаатта. Бу биһиги Туохтарбыт нэһилиэктэрбит аҕа баһылыктара бары көмөлөөн сыл аайы саа туруорар этилэр. Кыайыны сурунан Николай Николаев дьаһалты турнир сетка устун боронсу медальга бара турар. Онон дьэ Николай кыайытынан араджалыбыт. Дьэ онно билигин тэринэ киси. Улди Сайхан Басан Цоп мары отто буолу Игнатий Прохоров кыайбыта уонна кини утары таххыга Үөһээ Бүлүүттэн Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара Семен Федоров. Николай Николаев кылбар хамсыытын көрөбүт сула. Хандан баһайа туппутун хатлааһынна. Атаха кидон бу салсы хонно ханныта окко сааччытын хажы суллара. Николай Николаев Кыайын сирискинен көрдүбүт. Дьэ онно билигин Улдисайхан Басатцок, Монголия, онна Семен Федоров, Саха Республиката. Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара пылаана биһиги утарсааччыбыт монгол уола. Көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларына кылаастаах спорт маастара буолар. Бу эдэр монголлар барта көҥүл тустуу тустуктара. Осенан Монголия, Тыва улахан бөдөҥ уолаттара бара үксүлэрэ кэриэтэ национальнай көрүҥүнэн дьарыктаналлар эбит, национальнай тустууларынан. Онтон кыра ыйааһыннаахтара, ол онно бээлэригэр ыйааһын игин диэн суох, барыта абсолютнай буолар эбит. Ол иһин кыра ыйааһыннаахтара барыта көҥүл тустууга бараллар эбит. Онтон бу манна кэлбит биһиэхэ Чурапчынскай институту бүтэрбит уол Чурапчытааҕы институту бүтэрбит уол баран Монголияҕа үлэлии сылдьар. Бэйэтэ монгол уола. Ол кини бу монгол уолуттан илдьэ кэллэ. Ол биһи Улдий Сайхан Басатцок Монголия уолун кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Кини аныгыскы эргииргэ эмиэ эрлат таҕыста. Билигин дьэ онно полуфинальнай хапсыһыы. Игнатий Прохоров Саха Республиката Хапсаага Саха Республикатын спордун маастарыгар оттон чугаһаан бара сылдьар уол. Бэйэтэ Хаҥаластан төрүттээх атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара уонна волейболга эмиэ Саха Республикатын биир бастыҥ оонньооччута Евелин көбүөр таххан турунан кэбистэ. Геннадий Прохоров Мэҥэ Хаҥалас уонна кини утары таҕыста Артур Шакжи Тыва Республиката. Геннадий Прохоров туһунан эттэххэ эмиэ да атах оонньуутугар Хаҥалас сборнайыгар баар этэ. Билигин Мэҥэ Хаҥалас волейболга сборнайыгар баар. Бэйэтэ бу хапсаҕайга эмиэ Мэҥэ Хаҥалас сборнайыгар баар. Онон эргиччи, эргиччи талааннаах спортсмен диэххэ. Бэйэтэ билигин учууталынан үлэлиир Мэҥэ Хаҥаласка. Онтон Улдьу Сайханы кыайан дьэ уол иккис тыынын ылаһдьа буохтаах. Билигин олох курашка дьар Игнатий. Дьэ бастакы баалы Артур Шакжи ылла. Артур Шакжи оттон Россия Федерациятын сумоҕа чемпиона буолар. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, онтон Туваҕа национальнай тустууларыгар кини Корешка Начин Могей званиялаах, онтон кини чемпион буолар. Боксерская организация ВБС уонна чемпион Сибири ММА-ҕа. Онон көрөн кэби Артур Артур Шаджина. Онтон Геннадий Прохоров эмиэ аттаһардыбыт кини регадияларын кини билэр көстөр спортсмен. Киниэхэ билигин атах оонньуутун волейболу хапсаҕайы уонна саха сирин көмүскүһэ дьара бэ. Дьэ буолаҕыт. Ол көрүҥнэргэ дэгиттэр ол. Ол хапсаҕайга Атах оонньооччулар элбэхтэр. Аа, еще баар киирсэллэр. Хапсаҕайга этэргэ атлетигар атаҕын үчүгэй буолуон наада. Оксана, ол ити урут Семенов Коля диэн баар этэ. Оо, Коля, тэбэн көрдө Игнатий. Доктор. Ото бу ыйааһыҥҥа Сергей Семенов номнуо финалга тахсан олорор. Кини бу Игнатий Прохоров Артур Шакжи биир кыайбыттарын кытта киирсиэҕэ. Онон дьэ, бэйэни хапсыһыы Салханар Геннадий Прохоров мунугар Афанасий Борисов дьэ уолугар ыһыты-хаһыты олорор сүбэ-ама биэрэр. Геннадий Прохоров дьэ дьөргөйдөөн эрэр хайдах эрэ дьэ. 2-0 уонна 2 минута хаалла. Оо, дьэ хонноҕон бэрин кэбистибит. Бу үчүгэй ба качество кыайын иһэбин диэн туран кэбиспэт. До конца атакалыы сылдьар. Сылдьар. Тэбэн көрүн надо манна гына чугас атаҕа. Бу манна утары. Рустудан эрэ конечно Игнатий бытта. Көбөр таһыгар Артыш Шакжы. Ыгар-дыгар көбөр төһөр таһарым. Оо, таһарым истэ. Уонна көрөбүт курдук. Игнатий көбөр төһөр тахамаары ыксаан бырахсан көрдө. Онто эрлээхтик финалга тахсар чиэскэ тигистэ. Артур Шанжи. Артур Шанжины кыйытынан эҕэрдэлээн кэбиһиэхэй. Игнатий оттон бу квартирга олус үчүгэй хапсыһыылары көрдөртөөтө. Александр Халыев кыайда. Онтон Монголия уолун кыайан дэ. Элбэх киһини соһутта. Билэн хатылаһыны көрөбүт. Туох диэн буолар? Артур Шагжи, дэ. Өстө төгүл хатылаһыны көрөбүт. Игнатий бастакы тоҕолоҕо тиийбитэ. Тоҕолоҕуну баскынан таарыйан кэбиспит. Онон дьэ Артур Шакжи Сергей Семенов дьэ финалга аута интэриэһинэй киси. Интэриэһинэй киси буолар. Биһини күтүөҕэ. Иван Григорьев спорт мастера Үөһээ Александр Андреев Россия спортун мастера Чурапчы Тимофей Ильянов Иван Сергеев Дьэрэ, биһи билин оттон аҕам хастаатык тыллаах бэтэрээннэри көрүөххэйиҥ 90 килоҕа диэри хапсыһыы Иван Григорьев, Александр Андреев. Манна оттон Сергей Захаров, Дмитрий Шадрин полуфиналга киирсээри сылдьаллар. Клим Иванов, дьэ Клим Грегор Финаллар. финалга таххан олорор. Оттон дигинэн бу мастерской корочканы туппут уол ол крутига обычно хотороочу йыытта. Үксүгэр оннук плачевытта. Үксүгэр буолааччы. Бу ырыга дьэ Клим Иванов ону ол диэбэккэ финалга тахсан эрэллээхтик олорор. Дьэ, көрөн кэбиһин билигин Иван Григорьев Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара. Бу Үөһээ Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ буолар. Кыһыл муннук уонна кини утары Александр Андреев икки тустуу маастара. Улахан хапсаадьыт, улахан тустуук. Мачара оҕолорун призера буолар республика хас төгүллээх чемпиона. Билигин Александр Андреев билигин тусааччытын дэ ыга сылдьар. Бу киһи кэнниттэн Тимофей Дьяконов, Иван Сильвестров киирсиэхтэрэ. Мин халҕаан иһин бу күрэхтэһиини кыратык кырдаттахына хас ыйааһын аайы аҕа баһылыктарбыт былырыын иин саа туруорар этилэр. Онтон быйыл ыйааһын аайы Бастакы миэстэлэр убаһаны кытта саа туруоруохтара. Онон бастаабыт бөҕөс хас ыйааһын аайы ветераннар буоллун, бу эдэрдэр буоллун бастаабыттарга убаһа уонна саа буолар. Олох күүстээх бириистэ. Күүстээх бириис. Онтон иккис миэстэҕэ уонна үһүс миэстэҕэ охотник Ярославского маҕаһыынтан быйы бары эр дьон бултуурбутун сөбүлүүбүт. Ол иһин сертификат патрон ыларга 15 тыһыынчалаах уонна 10 тыһыынчалаах сертификаттар буолуохтара иккис үһүс миэстэлэр. Оннук. Оттон бэҕэт билэргэ курдук абсолютнай күрэххэ Хаамай сүрүн бирииһи туруорда биһиги федерациябыт, Хаҥалас улууһун федерациятын президена Вячеслав Анатольевич Нестеров туруорда. Бу бэйэтин тэрилтэтин МТЗ Group тэрилтэҕэ осенан биһиги бары махтаныах тустаахпыт. Бу кинилэр маннык хапсаҕайы өйөөннөр былырыыҥҥыттан 2018 сыллаахтан ылсаннар аҥардас күрэхтэһиигэ эрэ буолбакка эрэ илдьэннэр, аҥардас хапсаҕай эрэ буолбакка атын көрүҥнэргэ окко да буоллун, атка да буоллун, ити Малтааны кубогын иһин истибиккит буолунна бардыгар сыл аайы көмөлөһөннөр спорту өйүүллэр. Онон бу спортсменнар, болельщиктар ааттарыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна атын эмиэ инник тэрилтэлэргэ, предпринимателлэргэ игин бу премьера көрөннөр эмиэ маннык спорду, дьолоҕу өйөөннөр бэйэлэрин нэһилиэктэригэр, улуустарыгар көмөлөһөллөрүгэр ыҥырыы этиэхпин баҕарабын. Премьер курдук. Онон бу уһулга абсолютнай чемпиоҥҥа 400 тыһыынча уу хаччынан биэриэхтэрэ. Ону таһынан Время. Александр Андреев дьэ дурсааччытын баһыйа тутта. Ото кырдьык бу Юрий Наһабын курдугун сызы группка биһи бары махталбытын тэрийдэхпитин наадыйаһаныммыт бу улахан тэрээһини тэрийэн онно хапсаҕайга Хаҥалас Федерацията бу кэнники сылларга кэккэ күүскэ үлэлэһэ дьара кинилэр оттон Өҥөлөрө олус улахан буолар. Дьэрэ билигин оттон халқы Тимофей Дьяконов Манчаары оонньууларын финалиһа тахсыаҕа Намтан Кыһыл Муннуктан Манчаары оонньууларын ааспыт сыл ааспыт сайын Дьабуорнага Бэрдигэсаха тылыбыт Манчаары оонньууларын финалиһа таҕыста инните Кыһыл Муннуктан уонна күнү утары таҕыста Иван Сильвестров Мэҥэ Хаҥаластан хаастаах бүтэрээн онтон ааттаах уоллаах хапсаадьыт дьиннээх хапсаадьыт буолар Иван Сильвестров киниттэн эр дьоннорго республика икки төгүллээх призера буолар элбэх крутилерга кыайан хотон Иван Сильвестров күүстээх маастар аатын ылбыт киһи онтон көрүөххэ Юрий таким кыайыһын бу хасыыга Тимофей Дьяконов ортолоҕо эдэр ветеран. Эдэр ветеран. Манчаары оонньууларын боруолу сылдьар финалиһа. Онтон бу Сильвестр Баннилыын туста сылдьыбытым. Бэйэм бүрүгүгэр хаста даҕаны. Кини ыраахтан сылдьан атахтыыр идэлээх, инник куота сылдьан. Онно те Тимофей үлүһүйэн киирэн биэрдэҕинэ, эккирэтистэҕинэ кыаттарын хайдах баар кыаттары Сильвестров кыайын сөп түбэһиннэрэн. Оннук бээтин кэннин оҥорду даҕаны элбэх киһини кайһартаҕа уйба. Аны билигин Гроза авторитет оттон биир кэм хос аатылаһа дьүлки. Тимофеев үлүһүйбэккэ эрэ оодьу туһуннаҕына стратегически туһуннаҕына иһин кыайын сөптөөн хайыы. Оттон Алексей Некрасов дьэ хаанды бүтэрэннэ тахамара бардын квартираны бардын кыайа хартаҕына бу бириһигэр тобу Иван Сильвестров түннүрү көтөн биспити. Эми ата этэргэ күүһүнэн киирээри үлүһүйэн эккирэтэн эккирэппитин утаратахтаан кэбиһэллэр. Инник ньыма эмиэ үчүгэй баай элбэх киһинники туттар. Инник ньыманнан Абый Баасканы бастакы бастакы курукка быһылаах этэ 2005 түтүт туһаллаахха эмиэ түргэн баайдык кыайбыттар уонна хаҥалас хапсаҕайыгар ким да өйдөөбөккө хаалбыта. Илья Тимофеев оттон хасын эмиэ киссиэҕэ хаҥаластар оттон биир флагманнара буолар хапсаҕайга кэнниги сылларга хотторух мостун билбэккэ Манчаары хасыгыбалаах кыайыылаах буолар. Улаханнык ыҥырбаппыт, кэрийэр көрдөрө. Ону Тимофей үлүһүйэр гынна бу. Ити көрдүм. Инньэ тахтаабыты тобуллар охтотон сөбөтө. Апааһына. Чучу баатыга тахтыыр дии. Чохчос гынар, онон араан киһи атаакалыырын атаҕын иннигэр үктүүрүн түбэһиннэрэр. Онно. Дэ ветераннар толох опыт опыттаах дьоннор биир дэ сыыһа-халты хамсаныы оҥордун даҕаны көрөр киһи көрөөччүтэ буолан хаалаххытса. Киһи үөрэрэ диэн бу холобура эдэр киһи көрөрүнэн ветераннарбыт эдэр баай буолан иһэллэр. Көрүҥнэрэ маннык тутталлара-хапталлара Киһи ветеран диэбэт дьонноро. Оннук була. Ону тэҥэ оттон бу урукку ветеран бу Иван Сильвестров, Станислав Афанасьев даҕаны билин даҕаны уолтар уолтар бистэн тусталлар быта. Тустан Эдэр уолтары кытта. Оннук. Онон дьэ көрөргө үчүгэй. Оту даҕа сүгүн да хаалла. Билиҥҥи туругунан икки нолга Тимофей Дьяконов хамсайыны кыайан иһэр. Иван Сильвестровдэ киитилэн эрэр 23 секунда хаалла. О, хада бу. Тэбэн көрөр Иван. О. О, күн хаалла. Студион эрэ наада. Время. Оны көрөмө курдук икки нуохсааннан хапсыһыыны баһыйа тутан кылбар кыайан ситиһэн Тимофей Дьяконов аныскы эргииргэ Александр Дереев кытта киирсиэхтэрэ. Дэрэ. Дэ полуфинальный хапсыһыы Клим Иванов оттон манна финалга тахсан олорор. Ол курдук отто икки тустуу маастара Республика призера МВД бириһин кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын Буруолуһу дьиэ призера Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыка уонна кини утары таҕыста дьэ хапсаҕайынан аатын суолун оҥостубут хапсаҕайынан тустан дьэ улахан түһүлгэлэргэ көҥүл тустууга хапсаҕай албастарынан элбэх киһини ийэ сирин буллартаабыт Дмитрий Шадрин орто халыма. Дмитрий Шадринтон биир улахан класстаах баай хамсаныылардаах тустуу куб болар. Оо, он А көбөргө эми олус тренер киси буолар. 15 килоға Игорь Сафарниев, Тимур Николаев таҕыстылар. Егор Остубота бу уолтар кыйсыбыттарын кэнниттэн биһиги аннаран көбөргө төһө холбут. Ол кэнниттэн дьэ Платон Савинов Аюр Дондука, онтон дьэ Бадзул Дамжин, Александр Семечиков. Барыта даҕаны олох интэринэ киисилэр. А, А группалар осайынан барта ыныртаҕа кисиилэр булуктара. Этэргэ да күүстээхтэн күүстээх тахханнар бу хас ыйааһын аайы киһи бэйэтэ маннык көрүөн баҕарар схваткалар Оттон биһиги бу араха механавартан Юрий хөп болор уолу ытыктабылаах аҕам хаастаах уолтар полуфиналлар Муллади утта. Арый даҕаны эппиэтинэстээх хапсыһы. Онон да конца көрүөххэ. Онон тиһэҕэр диэри баҕа көрөн кэбиэххэ. Анаа көбөйгө Тимур Николаев Игорь Сафарниев киисилэрин биһиэхэ манна кэпсии олоруохпут. Онтараха Сергей уонна Дима олох тустуулара атын-атын бэйэ-бэйэлэрин кытта көрсөлүк буолуохтаахтар. Бастакылары көрсө. Ото Дмитрий Шадрин сүрэхтэниитэ буолар. Битэрэлэр ортолоругар. Оннук бара ханааларыгар Дмитрий Шадрин киирдэ даҕаны хаардыы хаамыы дии санаабыттара. Оттон көрөбүт курдук ветераннар туран биэрбэттэр, пока Сергей кыайын иһэн хэрэтиннэн. Оннук оттон ветераннарга хаттаҕаны Прокопий Петров олох барыларын кыайы диэбиттэрэ. Наар ыарахатар убайбыт убайбыт Порошка бастаан таххамаар олох хоттор да хоттор буолар да Онтон Александр Петисин таххыбытыгар эмиэ дьэ олох бу киһи ветераннары кэһэтилиирэ буола диэбиттэрэ Александр Петисин эмиэ ыарахаттары көстө сылдьар. Оу, Дмитрий Шадрин. Чэ олох Еще баатыга тахтыыр такой вещественно. Наһаа кыраһабай кыйыны көрдөрдө Дмитрий. Дмитрий Шадрины кыйытын дэлэххэйин. Онно билин А көбөргө тутутуна көһөххө Игорь Сафронеев. Икки тустуу маастара Тимур Николаев. Хада Тимур Николаев үөһэ бүлүү. Тимур тустуу осколун иитилэ. Хада Игорь Сафронеев осулларда. Сенсация яха. Тимур Николаев. Хада. Ровно көстүү. Оннук ровно көстүү. Тимур Николаев дэ кыйытын агыдлан кebe кайын Игорь Сафронеев курдук аттаах сууллаах улахан кыттыры хомолтотун кэнники сылларга билбэккэ сылдьар бөҕө өйдө Тимур Николаев сулларан дэ хапсаҕайдаһан тустууга мантан дьэ Тимур Николаев кэлин киирсэр түгэннэригэр дэ дьыаланы оҥорон сыттаах киһи. Мааҕын этэн аһарбытым курдук туста сылдьар билигин сборнайга баар уолаттар бары Николаевтары. Дьэ Тимур Николаевич кыайтын эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ билигин интэриэһинэй киһи. Ол курдук Балтыган саабына Саха Республикатын аатырбыт хапсаҕайдьыта, Саха Республикатын ардах аатын хаһаайына, улахан түһүлгэлэр кыайыылаахтара. Эһиги инитер кыһыл муннуктан убайбыт таххан турунан кэбистэ. Уонна кини турар Бурятия Республикатыттан Аюр Дондукап. Бу Аюр Дондукап тустуу Дальнай Востока кэлэн тустубута. Оннотон төрдүс буолбута, за третье хотторбут уол. Бэйэтэ аҕыһын онтон 79-ка дуоҕуһан ортоһо тустубут этэ. Бу действующий эмиэ тустук буолар. Эмиэ маннык более активный буолар. Кэлэн иһэн бииргэ айаннаан көрбүппүт ойуурду. Онно кыратык кэмсэбиппитигэр Аны дьээппин кини сумоҕа киирсэр, бэйэтин национальнай көрүҥэр киирсэр уонна көҥүл тустууга киирсэр эбит. Онон Хаҥалас хапсаҕайыгар бу бастакы киирсиитэ диэххэ интэриэһиргиир эбит, уопсайынан хас да көрүҥүнэн тустар уол эбит. Юрий Дондуков диэн. Ата былта хамыттан убайбыт олох опыт опыттаах киһи, онно тэһиил кини эмэ аҕам хаастаах туттулла бэтэрээннэргэ таххыахтаах. Онто ханна буоларын биһи көрөн иһиэхпит. Былта хаҕына дьэ Ытыктабыллаах бэтэрээннэр ортолоро таҕыстаҕына хайдах хамсаһарын эмэ көрүөх. Дмитрий Шадрина баар буолуо, Сергей Захаров, Александр Андреев. Уонна убайдар элбэхтэр эһэби. Урут бииргэ тустубут уолаттарбыт бары таххыахтара буолла. Ити орооһуннар игинчис да бары таххаллар. Гошлула. Онуттан дьэ Клим Иванов пупар, Максим Шкулев пупар. О, дьэ, бута яһан болар. Бута яһаннар буолла, тоҕоһон. Ытыктабыллаах ветеран. Ото Юрий бэн ветераннар утары хаан тахатахына. Икки ханнан тахалын гынан Тустар булан бар дытта. Үлэбиттэн тутулуктаах була хайдах буолар. Мехна барто. Таҕыстаххына араһааһын бикисэрим буолуо хамаана хамаана туһугар Федерация кубогар эмиэ ону убайдарын кытта таххан баста буһа хата сылдьаргын көрөрбүт буолуо Оччотооҕу чуо көрөн ыытта көбүөр көрдөрүөҕэ. Дьэрэ Балтан Савнап аата бу хапсаҕа дьыппыт. Ото Балтан арый бу кэнники кэмнэргэ хоттортоото дии Федерация кубогар игин элбэхтэ охтубута. Ол да буолар Балтан биир биһиги ааттаах-суоллаах улахан тустукпут, хапсаадьыппыт уонна Былатын аутсайдер быһыытынан кэллэҕинэ дьэ кини онно соһутулааччы. Ол эбэтэр оттон кини фаворит буолбатах хапсыылары кыайталааччы. Дьэ, онно абытай хамсыылары оҥорооччу. Онон дьэ бу хапсыһыыга, бу күрэхтэһиигэ киниттэн кэнники сылларга хотторо Игорь Сафарнеева күрэхтэһииттэн билигин бу бөлөххө түстэ. Манна биир кыайбыттара Тимур Николаевы кытта халхы тустуохтара. Между прочим, Балатен кэннин диэки хаамарын хаһан да көрө иликпин. Постоянно иннин диэки хаамар. Киһини ыгар, онно провали гынар, умса тардар. Онотон киһэ биһиги ардаханаатын бу дьаһыга Балтын сауна омуктар утары арда киирсэрин көрөппүт. Дьэ, онно темный лошадка буолтаах. Биһиги буолбут Балтын хауна. Онно удобный хоп. Дьэ, Балтыныган эрэр. Унаарыга сылдьар барсааччыдан. Оо, Балтын сауна! Көрөн кини, ханна кутук тэптэ. Балтын сауна дьэ, убай, билигин даҕаны олох Туохха сылдьарын көрдөрөр, кондициятыгар баарын көрдөрдө, онон утарсааччытын ойуур Дондукову ханна курдук тэбэн түһэрбитин дьэ бары бээтилэ хараххытынан көрдүгүт. Буолтан саҕана билигин даҕаны дьэ кыл көмүс эрэ мэдээлгэ сылдьар туохтаах, онон биһи Буолтаны мантык киһээсэ элбэхтэ көрөппүт. Бээтин тэбиитэ иити. Онно ыган-ыган баран табы биир балаһанньаҕас. Киһитэ бу бийтэрэ сыһа атаҕын уурун биэрбитигэр ола буолтан Тэбэн утарсааччытын иэсирит илиитинэн булан булларда. Онон дьэ Балтан Саамынап бу хапсаҕай дьиннээх баһын көрдөрдө. Бу. Көх көмүскэнигэ бараабыт кыайан иһэбин дьэ. Онно икки нолга кыайан испитэ хапсыһыны. Дамжин Бадзу, Монголия. Смешиков Александр, Республика Саха, Якутия, Аймакон. Дьэ бу мен биир тэһинэ киси болар олу. Онтон Саша бэйэтин атахтааһынын оҥордоҕуна кыайын кыайыы дии саныыбын. Билигин монгол атаакалыаҕа бэйэтэ тустуук буолан ыга ыган киирэн барыа. Ол бириэмэҕэ табылыннаҕына атахтааһынын оҥордоҕуна үчүгэй атахтааһыннар атаакалар бириэмэлэри. Ону билбэттэр буолла бу кэлии омуктар в основном. Ол иһин киирэн биэрэллэр. Онтон наар киирсэр буоллаххына, бииргэ дьарыктанар буоллаххына, эн тугу оҥороргун барытын билэллэр. Ол иһин бу манныкка обычно бу маннык нестандартный тустуулаахтар кыайыылаах такаачылар. Онно Дэрэ Александр Семеновичка оттон манна Хаҥаласка күндү мааны күтүөт буолар. Бэйэтэ көтүт төрүттээх. Бик Кротейга үс дьэ улахан телевизорынан наҕараламмыт соҕотох тустуук. Кини яһаныар кыайар Куракей бастыҥ бөҕөһүнэн сыаналанар, оннуттан аардахынаатын хаһаайына буолар. Онон дьэ Александр Семенчиков ааттаах-суоллаах улахан тустуук хапсаҕа ок хада ок буолламата. Уолта төбөлөрүнэн хасыстылар. Ото бу Дамдин Батзул Дамжин диэн уол Монголу Легенттэн действующий тустук булар. Кини тусту сылдьар. Ол тустук оттон эмиэ хытын хапсыһар. Ол уотука дьык төбөлөрүнэн хасыспыттар. Олус күүскэ. Доктор изображаемый встает А. Приготовиться ковер Б. Михаил Савинов Михайлович. Базарцов Эльзай Ол монгол уолтан оттон муннуттан хаан тахсыбыт эчэйии буолбут ото бу хапсаҕай диэн единоборство эмиэ биир көрүҥэ буолар. Маннык элбэхтэ буолааччы күрэхтэһиигэ. Онно элбэхтэ тостооччу хасыһыыга төбө төбө төбөҕө баран түһүүгэ эчэйии буолааччы. Ол гомооттон бу уонна хапсаҕай сылдьан эчэйбит Эчэйиин оттон. Өссө эчэйии ылымаан кыайдаххына өссө минньигэс буолар була. Кыайыы. Ну да. Онон дьэ биһи билигин халкы хапсыһыыны көрөкпүт. Бу хатлааһыны көрдөххө уолтар төбөлөрүнэн кырдьык улаханнык хасыспыттар. Александр Семенович дьэ уол нөмүгү күтүөтэ буолар. Онтон Хаҥалас өр кэмнэргэ эмиэ Хаҥалас аатыттан киирсибитэ. Этэ дьэ. Хоту дойду хоһуна. Маҕан бу монгол Тувинһи кыйбыта бутта. Тувинһи кыйбыта. Күстэх Тувинһи кыйбыта. Олох ыгаспыта. Ол кэнниттэн Давыд Колесова кыйбыта. Онон дьэ эмэ Үчүгэй уоттар кыйталан. Үчүгэй уоттар кыйталан. Александр Семенчика боттон. Блин, тугар токуйдаан мындырынан кыайан надо. Бу хапсаҕайга элбэхтэ киирсибитинэн, опытынан, онтон бу хапсаҕай албастары албастарын туһанан надо. Умса тардыга бары курдук хардара. Дамдин. Дамжин Батул. Оттон Наркиме сылдьар, билин кини баалынан кыайан иһэр. Бу, маннык умса бэлэмнээн маан тардыан наада. Бу кыйбыттара полуфиналга таххар эбит. Бүгүн уопсайа 111 участник кыттааччы дьэххэ Астан 200 кыттааччыны кэтэһэбит. Онтон лаппа 105 таххара буолуо. Бу тугунан иин көрдөххүнэ 65-75 ыйааһыннарга олох 6-10 биэһиннии киһи, 7-10 киһи. Онон хасын дьаһайдаах киһилэр буолуохтара. Хасын эмиэ прямой эфир көрдүүтүгэр ыҥырабын. О, када Александр Семечка билигин үлэлээн 30 секунда хаалла. Ахсаан биир нолга. Бадзул дамжы туһатыга. Александр киирэн надо билин. Бәдин тусуда киллэрин ара. Хаддара киһитэ күүрбүт. Дьөргөші гына хадьа болла. Биир түгэн манна быһарын сап. Александр Савакка хаддара. Ой, күн тахалла. Биир албаска бэлэм бэлэмне канады. О, бу, тэбэн көрөр, тохтоо. Төчү күндэ. Быстаалла Александр де. Монгол санычча суйдаабыт. Оннука Бадзул Дамжин. Дьаһалкы Полуфинага таҕыста. Онотон кини Аныскыргига Николай Борисов Алексей Яковлев кыргыттарын кытта хапсыга. Яра билигин Николай Борисов Алексей Яковлев бу ментерине киси болара уло Николай Борисов марын бый иннинэ көрбүппүт хайдах курдук көрһөдүк кыйталаабыт уолаттар бэһэҥэр оскуола оҕото билигин тобу көрөбү курдук эр дьоннорго таххан олус интэриэһинэй айымньылаах хапсыылары көрдөрө сылдьар. Монголлар тугу эрэ кэпсэтэллэр. Көрөн Иван Борисова. Чүө бады тустара. Уус Алдан көҥүл тустук оскуолатын иитиллээччитэ. Уонна кини утары Алексей Яковлев Нам улууһа. Николай Борисов оттон Бу, көрөн кэбиһин, хайдах курдук буолбакка тустары. Хапсаҕай чувствудан баран бээһэҥэр оттон үсү бүтэтэбин отуртааҕытар оскуола оҕолоругар бу аар даханаатын хаһаайына буолар этэ, мотоциклынан наҕараланар этэ, билигин бу номно эр дьоннору таххан олох быраҕатты сыдьар дии, а? Полуфиналга Дамжин Бадзулун киирдэ. Оннук. Хапсаҕай баһан көтөрө биэн сөбө бу. Бу. Şu бады хабарыян туора хааман биэрдэ. Чувствовала. Николай Борисов кылбар кыайан этистэ. Санан тустууну, дистанцияны. Оннук. Чувствуйдун дьакка. Дьэрэ билигин интэриэһинэй киси ол курдук икки тустуу маастара Софрон Софронов көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга республика буруолу сылдьар призера буолар. Улахан күрэхтэһиилэргэ Сопрон кэнники кэмнэргэ олох күүскэ туста сылдьар. Кини аата элбэхтэ иһиллэр. Дальний Восток Бохтортааҥҥа үрүҥ көмүс призера. Уонна кини утары таххан туста сылдьар. Дьэ, хапсаҕай кыайыыларын, улахан кыайыыларын чулсуйдаабыт Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх кыайыылааҕа Бүлүүттэн төрүттээх Дмитрий Акимов. Дьэ, Онтон куруук аҕыйаан иһэллэр кыттааччылар. Төһөннөн аҕыйаан иһэллэр, оччоннон хапсыһыыларбыт сытыырхайан иһэллэр. Онно дэрэ Софрон Софроновоттон олус толкулаах хапсаҕадьыт мээнэ атаҕын биэрээччитэ оһох. Онтон Дмитрий Акимов дэ көбөргө киирдэ даҕаны утарсааччыларын улгу хаарга түһэртэлээн наар бастакы нүмерин үлэлээн. Оннуттан Дмитрий биир хаачыстыбата диэн кини хаһан даҕаны хэрэтинэн уонна кыайбытын уонна тохоттобутун өйдөөбөппүт. Кинини барыта быһаарсыы буолар. Онто биир хыл олоҥхо ыһыаҕар Дмитрий Акимов Бүлүүгэ Николай Николаев манна кыайар, онтон халхыы Семен Семенову түөттэ атахтаан суулларар уонна финалга Увар Тимофеевы кыайан. Дэ олоҥхо ыһыаҕын ардахнаатын хаһаайына буолар. Хэдьыбыттаах. Урут Хаҥалас хапсаҕайа бу манна Хаҥаласка харгы түһүлгэтигэр буолар этэ кулуупка. Маннык залбыт суоҕа бу зал. Бу зал 2 тыһыынчалаахха спортивные игры бириэмэтигэр тутуллубута. Ол кулуупка Онтон мин урут 90 сылларга хайдах тусталларын өйдүүр ниит кулуупка сыана үрдүгэр тустаҕын сыана үрдүттэн охтон түһүөһэннээҕи тустуулар буолаллар этэ. Онно ити бастакы Аар Дархан буолбут Бүлүүттэн төрүттээх жестко түбэһиннэрдэ. Оу, Софрон Софрона. Көрөн көһүндэ. Огуманя Дмитрий Акимов тибите. Дигинен темигер түбэһиннэрин тэптейе. Софрон Софронов Манчаары призера, республика хас төгүллээх призера, көҥүл тустууга республика бүккүстээх тустууга Мэҥэ Хаҥалас балыктааҕыттан төрүттээх Софрон Софронов сааччытын дьэ. Онно полуфиналга таҕыста эмиэ. Полуфиналга таҕыста. Көрүн эрэ бу. Дмитрий Дигинович балык түбэһиннэрдэ тэбиитигэр олорор Софрон бу. Софрон атаҕыттан ылан халкы түүннэри көтөн кырыһылай кыайан түстэ. Николаев Тимур онно Савинов Платон кыайбыттарын кытта киирэр. Алҕаан истэхпинэ, урут оннук кисиилэр буолаллар этэ. Ону бастакы аадырҕаны Леонид Романович Николаев кэлэн кыайбыта. Бу мааҕын көрбүккэ курдук бары абсолютнай чемпионнарга барыларыгар именной пояс оҥотторон биэрдибит быйыл. Онтон бартын идеяны эгин бартын федерациябыт өйөөн, аҕа баһылыкпыт өйөөн үчүгэй поездтары оҥордубут. Онтон бары кэриэтэ кэллилэр. Николай Чукуров ханаан кэлбитэ уонна старостин Юра хомойуох иһин иккиэн бэйэлэрин дойдуларыгар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Түргэн баатыкайда Женя. Умсанардан көстө. Оннааҕы бары абсолютно чемпионнар бары бааллар этэ. Бары тус-туспа дьылҕалаах ким старший тренерынан, ким дойдутугар главанынан, ким спорт салайааччынан үлэлии сылдьаллар. Көрөргө наһаа үчүгэй. Дьэ билигин ыарахан ыйааһыннаах биир кыайтарыылаах уолаттар Гаврил Михайлов уонна Иван Алексеев. Тахсыахтара бэлэмнэхтэрэ Данил Иванов, Петр Тимофеев, Кузьма Сивцев, Леонид Попов, Дмитрий Гаврильев, Дьулустан Андреев. Оо, дьабытан киирсиктэр буолаллар эбит. Бу Дмитрий Михайлов, Гаврил Михайлов көрөн кэбиһин. Үөһээ Бүлүүгэ тылыбыт Манчаары оонньуулар чемпионнара буолар. Сенсацията. Онтон кини күнэ онно дьэ күүскэ тыкпыта. Оннотон кинини турар күөх мунуттан Иван Алексеев, Бүлүү. Онтон Гаврил Михайлов Сунтаардар эмиэ биир олох киэн туттар уоллара буолар. Онон дьэ көрүөхпүт хайда буоларын, ханна киирсэриҥ. Онтон бу бу эргиргэ Юрий, эһиги уолтаргыт дьэ Хаҥаласка ким бастакы нүөмэрин баарса баарсы буолар? Данил Иванов, Петр Тимофеев. Көрүөхпүт. Иккиэн даҕаны үчүгэй хапсаадьыттар. Да, Алексей Михайлов, Гаврил Михайлов хонно-хоннон үлэстидигэр орто тэннээҕэ саха иһэригэр олох аҕыйах буолуохтаах. Ок, Иван Алексеев харахтаан көрөр. Туох бу Иван Алексеев бэйэтэ Бүлүүгэ олорор, Бүлүүгэ эрчиллэр. Онтон Николай Николаев эмиэ биир спарринг партнера буолар. Онон дьэ Николай Николаевы кытта күнүн ахсын көбүөргэ таххан тустар Иван Алексеев бу кэлэн хапсыһа сылдьар. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Гаврил Михайлов оттон опытынан, кыайбытынан, хоппутунан быдан утурсааччыттан элбэх республика призера. Онон көҥүл тустууга даҕаны Гаврил Михайлов бу Амма ытыллыбыт спартакиадаҕа олус үчүгүйдүк тустубута кыл мүччү дьэ үс иһэр киирбэтэҕэ бэһис миэстэ буолбута. Унтаардар оттон биир хаамый эрэллэрэ буолар. Унтаардар оттон бу ыйааһыҥҥа кэлики кэмнэргэ үчүгэй уолтар эмиэ таккардыы тураллар ыарахан ыйааһыҥҥа Никита Семеновтара бу Гаврил Михайловтара онтон 95 килоҕа Байбал Дорофеев Пантелеймон Наума элбэхтэр унтаардар бу ыйааһыҥҥа. Оту уосунан ыарахан ыйааһыннарга. Онтон наһаа үчүгэй маннык көрөргө. Холобура, урут бэйэбит ыарахан ыйааһыҥҥа аҕыйах участник буолар буллаҕына кыттааччы. Билигин ханнык баар күрэхтэһиигэ тиийдэххинэ ыарахан ыйааһыҥҥа кыттааччыбыт лаппа эбиллибит уруккуга олоотоххуна. Онно барыта үксэ эдэрдэр. Онон киһи көрө-көрө оннук Оо, бу үөрэр. Гаврил Михайловка Капканы киирэн бэдин даҕаны бырастыы гыммат. Онон Юрий Чеховка даҕан ыарахан ыйааһыҥҥа туманна өссө улуустан үстүү киһи буолбатаҕа эбитэ буоллар өссө элбэх киһи буолуо. Биир сыл оттон төрдүн таха киһи буола дьиэтэ ыарахан ыйааһыҥҥа хааласпыт аайы. Онон дьэ Көрөкөйөн Гаврил Михайлов хонно ханныттан биэрэ хардах тэбэн түһэрбити Якутский Маркам диэн оттон биһиги Гаврил Михайловы Таптаан ааттыбыт Модун спортивнай комплекска Саха Саха сирин спортивнай көрүҥнэрин сайыннары кииҥҥэ бу Гаврил Михайлов киэһэ ахсын кэлэн эрчиллэр. Онон дьэ Гаврил Михайловы кыайытын наҕарадалыахайын. Уонна дьэ билигин биһиги инникер таххыттара Хаҥалас хахайдара Даниил Иванов Кыһыл муннук Оттон Манчаары оонньууларын ардаханаатын хаһаайына буолар уонна кини утары таххан тустан эрэр Петр Тимофеев. Бу бу спортсменнар биһиги иитиллээччилэрбит основной составпыт буолаллар. Данил Неустроев билигин көҥүл тустууга дьарыктанар Саха Сирин сборнайыгар баар. Бу ааспыкка Дальний Востокка баран иккис миэстэ буолан Первенство России молодежь до 20 лет тэҥэ путевка ылан турар. Ол Первенство России сотору үбэс чыалаах буолуоҕа. Онтон Петр Тимофеев бу Тарскайга бэһис миэстэ буолан эмиэ спортивные игры путевкалаах. Онон бу ыарахан ыйааһыҥҥа иккиэн киһи тарбахха баттыыр уолаттара. А так Данил бэйэтэ тустар боевой ыйааһына 97, Россияҕа 97-ҕэ бэлэмнэнэ сылдьар. Бастакы тренера Данил Гена Анатолий Анатольевич Петров, СССР спордун маастара. Онтон билигин училищеҕа баар, училищеҕа кини тренеринэн Баһылай Петрович буолар. Хода. Николай Николаев, Николай Николаев. Игнатий Прохоров олор билэбит. Ыһык-ыгырык. Биһиги Николай Николаев наадалыбыт. Арлан эр кудук Николай хаддахара. Басыы қапсыларын устук оһостун орома уту субудя. Anta үчүй дибили. Өссө көрүху куллаайы. Дьэрэ билигин оттон Данил Ивановна Петр Тимофеев кисилерин халқы қапсыларын көрөбүт. Ахсаан ол бирге Петр Тимофеев қапсыыны кыайан иһэр. Данил Иванов оттон көҥүл тустууга биһиги аатырбыт тустукпутун Азия континентын кыайылаҕын Аял Лазаров солбуйуохтаах киһибит бу иһитэ. Онон этэҥҥэ буллаҕына оттон өссө улахан таһымҥа үрдүк таһымҥа тахсан тустууга биһиги Саха сирин элбэхтэ аатырдыаҕа диэн оттон Данил Ивановтан эрэнэбит буолла. Киһи тустуу хаана киниэхэ күн сирин көрүөҕүттэн баар киниттэн аҕата эмиэ биллэр көстөр тустуук буоларын билэбит. Александр. Александр. Кини бэйэтэ сумаис этэ, призер мир буолан сылдьыбыта. Аан дойду призера. Бу уоллар, бу бөлөхтөр биир кайтарыылаах уолаттар. Иннигин Антон биир кайтта буттар көрөтүттэн туоруур. Онон дьэ хаҥаластар хаамай эрэнэр уолаттара бу ыарахан ыйааһыҥҥа көбүөр ортотугар бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэ сылдьаллар. Онон дьэ көрүөххэ хайдах хапсыһыы буоларын. Мин авартан бу хапсыһыыга Данил Иванов фаворит курдук этэ. Ол Петр Тимофеев олох хаһайыны сылдьар көбөр тутугар кини турар наарыгар киһититтэн тустуу көрдүүр курдук Петр Тимофеев онтон хас күрэхтии аайы эбиллэн иһэр. Онно Петр Тимофеев көрүстэхпинэ наар дьээбэлиибин. Табаарыспыт четвертое место янытын. Хайы Иллара хал туох баар күрэхтиигэ барыта кыттыы күрэхтиигэ барыта төрдүс место буолбута Петр Тимофеев. Чисто барытыгар. Онон дьэ быйыл ханна гарагынан бу сүрэхпинэн эмиэ дьон бу Тимофеев Петяҕа кыратык барьерын ааһан миэстэҕэ тиксэрэ оллар миэстэлэһэн бара турар этэ. А так барьерын ааһан дьыбыта хаалыс хапсаҕайа 2 тыһыынча 2 тыһыынча 99 туу 2 тыһыынча 19 туу эбэтэр 2 тыһыынча туу үһүс буола сылдьыбыта. Хаалыс хапсаҕайыгар. Осенан көбүөрү чувствуйдаан баһын дьар билигин. Какайда вот Петр Тимофеев, а? Кыайа. Ол оҕото дьэ. Тугу да оҥотторбатай. Петр Тимофеев, дьэ да, Данил Иванова кытта грамотно тустан, ото браты брат курдук, чуду контроллаан, кыайны тистэ Петр Тимофеев. Онон Петр Тимофеева кыайытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ билигин Эмиэ олус интэриэһинэй хапсыһыы буолуоҕа. Ол курдук Федерация Кубогын финалын бүтэһик хапсыһыытын баһарлаах кииситин хатылааһына буолар. Ол курдук Кубогы быһаарбыт схватка диэн. Кубогы быһаарбыт хапсыһыы. Ол курдук эһигините кыһын кириэҕэ Дан Колов бириһин призера, Монголия Open бириһин кыайыылааҕа Дмитрий Петрович Гран-при турнирын көҥүл тустууга чемпиона. Көҥүл тустууга норуоттар икки ардынан класстаах спорт маастара билиҥҥи туһунан Нам улууһун сүрүн тренера Кузьма Сивцев таҕыста. Уонна кини утары таҕыста Тааттаттан дьэ улахан хамсаныылардаах эмиэ кэнники сылларга күүскэ туста сылдьар биир хаамыы оттон кырыһабай хамсаныылардаах элбэх албастаах Таатта талыычата Леонид Попов. Онтон Федерация Кубогар Леонид сыыһатын өйдөһө буохтаах тугунан сыыһагынан хотторбутун онно кини хардара бүтэһик күнлэргэ ыга хатаабыта онтута табыллыбатаҕа билигин тот наһаа Кузьманы кытта киирсэр киһи наар бастакы нүмерден үлэттээх театр Кузьма тустута киирдин даҕаны дьэ Кузьма бээтин алааһыгар киллэрдэ даҕаны алааһыттан таһарааччы тоһох ол соһон бээч Оттон любой схваткаҕа киһи бэйэтин тустуутун көрдүөхтээх. Кэтэһэн турбакка эрэ уонна бэйэтин тустуутугар киллэрдэҕинэ вероятно улаатар була кыайарыгар. Онно. Даайдаах бырахсыылар буолан эрэллэр манна ветераннарга. Эрэ хапсыһыы. Салҕанар Леонид Попов бастакы баалы ылла. Ааспыт оттон Федерация Кубогар бастакы баалы Кузьма Сивцев ылбыта плана быһырыга Леонид Попов бастакы баалы бээтигэ сурунна. Иннинэ кини билигин хапсыһыыны кыайан иһэр. Кузьма систэһии былаһынтан о қада Леонид Попов хамсанан көрөр тохтоо. Чө баатык дириҥ баатык атахтаан дьэдьи киһитин синньигэс бидиттэн уоһа дьэр илиитинэн уҥа илиитинэн окхон көрдө. Кузьма Сивцев отто бу балаһынньаҕа бээтин балаһынньата мантан Кузьма арааһын албастар оҥорон сөп, кини перевод оҥорон сөп, тэбини даҕаны ыытыан сөп. Кустууттан атахха да киирэн сөп. Кузьма Сивцев. Хапсаһыы салҕанар. Онтон бу күрэхтэһии туһунан салгыы кэпсээн истэххинэ абсолютнайга этиллибитин курдук 400 тыһыынча турар. Онон ким баҕалаах билигин баран секретариакка уһуруттараллар. Оннотон жребий онно дьарыгытахтара. Бэһэ манна мийтэн тустук уолтар ыйласпыттара үөрү. Күрэхтэһиэ кыттабакка уунара абсолютка кэлэн суртарыкпын сөп тэйэн айталлар. Онтон дьиҥэр заявканан киириэххэ наада буоллаҕа. Эн заявка киирбэтэх буоллаххына күрэхтэһиэ кыттыбат буоллаҕын дии. Оччо киирбэттэр буолла. Сөп. Дьэ, Кузьма Сивцев билин киһитин илиитин баайа сылдьар оннуттан көбөр таһыгар таһаарам истэ. Ахсаан эбии бииргэ буолла. Леонид Попов дети Балаһыанньаттан кини илиитин биэрбэккэ хардара хайыктаах этэ механаабар. Көбө таһыгар астарбакка атыннык тугу эрэ баһаарыныктаах этэ. Онтон көрөбү курдук Леонид Попова Кузьма таһаарда, ахсааны биирбигэ бээтигэр оҥордо. Дьэ хапсыһыы. О, Леонид Попов хайан көрөр зацеп диэн албаһы оҥорон көрдө. Внутренний зацеп диэн отон эмиэ элбэх киини ити албаһынан Леонид Попов суллартаабыта. Ран үктэммаан титиме атаха киирээри киирэн баартылыыр. Сатардан көрөр тохтоһуох Кузьма Чистяков турунан бистэ. Ахсаан биир-бииргэ. Ким даҕаны хамсаабат. Уолаттар киэн тураллар. Кузьма Чистяков нороктаан кэннэ таһарама ыытан кэбистэ. Уол еще баат кэннэ тахамара. Ыытан кэбистэ Леонид Попов дьэ арааһынайдаан үллээн көрдө. Ол эрэн Кузьма Сивцев көрбүт курдук олох үчүгдүк хамсанан көмүскэнэн утарсааччыны баһыйа тутан дьэ Кузьма халхыы тустар боруоса медаль киирсиэҕэ. Онтон Леонид Попов билигин механаабар наһаа улаханнык ханаатын түһэрбэккэ аарда ханаатын быдьаһыга ханаатын ууран онно кэлэ бу балдааны начыыны кытта оҥостон албас бэлэмнээн киирэн наада яһаным. Дьэ билигин оттон эһигин дьиэ көбөр киирдилэр. Гаврил, Дмитрий Гаврильев, Мирнай, Дьулустан Андреев, Ньурба. Дьулустан Андреев оттон мастер-дыһыга даҕаны Саха Республикатын спордун маастара буолар, хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Онтон бүгүн мастер-дыһыга сенсация буолла диэн кэпсииллэр. Ол курдук оттон өр кэмнэргэ хотуру хомолтон хоторбокко сылдьыбыт. Бүгүн бу Хаҥалас хапсаайын кытта тэбис тэҥинэн Саха Республикатын төрүт көрүҥнэрин сайыннарар спортивнай дыбарыаска, спортивнай кииҥҥэ, Модуҥҥа мас тардыһыы республика чемпионата ыытылла турар. Оннуттан сенсация буолла диэн кэпсээтилэр. Олох хоторбокко сылдьар Сергей Фролкины Евгений Попов 2-0 Өлүөхүмэ эдэр мадьыныта 2-0 кыайан дьэ элбэх киһини сөхтөрдө. Онон дьэ Сергей Фролкин өр кэмнээҕи аҥардастыы хаамыыта мантан инньэ суох буолара буолар. Евгений Попов баһыйа топпут. Дьана Дустан Андреев быгырхан яһаннаах кидьэтэххэ хада курдук төттүү балга бырахсарын бээтилэ хараххытынан көрдүгүт. Наһаа сүрдүк үөһээттэн күдээритэн түһэрдэ бу. Абытай хамсанан оҥордо. Дьэрэ да, табаарыстар, күрэхтэһиибит саамай центральнай хапсыһыыта, хаамай баһаарылаах киирсиитэ. Дьэ, эһигин итэр билигин бэт экраҥҥытыгар көрүөххүт. Ол курдук А көбүөргэ Көбүөргэ тахан тустан эрэллэр норуоттар икки ардыларынан кылаастаах спорт маастара Иван Неригин билигин көҥүл тустууга кыайыылааҕа Россия төгүллээх призера, Европа континенын призера улахан тустуук Балдан Сыржипов Бурятия уонна кини утары таҕыста күөх муннуктан дьэ өр кэмнэргэ эмиэ Российская Федерация күүстээх тустуугунан аатыра сылдьыбыт Увар Тимофеев Бүлүү сирэй көрсүһүүгэ бу уолаттар көҥүл тустууга хаста да көрсөн турардаахтар. Мин билэрбинэн тон Увар Тимофеев Балдан Сыржиповы кыайа сылдьыбыта. Тустар сылларыгар бүтэһигин оттон Бурятия аҕа баһылыгын президенигэр онно Балдан Сыржипов кыл мүччү хотторон иһэн бүтэһик хөкүндэҕэ бааллан Увар Тимофеевы баһайа туппута. Дьэ билигин хапсаҕай, билигин оттон Балдан Сыржипов өссө күүскэ эбилиннэ, улахан таһымнаах тустуук буолла. Онтон Увар Тимофеев көҥүл тустууттан тэйэн, билигин хапсаҕайынан тустан баран хапсаҕайынан хапсаҕайтан эмиэ тохтуу сылдьыбыта. Онтон хапсаҕайга бочуоттаах спорт маастара буолар. Увар Тимофеев. Дьэ, Увар билигин тугу токкуйдуур эбитэй, хайдах хамсанар эбитэй көрүөххэйиҥ. Балдаан Сыржыба бастакы баалын сурунна. Балдаан билиҥҥи туругунан биир нолга кыайан иһэр. Былырыын дигинэн Балдаан Сыржиповка анаан оттон Бурятия Республиката Россия чемпионатын тэрийбитэ. Онно Балдаан Сыржипов бастаабыта эбитэ буоллар кини Олимпиадаҕа да баран хаалан сөп этэ. Ол эрэн оттон Сергей Козырев олох тустан чемпион дүгатын сүкпүтэ. Бу Тебулоев диэн уолга Балдан Сыжипов Осетия бөҕөһүгэр хоттору хомолтотун билэн Протеһи көрөччүтэ буолан буолан хаалбыта. Арый даҕаны давлениены уйбата иэн кэпсээбиттэрэ Бурятия фанаттара. Алдан Сыжиповуттан кырдьык даҕаны кэнники ыһылларга Россия таһымыгар олох күүскэ тустар. Онон Европа призера. Билигин кини Увар Тимофеевич нога кыайнер, онуттан көрөбү кудуоло давлениета ыгара олохатын атаҕын хайдах курдук уура сылдьарын, хайдах курдук бу тэйэккилии сылдьарын, илиитинэн үлэлиирин бары бэккэйэн көрө олороҕут. Ыгар дыгар олох Увар Тимофеевы манна көбө таһыгар ыган таһаарбыт киһи аҕыйаҕа буола хапсаҕайга. Онтон Балдан Чижипов иккин олсаанан кыайан иһэр. Билиҥҥи туругун Увар да билигин сулларын эрэ кыайдаҕына кыайар буолла. Балдаан олох киһитин наарыга сылдьар. Оннуттан бу бырааттар биһиги ыаллыы сытар республикабыт биһиги араанын аймахтарбыт оттон кинилэргэ мемногоборье бар. Ыһыахха түмэ сайыҥҥааҥҥы бырааһынньыктара онно мемногоборье курдук ыыталлар. Онно тобу Балдан Сыжипов массыыналан турардаах. Сүүрүүгэ туохха бартыгар бастаабыт этэмна. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Ахсаан икки нолга Балдан Сыжипов тоһутугар. Ол күүһүнэн хайдах эрэ убаартан арый. Ордук курдук балаһыанньаҕа балаһыанньаҕа төчүрдүк чурсудуур. Наарыга сылдьар кимэр. Дьэ, иккин уолсааны кыайан хапсыгы түмүктэр төрдүн оо күдүтэбэн көрдү Тохтоох. Балдаан тэбэр. Увар дьаган эрэр. Атаха киирэн көрөр. Одо сүгүн хаалла. Яна маннаттан биһиги айаалбыт баара буолар диэн эмиэ саныыбыт. Айааллаа дьарык киирбитэ буоллар. Хапсаҕайга арааһа Балдан Сыжиповтыын даҕаны бу Айдын Монгуштун даҕаны киирсэр буолуохтаах дии саныыбын. Утарсыы оҥорор буолуохтаах. Онтон титулунан даҕаны улахан биһиги иһибит. Уҥуоҕунан даҕаны үрдүк бу уолтартан. Онто көрбүт курдук Балдан Сыжипов икки сааннан Увар Тимофеевы баһайа тутта. Онно кини Балдан Сыжипов полуфиналга Айдын Монгуштун киирсэр буолла. Дьэ, биһиги полуфинале хапсыһын хотор кэмтэтимэ көрүөхпүт табаарыстар. Дьэ, билигин полуфинале хапсыһы ол курдук Никита Хабаров Саха сирэ Ньурба Боролуох дьар республика чемпиона хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга уонна кинини кытта киирдэ Эрчим Максимов Уус Алдан Айдын Монгуш уонна Балдан Сыжипов дьэ уолаттар полуфиналга хата киирсэлэрин биһи көрүөхпүт Хотор кэминэ. Дэ Никита Хабаров, Эрчим Максимов киирсэн турардаахтар. Петр Алексеев биэригэр Ньурбаҕа ааспыт сыл. Онтон Никита Хабаров Эрчим Максимовы кыайбыт курдук өйдүүбүн. Такисию буолтаатар. Дьэрэ Малдан Сыжипаппа кэлэн манна абсолюткаҕа суруттара барда. Кэлэ манна. Эһиэн дорооболоон ааста. Оук дэ. Эрчим Максимов Никита Хабаров умса тардан өссө биир балл ылла. Никита Хабаров Эрчим Максимовы чопчулаан эттэххэ. Онтон Никита Хабаров Манна Эрчим Максимов кыайар түгэнигэр дьэ балдааҥҥа дуу, айдыыҥҥа дуу улахан утарсыы оҥорон сөптөөх тыйан манна вопрос аһаҕас буолуохтаах. Мин санаабар сөптөөх дьаһаныбын. Онтон утары күмүнэн финальнай хапсыһыыларга биһиги Никита Хабаровы дьэ бу аатырбыт бөҕөстөрү кытта хайдах тустарын көрүөхпүт. Утарсыы оҥоруон сөптөөх дьэ аны онтон бэйэтин тустуутунан тустан ыган туһуннаҕына Никита Хабаров киирсиэҕэ. Ол гынан дьэ билигин бу Эрчим Максимовы кыайан наада Никита Хабаров. Эрчим Максимов эмиэ оттон отон маһынан оҥоллоботох киһи. Кини эмиэ кэнники сылларга күүскэ тустар, хапсаҕайдыыр. Уус Алдаҥҥа көһөн, оттон Уус Алдан чиэһин улаханнык көмүскүү сылдьар киһи. Эһиил оттон быйыл буолар буолаа кэлэр хайын Уус Алдан Бороҕонугар дьэ саха норуоттарын спортивнай оонньуута ыытылаары турар. Онно бу уолтар трико көтөн бараннар тахханнар дьэ түһүлгэ тусталлара буолуо. Ол хапсыһыылары биһиэмэ көрүөхпүт. Саагы дөрөһүтүн уонна иһитиннэрэр хампаанньа канал эһиэхэ барытын эмиэ кэпсиэҕэ-кэпсиэҕэ, барытын быһа биэриигэ көрдөрүөҕэ. Дьэ, киси салҕанар Никита Хабаров оттон нэдиэлэ аннараа өттүтүгэр Андрей Ороновы кыайан Дальний Восток чемпионатын хаһаайына буолла, чемпиона буолла. Уонна Никита Золотой дубль оҥороодьор. Онуттан олох серияҕа иһэр, кыайыы сериятыгар. Бырааттыы Контоевтар биристэригэр бастаабыта халхыы Петр Алексеев бирииһигэр Ньурбаҕа хапсаҕайга бастыыр, Николай Тарский бирииһигэр чемпион дугатын сүгэр уонна Дальний Востокка бастаата. Онно Никита Хабаров билиҥҥи туругунан Республикабыт ыарахан ыйааһыҥҥа биир хаамыы күүстээх тустууга. Бу кыһын муннуктан таххан тустаах Билигин Ньурбаттан тустар. Никита өр кэмнэргэ Дьокуускай куораттан тустубута. Онто билигин Ньурбаттан тустаатар. Бэйэтэ олох эдэр киһи. Сүбэ бииригэр, сүбэкитигэр сылдьар. Сүбэ күннэ хаалла хапсыга түмүктэрэ. Ахсаан билиҥҥи туругунан 2-0-га Никита Хабаров тоһутугар. О, бу спортивнай дыбарыаска улуу кыайыылар, абытай хапсыылар буолталаан ааспыттара. Урутуттан Николай Хеменев, Александр Птицын, онон даҕаны олох атын убайдар манна абытай ыһылаах-ыһылаах киисэлэри көрдөртөөн. Наһаа үчүгэй өйдөбүллэри хаалларбыт спортивнай дыбарыас буолар. Онон дьэ биһиги Никита Хабарова финалга таххыбытын кэбиэххэйин кини билигин полуфиналга сынньанар. Оннуттан Балдан Сыжипов Айдын Мангуш киселлэн көрүөхпүт. Дьэ билигин оттон 85 киллээх уолаттар бу бөлөхтөрө киириэхтэрэ. Билигин даҕаны уолаттар биир боруонсаҕа олус элбэхтэр. Россия спордун маастара көҥүл тустууга элбэхтэр Россия түркүтүгэр тустубут Дальний Восток призера, республика призера Айсен Кыпырин киирдэ Уус Алдантан, Кыһыл Муннуктан уонна кини утары таххан тустан эрэр Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Герасимов. Михаил Герасимов Метон Сапандин бириһин призера буолар. Чакыртас бириһин призера. Ол сылдьан оттон Иван Брызгалов салтынынан табаҕа Мэҥэ Хаҥалас табаҕатыгар күн сирин көрөн онно улаатан онно спорт спортка сыстыбыт киһи Михаил Бу квартираттан Игорь Сапрыневка баһыйта бутая плана Айсен Копырин. Кимиэхэ охтубут это Айсен? Давыд Колесовка охтубут олох. Сыһаппа буолахпына. Дэрэ Михаил Герасимов оттон Модуҥҥа оо да олох сүдүк Айсен Копырин умса тардан утарсааччытын илиитинэн тайыннаттаран кыайыны ситиһэн дьэ Айсен Копырин Халкы тустар буолла. Онон дьэ Айсен Копырин аҕырлаан кэбиһиэххэйиҥ. Дьэ эрэ билигин Дьулустаан Заровняев мирнай кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста Алдын Сай Одай Тыва Республиката. Алдын Сай Одай диэн онтон бу тывалар эмиэ биир олох күүскэ. Эрэнэр уоллара буолар. Киниттэн регалиятын кэпсиир буоллахпытына бу 85 килоҕа Россия сумоҕа спордун маастара буолар. Онон кини бочуоттаах Начин Мөгөй аатын сүгэр национальнай тустууларыгар онтон борец Сокол буолар. Одай алдын саайыттан бикүстээх тустуук. Ону бары билинэллэр, тубаалар. Декоратив хаамыта тэтимнээхтик түргэнник баран иһэр. Заровняев Дьулустаан оттон мирнэй уола Щербатык Турсааччытын. Контролу сылдьар курдук, туораттан көрдөххө, тугу эрэ оҥорон биһэн сөп курдук. Онтон дьэ, алдын саай одай. Эт-хаан өттүнэн олус сайдыылаах, күүстээх-уохтаах киһи. Бу, эсиһиттэн ылан баҕарар туох куоттарам истэ. Оо, хада. Одай. Дьэ, алтын сай. Олох шөйдүк зацептен абаһын оҥордо. Иннинэн Тарсааччытын үөһэттэн күдээритэн түһэрдэ. Уонна да кыайыы өрөгөйүн биллэ. Архыыпта кини хата тустарын биһиги көрүөхпүт. Архыы кини Ян Филиппов, Евгений Николаев биир кыайбыттарыгар таххара Бу эргииргэ тон бу бөлөхтөргө Дмитрий Акымов ыйнанар. Кинианыска эргииргэ Айсен Копырины кытта киириэҕэ. Дьаҕапсыһыы саҕаланна. Ян Филиппов Горнай төбөтүн Ньурбаттан төрүттээх. Эмиэ оттон квартирага чугаһыы дьубут улахан таһа о квартирага кыл мүччү дьэ үчүгэр эмиэ олорбот уол буолар. Уонна кини утары Евгений Николаев Сунтаар Саха Республиката. Бу уолту маанын манна гиргигэ сопорон-сопорон улахан утарсы оҥорбута. Олох үчүгдүк харсаҕа баруох киирсибитэ. Тахадара бу хапсыһыыга даҕаны Яны баһыйа тутуон сөптөөҕүн сөптөөх тиһааныл. Яны түктэһэн көрөр. Бу Николаев синньигэс биититтэн ылан көбө таһыр утарсааччытын күдьэн таһаарда. Онотон билиҥҥи туругунан Евгений Николаев хапсыһыыны кыайан иһэр. Оукка да Ян Филиппов атака киирэр. Утары атахтааһыҥҥа үчүгэй бадык атака киирэн билигин Достаточно сулларым кэбистэ. Ян Филиппов. Ото Ян Филиппов хапсаҕай ата амиа араас албастарын баһылаабыт бөҕөс. Оннук курдук оттон көрөбү курдук наһаа үчүгэй утарсааччыны суллара. Ян Филиппов очертаах кыайын ситистэ. Дьэ билигин тэһинэ киси Эрхан Соркумов Горнай Саха Республиката эмиэ Кэнники сылларга күүскэ тустар уол эдэрдэргэ Россия биир күүстээх тустуугун үрдүк аатын сүгэ сылдьыбыта. Наар ыччаттарга Россия тупкуга Россия призера буолар. Оҕолорго Россия эмиэ хас көҥүллээх призера, Азия оҕолорун кыайыылааҕа. Архан Соркомов кыһыл муннук иһитиэ киирдэ. Билигин Горнайга күндү мааны күтүөт Горнайга олорон үлэлиир-хамсыыр. Ону кини утары Мээх Хаҥаласка, Мээх Хаҥаластан төрүттээх Давыд Кольцев, Хапсаага Саха Республикатын спордун маастара Аркадий Николаевич, Аркадий Николаевич Тастыгин биир бастыҥ уола буолар. Эрхан Соркомов билигин оттон бу горнай командатын осеннан хомуйан аҕалла. Кини иилээн саҕалаан аҕалла диэххэ сөп бэйэтэ. Онно бу ааспыт күрэхтэһиигэ эмиэ бартыгар кини иилээн аҕалан аҕалар. Онно спорт именно тустуу тренеринэн үлэлиир. Онно хапсаҕайы, тустууну дьарыктыы сылдьар. Онтон Давыд Колесов бу бэйэтэ дьолу ситэн аһарбытын курдук кэлин эмискэ тохтубут уол буолар. Холобура, онно бэйэтэ нестандартнай тустуулаах атахтата сылдьан улахан маастардары мин охтортообут уол буолар. Киһи тугу баар кэтэһэр уола. Хайдах баар эмискэ охтортоон кэбиһээччи. Элбэхтэ оннукка түбэспит уолаттар бааллар манна. Ити. Үчүгэй биилээх. Эт хаан өттүнэн наһаа күүстээх уол диэн кэпсииллэр. Оттон кырдьык даҕаны күүстээх бу уолтан Дыгын оонньууларыгар кыл мүччү дьэ. Отбору ааспатаҕа икки сыл субуруччу. Дьэ, 13 киһинэн турбута. Бүгүн оонньуутугар ким эбитэ оттон травмалаан страховкаҕа иэн Давыд Кольцеваттан кыл путевка ылбатах уол. Онно кыдьыбыта. Оннуттан Давыд Кольцев бэйэтэ Намҥа олоро сылдьыбыта, Тааттаҕа олоро сылдьыбыта. Онто билигин мэҕэ халаһыгар төттөрү төннөн кэлэн онно Чебатов олорор, үлэлиир хамсыыр. Хода, дьэ, систээн ылла Давыд Колесов. Давыд Колесов утарсааччытын дьэ ол сүдүк сулларан тылбар кыайан ситиһэн Давыд Колесова биһи кыайтын наҕарыаххайыҥ. Кини салгыы тон Одай Кирилл Яковлев Денис Сивцев көбүтэр кытта кисэлэ. Дэрэ билигин көбүргэ Кирилл Яковлев уонна Денис Сивцев тахсахтара. Бу бады синигес билиттен куста. Хатан кэбистэйи. Хам куһаамыста. Онтон бу маннык оҥорооччу бэйэтин оруоһун игин тустар физикатын туттан киһитигэр сыстар диу. Оннук. Дэрэ, көбөр тудор тахан тустан сылдьаллар. Бу кэлин бу күрэхтэһиигэ Өлүөхүмэттэн иһин элбэх спортсмен кэлбит, ол үөрдэр, холобура, Өлүөхүмэ улаата тустуу хайдан эрэр диэн, уонна киһини үөрдэрэ диэн в основном эдэрдэр 2-1, 2-3 сыллаах уолаттар. Бу эдэр баа уолаттар кэлэн таһдалар Өлүөхүмэттэн. Улаатан оттон биир тренер баран үлэлии сылдьар эбит. Именно ити поколениены таһаарар. Оттон Өлүөхүмэлэр бу кэнники сылларга кырдьык мас тардыһыга эмиэ үчүгэй буоллулар. Үчүгэй баҕалаахтар. Олох железобетон диэххэ сөп. Олортон министр түбүгүт сенсация оҥордо мас тардыһыы республикатын чемпионатыгар. Сергей Фролкин икки нолосаанынан баайа тутта. Онон абытай туох буола турар. Ата итиннэ билин управление халайааччытынан үлэлии сылдьар Биһи кэмҥэ бииргэ үөрэммит уолбут Сивцев Гаврил. Оо, Гаврил Сивцев бэйэтин улахан мадьын ылла. Наахамастан төрүттээх. Оттон кини баран бу мин саҕаттан тэҥҥэ үлэлээн саҕалаабыппыт. Ону билигин бу элбэх көрүҥҥэ Өлүөхүмэ диэни истэр буолбут эрдэ истибэт этибит. Ол иһин киһини үөрдэр. Оо, Денис Сивцев бу кылааһынан ылла. Кылааһынан ылла. Денис оттон Улахан көҥүл тустуу оскуолатын ааспыт киһи Чурапчынан, Соҕуруунан дэ, Дьокуускай куоратынан барытынан дэ. Онон тотун наһаа үчүгэй туһана сылдьар Денис. Интэриэһинэй киси буолуо дии. Сафронеев Дандуков. Тэрэ. Көбөргө киллэр иһи Игорь Сафронеев кыһыл муннук Икки тустуу маастара, быйылгы Дальний Восток кыайыылааҕа, Тарскай бирииһин быйылгы үрүҥ көмүс призера, ол иннинээҕи хас төгүллээх чемпиона. Онтон билиҥҥи туругунан биир хаамай стабильнай тустуук 2017 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын бастакы хамсаадьыт үрдүк аатын сүкпүт Игорь Сафронеев. Кылымыттан киирдэ, уонна кини утары Аюр Дондуков. Игорь быһырыга кэтэспэккэ бэйэтэ үлэлээтэ. Бастакы нүөмэринэн Аюр Дондуков усуллара Игорь Сафронеев утарсааччытын баһыйа тутта. Онтон Тимур Николаевка бүгүн сотору хомолтотун билэн хардара кыһыйа абараат да буолта. Игорь. Билигин биэскэ диэриттэн бу предварительнай быгин группалар үһүс миэстэҕэ диэри финаллар биллиэхтээхтэр былаан быһыытынан. Онон Манна манна бу ыыталар хабаатыл. Басына атын яһаны. Балар башы башы барта билаалы. Оу, хода. Александр Семенович көрө бэтэрэ түгэр оттон Кирилл Яковлева сулларда арыллаах кыайын ситистэ. Онон да биһиги Александр Семенчиковы кыайытынан аадалыбыт. Кыдьыттаҕан уо дохсуннук тустан кыайы өрөгөйүн биллэр. Дьэрэ манна Дмитрий Акимов хыннанар. Онно билиэн 15 килэ хотурута уолаттар. Үөһээ Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччилэр тахсаллар. Ол курдук оттон ааспыт көлүөнэ, билиҥҥи көлүөнэ дьэ чаҕылхай тустууга Кунаев бирииһин призера, Дальний Восток Саха Республикатын чемпиона, элбэх кросстилергэ миэстэлэһэр Тимур Николаев таҕыста. Билиҥҥи туругунан оттон биһиги Сахабыт Республикатын ортоку ыйааһыҥҥа 74 килоҕа биир тоҥус туттар уолбут. Бастакы номербыт буолар. Онон кини утары таҕыста. Ааспыт көлүөнэ чаҕылхай тустууга улахан хапсаҕа дьыт элбэх кыайыыны хотуну кыайыылаах хотулаах медали түһүгэр кэппит республика ардаханаатын хаһаайына Балтан Санна Үөһээ Бүлүү. Бу кисе кэнниттэн Баджул Дамжин Николай Борисов тахсыахтара. Тимур Николаев оттон манна бүгүн Кротега биир оттон эмиэ. Микросенсация яққа. Игорь Софронеев кыйбыта. Мини-сенсация. Оҥорон маһан дьэрки. Тимур Николаев оттон төрөппүт аҕа тараһа Илларион Николаев телевизорынан көрө олорор уола. Тустуу улахан фаната. Ол кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ хотторуулаах уолтар таҕыстылар ыарахан ыйааһыҥҥа Евгений Алексеев уонна Гаврил Михайлов тахханнар уолтар дьэ турунан кэбистилэр. Онон дьэ биһиги оттон хотторуута уолтары 15 килээхтэри көрдөрөбүт. Тимур Николаевы Балтан Савиновы. Аан Дархаҥҥа сэттэ бөҕө суртабыт билиҥҥи туругунан. Бүгүн наһаа бөх киһи уртабат олой. Хасын хасын буолуо дьэ олох элбэх киһи Хасын бэсэ буолар. Хасын 75 кило диэри эмиэ 400 тыһыынча дии. 400 тыһыынча былырыын биэһэн киһи буллаҕына быйыл хас киһи буолар. Быйыл оттон турар турбат барыта киирсэр 75 кило. Онтон бу протоколу көрдөххүнэ заявканан Былырыын оттон 65-75-ке холобура 6 киһи хуруттарбыт буоллаҕына ол аата хас киһи тустара биллибэт буоллаҕай абсолютно. Онно. Былырыын оттон эдэркээн Ньургун Андреев хата курдук көрөдүк 75 кило диэри бастаабытын телевизорынан көрөн көрбүт өйдүүр буолтааххыт. Быйыл дьахарда буоларын көрөхпүт. Дэрэ манатан көрдүгэн Александр Васильевич оттон Петр Ефимовы булан ылла. Петр Ефимовтан таптаан отто биһимичээр диэн ааттыыр этибит. Кини 203 Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона буолар. Республика абсолютнай чемпиона имэ. Буолан аа буолбута. Улахан хапсааччы улахан тустук. Бу өр сылларга көрбөтөх урукку абсолютнай чемпионнар Ньургун Чукуров, Иван Соловьев кэлэн көрө олороллоро ыҥырыллан кэлэн үөрүүлээх баар. Оннук аа убайдары көрбөтөх ырааппыт. Уонтан тахха буолла көрбөтөҕүм. Дьэрэ Тимур Николаев хардара Балтан Саунов гипноһугар киирдэ. Балтан Саунов билигин бүтэһик Көкүндүлэрэ ыараханнык ытара уола. Тимур контроллуу өйдөндү. Полностью. Оттон Балтан Сауналы били соһутон сула батын даҕаны бүтэ көкүндүлэрген ыараханы көрсөҕүнэ. Бутта. Кими баҕарар сулар. Бэйэм оттон Балтаны хаста даҕаны эмиэ кыайан иһэммит. Үс төрт секунда толорбакка. Бүтэ көкүндүлэргэ олох икки уостаах хаанан тэринэ сылдьар киһи курдук буолаан. Олох ынырыктык ыгар. Убайбыт бата аатырбыт туступпула. Бу кэбэр таһыар таһаарар чуга чуга чугаһыырытта. Билин умса тардылара оҥорор буохтаах буолта. Тэбэрэ улу билин буолта инде. Бу. Оо, те барбата тэбэтигэр. Тимур Николаев вот эти границаны көбөр таһар таккына жаха шүлү чус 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 дур. Время. Тимур Николаев, дьэ уол олох Хасайдаан тустуга буолбах аҕайахта тустустар. Дебой олор интер Петр Ефимов. Саха Республикатын аатырбыт хасаадьыта. Билигин үһүс оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлиир. Дьэ, Дамжин Бацол. Интеллигентный бакиси Монголия Николай Борисов. Бу полуфинальный хапсыһы. Полуфинал. Кыайбыттара финаллыыр. Билигин Тимур Николаевы кытта полуфиналга Ныскир Гирга Софрон Софронов киисиэҕэ. Ото бу холобура Бадзул Дамжин атыммыт тустуук. Ото биллэр көстөр. Билигин дьэ тустууга плана Николай Борисов оттон олох эдэр уол булла дии. Маннык полуфиналга таххыбыта эмиэ улахан этэр. Дьэ Дьааҥы уола ол үшін такылатты қапсайды сылдьар. Мин буолатта эмиэ бэлиэтик көбүтүм ыраатта. Ырахан эһэм киисээччи. Бу ыһырыга 95 кило түһэринэн олох бакка тустаады. Тугу баран оҥорон сөптөөх киһи. Адьаха чувстволаах, айылҕаттан эмиэттэн хамсыылардаах уол. Оттон дьэ Бадзул Дамжи атахха киирди оҥостон кэлбит буолтах. Оҥостон тахсыбыт буолтах. Оттон Николай Борисов манна аҥаардастыы анньаан бу манна баалынан кыайсыга кини арый даҕаны преимуществота кыра буолара буолуо. Кини сулларан кыайын кыайан наада. Сахалыы бастар оҥоро. Тэбэн дуу ардара хамсанан. Үчүгэй баайы балаһыанньалары бээтигэр көрдүөн наада. Бу эрэллээх баайы турар Николай Борисов. Холкутук тустааччы. Улаханнык ыгылыйбат. Бастакы баалатан Дамжин Бадзул бээтигэр сурунна. Николай таха киирэн көрөр. Тохтоох. Бадзул Дамжин уонна эдэркээн бөҕөс Абакус студена Николай Борисов финалга тахсан хапсыһыылара биир кыайыы Соморон Соколова уонна Тимур Николаев кыайыылаһан кытта Николай Борисов оттоҕо сылдьан республикаҕа ханнык эрэ күрэхтэһиигэ өйдөөбөппүн бу Арда Канатын хаһаайына буола матсыкыл бириис хаһаайына буола сылдьыбыта. Оччолорго кини Уус Алдаҥҥа үөрэнэр этэ. Билигин кини ЯГСХ-ҕа билиҥҥитэ АГАТУ-га үөрэнэр, үөрэх кыһатын ылар, оннуттан АГАТУ чиэһин олус күүскэ көмүскүүр. Ол дьэ ыган эрэр о, андар хамсатан эрэр. Марын оттон үс киһитигэр бу нина үстэ кайда Николай Борисовна үс киһитигэр үһүннэри хотторон иһэн бүтэ күнлэгэ уһулаттаата ыганыга. Бу дыһырыга кини этэҥҥэ киһиэҕэ эмит биһигэ тэһэбит. Маныыбыт. Да-да. Николай Борисов. Ото Дьааҥы уолтара бииртэн биир уол таккатылыы турар. Юрий Старостин тобойдара билигин Дьааҥыга улахан спортивный комплекс директорынан ананан барда. Антон Оксанан туох Дьааҥы улууһун бартын спордун курируйдуохтаах диэн өйдөөтүм мин. Бу ааспыкка кэпсэтэ сылдьыппыт, онно бэйэбитигэр хайдаах туох буолуохтааҕын диэн нормативка өттүгэр үлэлэспиппит. Инник улуустар бэйэбитигэр көмөлөсөһөбүт, спорт өттүгэр хайдах буолуохтааҕын, туох буолуохтааҕын диэн уопсай положениелар эгин туратааччыбыт. Дьэ билигин Борисов оо дьо Олох саҕа ыксатыктаах Дамжин күүрэн биэрдэҕинэ биирдэ биириэ. Бу тэбэн көрөр Николай Борисов туох Николай Борисов оттон дьарыгын бырахпакка тэҥҥэ модуҥҥа дуу, ханна дуу үчүгэй базал буолунан киэһэ айарчылынаана өссө биллэн чуттаҕа. Хаҥардыы эр эр дьоннор туохтара таҕыстаҕай. Хапсаҕайынан уонна тустуунан олордоҕуна буолуо үчүгэй хамсааччыт буолар чэнчилээх киһи этэ. Төрдүн сүгүн хаалар. Бадзул Дамжин кыайын иһэ билиҥҥи туругар. Николай Борисов, о, где подсечкалаан көрдүнүүр, туохтоһуох. Бу тэбэн көрөр туохтоһуох. Киитэлиир. Николай Борисов сүүрбэҕэ сүгүн хаалла. Контакка киирэ толла. Турунан кэбистэ Дамжин. О, где Николай ох күүскэ дьоргуйдаан эрэр, үлэлээн эрэр. 10 секунда. 15 секунда қалла. Дьэрэ. Кириэн надо били. Дамжин олох турунан кэбистэ. Онно ханнын бердибит. Дьэрэ барахсы. Олох күүстээх. Барҕан барҕаны көрдөрдө. Ол эрэн Николай Борисов тиһэҕэр диэри бэйэтин кииситин көрдүү сатаата. Ол эрэн Батсул Дамжин олох үчүгэйдик кыайан утарсааччытын ол 5 балла барыгыны оҥорон финалга тахсыбытын көрөн кэбиэхэй. Онон дьэ биһиги бүгүн күннэххэ бастакы ыалдьыппыт финалга таҕыста. Бадзул Дамжин дьэ финалга Тимур Николаев эбэтэр Софрон Софронов кытта киирсиэҕэ бу. Көрөккөйүн эрэ хатылаһаҥҥа. Тобу бүтэһик күннэргэ Николай Борисов ыксаан киирбитин дьэ бу олох өрө баһан таһаарда дьэ. Игнатий Андросов албаһын оҥордо, онно буолу күүстээх тыастаах бырагын оҥорон Бадзул Дамжинде Наага тахсыбытын көрөн кэлин. Бу. Оу, добутай бырагы. Уонна финалга таҕыста. А так бу Хаҥалас хапсаҕайын икки күннээҕинэ ыйааһыннарынан аҥардаан биир күҥҥэ бүтэрэр курдук буолбуппут. Ол иһин билигин алта ыйааһыҥҥа улахан ыйааһыннарга күрэхтэһии буола турар. Асан бу хахаларга основной ыйааһын диэбит курдук биэһин сэттэ 65 65 ыйааһыннарга 6 уоҥҥа 7 уоҥҥа ветераннарга күрэхтэһии буолуоҕа. Бу пандемия бириэмэтигэр ааспыт сылга уонна бу сылга диэн требованиены тутуһаммыт зрители оҥоролоробут. Онон ыарыылаах ыалдьыттар кэлэн көрө олороллор уонна спортсменнар. Если бүгүн если бүгүн уопсайа 111 спортсмен буоллаҕына хаасан кэтэһиннэн 180 күүсчэ спортсмен буолара буолуо. Ыйааһына аһыы диэн эрэнэбит. Оннуттан асан абсолютканы кэтэһэбит. Уонна бүгүн абсолютканы кэтэһэбит. Оо. Кэтэһиилээх киси буолар. Аах көбөргө полуфинальнай хапсыһыы саҕаланна. Маннаттан 95 килини аһар үктүүр эр дьоннорго Айдыс Монгуш уонна дьэ Балдан Сыжипов тахсыахтара. Ол тахсыахтара диэри биһиги бэйэбит уолтубутун көрүөххэйиҥ. Дьулустан Андреев, Увар Тимофеев хапсыһыыларын көрөбүт. Анда хапсыһыыны уолтар ыытааччыларын көрүөххэйиҥ. Манна бу бөлөххө төрдүс эргииргэ Евгений Алексеев Гаврил Михайловы баһыйа тутта. Петр Тимофеевы Кузьма Сивцев кыайда. Онто билин Дьулустан Андреев Увар Тимофеев киирсэллэр. Ойхон яхнаах уотурда. Олох элбээбиттэр. Урут Увар училище үөрэнээри тахпана кэлэн дьарыгын саҕалаабыта. Онон наар кросска ыыталлар этэ. Наар сүүрдэн, сүүрдэн, сүүрдэн били туох буоллаҕай. Хаҥа кэлбит улахан иин баай оҕону постоянно кросстатан-кросстатан дьэ объемун таһаарбыттара. Ол кэнтэн дьэ техникатын игин туруорбуттара. Ол иһин холобура улахан оҕолоох игин дьоннор оҕолоргут били бээлэрэ хаан өттүнэн сайдалларыгар инник кроссовой маннык туох диэххэ сүүрэннэр, хааманнар, элбэхтик хамсананнар бэйэлэрин доруобуйаларын көннөрүнэн маннык физически күүстээх буолаллара ордук туһалаах буолуо этэ диэн сүбэлиэм этэ. Дьэрэ Дьулустан Андреев ото билиҥҥи туругунан хапсыһыыны биир нуосанан кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Билиҥҥи туругунан оттон Дьулустан Андреев арыый баалынан чорбоон иһэр. Увар оттон билигин Дьулустаны көбө таһар, күдьэн таһар устуктардаах буолара буолуо. Дьулустан бэйэтэ тустууну көрдөөн, дьэ бу Кустуһууга киирдэ. Тарбахтара олус күштээх буохтаах мадьыны, мадьыны курдук. О, бу барахсан көр. Тохтоо. Дэрэ кустуһуу балаһанньата. Гвардия балаһанньата устук оҕус. Манна Хада. Биир баалы берди. Биир баалы варга берилди. Достан игин улаханнык копа копа курдук этэ. Там судьялар бээлери быһаараллар ини холобура. Ааҕын судьялары барыларын мунньан главный судья үөрэтии ыыппыта. Ол үөрэтии түмүгүнэн оттон хайдах ким судьялыктааҕын барытын өйдөппүтэ. Хайдах буолуохтааҕын, хайдах балаһыанньаҕа. Онон бу эдэр судьялар бэйэлэрэ көрөн решение ылыналлар. Дьэ, Дьулустан Андреев ыгар билигин олох 30 секунда хаалла. Кини хардара бастакы нөмөрүн үлэлиир. Дьэ, уары уһаттаххына кыайар арый устук буолтаах. Бачча улахан киһини көбө таһар таһарар эмиэ. О, хада Дьулустан Андреев көбө таһар таһараан уар. Ой, күн тахалла. 14 секунда хаалла. Көбө таһар анньа баҕартылар. Дьулустан Увар кута Аҕыс секунда хаалла. Сэттэ, алта. Онон көрөбүт курдук. Увар Тимофеев баалынан биир-биир ахсаанынан кыайан дьэ. Увар халхыы тустар быраабы ылла. Увар Тимофеевы кыайыытына наҕараадалыыбыт. О, дьэ, билин киһи була турар А көбөргө. Онно туна 15 килэхтэр биир кутурлаах буолаттар. Дмитрий Акимов Одай Алдынсай киирсиэхтэрэ. Онно бу көбүөргэ хаамай кэтэһиилээх схватка. Мангуш Айдын диэн онно Сыжиков Балдан диэн. Айдын Мангуш Зекирин эрэр Тыва Республиката кыһыл муннуга. Бу көбүөргэ. Бу көбүөр. Бу көбүөр көрөбүт. Ради быковер, быковер. Айдын Мангуш уонна Балдан Сыжипов. Манна Никита Хабаров номно финалга тахсан олорор. Бик бытырын кытта кини финалга тахсан киисиэҕэ. Айдын Мангуш уонна Балдан Сыжипов. Тува уола уонна Бурятия Республикатын бөҕөһө. Исаа дьаллар бу уолтороттон Курдахан тустуга Курдахан тустуга киисилэригэр Айдын Монгуш кыайан турда. Балдан Сыжикова. Бурятияҕа тылы тиһигэ. Аннара көбөге ментэрine киси Дмитрий Акимов уонна Алдын Сай Одай киирдилэр. Кыратык Бурятскай уонна Тувинскай тустууна сырдаттахына бээлэр оннук таҥастаах буолаллар, шорти курдук, курдаах курдук. Онно бастакы 5 мүнүүтэтин иһигэр киирэннэр кисэллэр, ол 5 мүнүүтэ иһигэр хайалара да кыайсыбатаҕына биирдэ курдаттан ылсаллар. Быраабылалара бастакылар эмиэ хапсаҕай курдук, бастакы ким туохха тайанарыттан маата үс точка таарыйда даҕаны ол киһи кыайар диэн. Онтон хайата да кыайбатаҕына ол курдартан тутуһан бырахсаллар. Айды Монгуш дьэ билиҥҥи туругунан биир нохсаанан кыайан иһэр. Онон дьэ Айды Монгуһу Балдан Сыжипов көбөр таһарын арынаада. Дэнтэринэ кисиги көбөрдө. Мин муннаттан олороммун икки көбөрү көрө хатыл олоробун. Анара көбөгөтө Дмитрий Акимов уонна Алдын Сай Одай кисилерime олус тыҥаһынатын бара турар. Ок, тебен көрөр. Айдын Монгуш хаддара баһайар курдук. Балдан Сыжипова. Туораттан көрдөх. Айдын Монгуш буолартан быйыл Тубааҕы тыллыбыт улахан түһүлгэ наадым диэн улахан күрэхтэһиилэригэр бастаан турар. Айдын Монгуш. Үс сүүстэн тахха кыттааччылар Хааман күүстээх тустуктар ол. Тувиннар. Именно бээлэрин көрүҥнэригэр, бээлэрин тустууларыгар. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Айдын Монгуш оттон төһө даҕаны бу кыаньар буоларыга дэрдибит та. Бу Оттон инник тустуу в основном нууччалыы плоды приносит диэбит курдук. Инник тустуулаах киһи кыайар бырыһын улахан буолар. Ол иһин кимэн киириилээх ити биһиги олимпийскай чемпионнарбыт Павел Пинигин, Александр Иванов курдук постоянно кимэн киириэххэ наада. Роман Дмитриев курдук олох оҕолор кимэн кэтэспэккэ эрэ. Оччоҕуна бу киһини кыайабын диэн О, када, корор кор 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 бэккэ тахтаатай. Атаҕынан чөп баады. Олуйан, олуйан. Хордуктаан. Şu баадыгыттан тирэҕиттэн лаһыста, олорон балдан сыжыба болот шүйдік куотан берді. Бит түгенге. Жана икки көбөннөн киши бүтэй көкүнлары бардылар, хагаланылар. Төрдүн сүкүндө халла. Биһи королоро көбөр бүтүгөр. Айдын Монгуш билиңи тургуна бин оксанан кыйын хер. Балдан Сыжыповы 30 сүкүндө халла. Тобу херек көрсүүгө Монгуш бу национальный көрүнөргө тустуларга кыайар эби пулаана көҥүл тустуга Балдан Сыжипов кыайан турда Айдын Монгуш. Иллера. Уа хэтэ хүндэ халла. Айдын Монгуш каддара барды контролу хыджар. Тугу даҕаны утарсааччылар оҥотторбот курдук. Онтон дара баһайар курдук. Оо, Дмитрий Акимов. Оло шүдүк де утарсааччыдан Алтын Сай олу. Финал. Айдын Монгуш, Хабаров Никита. Дәрә финалга Никита Хабаров уонна Айдын Монгуш хапсыһар буолла. Он дьэ биһиги финалы финалга хапсыһыны кэтэһэбит. Айдын Монгуш. Республикада уонна финалга тахсан АР чемпиона Никита Хабаров. Онон Дьагархан Яханаатага финал билиннэ. Дьэрэ, бу мэнтэрини киси саҕаланна. Айсен Копырин кыһыл муннук, Ян Филиппов күөх муннук. Айсен Копыринтон көҥүл тустууга Россия спордун маастара плана Ян Филипповтан хапсайдаһан тустууга бу кэнниги сылларга эмиэ биир күүстээх тустуук буола сылдьар. Ыалдьыттарбыт даҕаны дэлби аҕалаабыттар ээ. Аҕалаан баҕа Ити 75-кэ диэри ааҕан көрдүм ээ. Бастакы ыйааһыннарыгар 60 киһиттэн бастыктарын наада. Биир күҥҥэ. Ол кэнниттэн өссө абсолютнайга киирсэбит диэтэхтэн ол аата биир күҥҥэ хас кватканы оҥороллор ини. Биир күҥҥэ оо элбэх хапсыыны оҥороллор була. Айсен Копырин дьэ утарсааччыны суулларда. Уонна Айсен Копырин аскы тустар буолла. Отон биир күннэ бүтэрэ эмэ үчүгэй курдук. Үчүгэй. Били Лаура барыта тэҥҥэ саҕаламмыта доллар бүгүн үс эрэ курдук буолар. Үстэр тустаан бит. Үстэр тустар Үстэ төттө. Дьэрэ билигин Давыд Колесов, Денис Сипсев. Дьэ көрүөххэ. Денис Сипсев кыайар эбит, Давыд Колесов хотор эбит. Оттон манна аҕыйах халаннаах түгэр эбит олар. Денис Сипсев хайдах баҕарар кыайыктаах диэн оттон манна элбэх киһи сыаналыта иһэн олорон блин сыл хонук ааста Давыд Колесов эбилиннэ маастар буолла элбэх күрэхтэһиилэргэ миэстэлэстэ онтон Дениһин буоллар дьарыгын аччатта бизнескэ үлэҕэ түстэ иннигинэн гынан хайда эрэ билиҥҥи туругунан ылан көрдөххө Давыд Колесов арый даҕаны фаворит буолар ол баҕам сайда Кэнниккэ билиҥҥи туругунан дьарыктааҕынан Давыд Колесов буолар. Онтон Сипсев Денис опытынан этэллэрин курдук опыта уонна поддерживающий дьарыкка сылдьар. Ол аата бэйэтин көрүнэн диэн курдук. Онно Дьэрэ хапсыһыы мүнүүттэн тахха. Ааһа оҕуста. Билиҥҥи туругунан Денис Сивцев хапсыһыыны нулбига кыайан иһэр. Бу Давыд Колесов оттон бэйэтэ неординарно хапсааччы пулайы. Корявай соҕустук туста. Онтон ноҕуруот чочуйан кини элбэх киһини ууга харга киллэрэр. Бу атахтатта ол эрэн мантан кыайы дайан бар Денис. Тоҕо көртө Давыд атаҕын үчүгдүк көмүскэнэр бары бэкиэн билэҕит бу. Көрөн Хорун атахтадааччы Давыд инне. Давыд үөрэр диир. Давыд Колесов дьэ Денис Исев оҕолоох шөдүк сулларда. Матта биһи Давыд Колесов кыайытын аадалыбыт. Денис атахха кииритэ шүөтэ. Олор онтонна Давыд хаддары бэйэтэ хорен келетте бүкүдүкчэ. Эме даҕаны. Тэппитин кэннэ эккирэттэй. Ол гымма атаан көмүскэнэрэ биллэр этэ. Дьүчү баатык олуйар. Давыд Колесов дьэ кыайытын аадалаан кэлэтэ. Дьэ онно бу эмиэ Интэриэһинэй хапсыһыы Игорь Сафронеев, Александр Семенщиков. Игорь Сафронеев кыайарна хардара уолу кыһырдыбыт курдуктар Игоры. Оттон механавар Игорь артахааты бу дьэһигэ эмиэ киирсэн көрөр буолуохтаах. Онто турар уолтарбыт бу киирсэн сөптөөх уолтар бары киирсэхтэрин наада буолла. Ото бу хотуруулаах уолаттар тахан хапсаһа дьыллар бу бу бөлөххө бу уолаттар оттон мантан киэһэ бээлэрин ыйааннарар хотторбокко барытын кыайар түгэннэрэ кинилэр боронсор медали кэтэр кыахтаахтар. Игорь Сафарнеев оттон Тимур Николаев хоппутайып буллаҕына Александр Семенщиковы эмиэ оттон уолаттар баһыйа туппуттара. Монгол кыайбытай. Монголга хотторбута. Монголга. Приготовиться к Симсову, Богдану Филиппову. Хада, ол кэмҥэ Уус Алдан бастакы нөмөрө уларыйар буолла да ыарахан ыйааһыҥҥа. Эрчим Максимов Евгений Алексеевы баһыйа туттар. Онон дьэ Евгений Алексеевка балаһыанньа да уустугурда. Эрчим Максимов оҕолох сүдүк кэллэ. Онон Уус Алдан ыарахан ыйааһыҥҥа билиҥҥи күн бүгүҥҥү туругунан бастакы нөмөр буолла. Конкуренция ынырык. Дьэ, финал непредсказуемый буолуо диэн эрдэрэ хаарбаҕал маннык кэрэйэбин тоҕо диэтэххинэ бу схватка баатын оҥордулар дьэ субу онно сибилигин финалга таххыахтарыгар диэри үс чаас иһигэр элбэх схватканы оҥоруохтара. Онон ким дьарыктаах, ким уһун тыннаах ол кыайара буолуо. Дьэрэ, оттон Игорь Софронеев Александр Семенчиков билигин хонторолуу сылдьар, кыайан иһэр. Биир кыайбыттар Алхы Давыд Колесовы кисэрдэ. Ол мен тэринэ киси күтэрбит бэһитинэ. Амскай гиге. Бу кисеген Болтан Саунов Николай Борисов киреттара. Кыл мүччү финаллыы ыспыт уолтар. Онно кыратык хаҥалас хапсаҕайын туһунан санаттаххына, бу биһиэхэ билигин абсолютный чемпион Илья Петрович Кондратьев аатынан буолуо. Кини 1905 сыллаахха Хаха эрэн абсолютнай чемпиона буолбута. Бэйэтэ СССР, СССР спордун маастара, көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Саха СССР-ын эмиэ абсолютнай спорт маастара буолар. Лена, ол кэмҥэ бу көбөргө интэриэһинэй хапсыһыы саҕаламмыт эбитэ. Игорь Сафронеев Балдан Сыжипов. Кузьма Сивцев Балдан Сыжипов бырастыгына. Кузьма Сивцев хаддары бэйэн тустутугар киллэрэр. Киллэри курдук. Онон биһиги бу тустуу кэнниттэн, Игорьдаах хапсыһыыларын кэнниттэн бу көбөргө көһө көһөрбүт туйан. Токуйдубут. Тох эн тох чаһаны Юрий. Билин көһөбүт. Игорь арааһа манна биэрбэтэ буолуотта. Бытта. Көрүөххэ үбэ күннэ хаалда дии. Ол баран бу көбүөргэ көһүппүт. Дьэрэ тоҕус күннэ хаалла. Оттон Александр Семеновичка арый даҕаны хинэтэ дибэтэ дьарыга арый хинэ тоһоҕо көстөр. Игорь Сафарниев Барсааччының бин оҥсаанан кыайан алхыы не боросумнар кисиэҕэ. Онтон не биһи бу кебери көрөбүт. Бу кеберге Кузьма Сивцев уонна Балдан Сужиков хапсыһыылара салҕанар. Богдан халайбыта. Балдан хаддары иристиби курдук. Олох дэлби көлөһүн буолбут. Онно тыынары ыараабыт. Онтон билиҥҥи туһунан Кузьма Сивцев быһыытынан таһаатынан да баайтарбакка курдук Балдаҥҥа. Аҕыйах сыллаҕа доктор Кузьма Сивцев 74 киисэрэр даана Балдан Сыжыбап сүүс сүбүгэскэ Улахан тустуктары 1-0 Сыжыбап кыайан иһэр. Оннуга 1-0 балдан кыайан иһэр. Ол гаммаҥа Кузьма барытын контролу сылдьа курдук. Бу. Күннүгэ хатааста сылдьар. Айдын Монгуш хаддара холку хостук кыйдайы Сыжыбабы. Барытын контроллаам истэбит да. Тугу да оҥотторбото онно барта атаакалыыр дии. Ону барта көмүскэниигэ бараалла. Оо, где балдан билин үһәттен баттан көрөр. Када, бир балык кузяга бердилер. Асан бир бирге болла. Бердер да. Бердилер. Бей, Кузьма Сивцев кыайан, билин балдан Сыжипова. Кузьма Сивцев дьэ бэйэтин алааһыгар киллэрдэҕинэ кими баҕарар, бэйэтин маарыгар киллэрдэ да кими баҕарар тутан биһиэн сөп. Болотоҕо соҕон биһиэн сөп аа. Главное билигин көбүөр таһыгар тахыман наада, онно охтумуон наада. Чай кыайар. Онно бу. Ата барта көлөһүн буолбуттар. Дьонон балдаан тутан ылара ыараханнардаах буолара билигин. Онно Кузьма я олох үчүгдүк контроллуу сылдьар. 15 секунд хаалла. Кузьма Сивцев, хана! Балдааны туоратаары гынналар этэ. Балдаан Сажибалы туоратар буолла буолаах буолта. Ол гымал онно бабаҕа секунд хаалла. Кузьма Сивцев. Время! Балдааны туораттылар дина. Кузьма Сивцев, де буола бата. Норуттар иккиэн класстаах спорт маастара Кузьма Сивцев, Евгений Никитич, Балдан Сыжикова хатта курдук баһыйа туттай, ахсаан биир-бииргэ. Онон дебиһи Кузьма Сивцева кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Кузьма Сивцев Балдан Сыжикова улахан маастары норуттар иккиэн класстаах тустууга эмиэ баһыйа тутта. Онон Кузьма Сивцевы эҕэрдэлээн кэбиэххэй. Буолду. О, полуфинал. Ааҕа. Сопрон Сопронов уонна Тимур Николаев. Кыайбыттара Монголу кытта киирэр финалга. Бүгүҥҥү күннээххэ бу бэһис схваткалара буолар. Иккиэн да Горнайга үчүгэй тустар уолаттар бу. Аха иһин лидердэрэ. Дьэ, интэриэһинэй хапсыһыы. Софрон Софронов уонна Тимур Николаев хапсыһыылара саҕаланна. Ок, хада. Оттон Тимур Николаев көҥүл тустууга билиҥҥи туругунан 70, 74, 79 килоҕа Саха Республикатыгар тэннэҕэ оһох. Барыларын кыйтылыыр. Ол, ол эрэн быйыл Николай Тарскай бириһигэр 74 килоҕа Константин Власов Үтүө күннэҕэ Тимур Николаевы кыайан бэйэтин бүддү улаахтарын күүскэ үөрдүбүтэ. Үөрдүбүтэ. Оттон тоҕуска. Оттон 9 килоҕа. Онтон дьэ бүгүн Тимур Николаев бу республикабыт биир хаамын стабильнай тустуугун Игорь Сафронеевы ыйааһын лидерин сулларда. Оннуттан билигин Тимур Николаев бу Сафрон Сафроновы 0-1 сааны кыайан иһэр. Ардары туораттан көрдөххө Тимур хапсаҕайдаһан мантан хапсаҕайдаһан бардаҕына бу улахан тустуктарга хапсааччыттарга ууну хаары киллэрэн сөптөөх киһийэн туораттан то сыаналыыбыт онтон бу арды курдук ыга дьарый тустуу Тугар оттон улахан оскуолатын ааспыта биллэр. Кини оттон Александр Крылов салалтатынан дьэ Москваҕа тиийэн үөрэнэн, билигин оттон манна куоракка кэлэн үстээх эрчиллиилэри бара сылдьар. Онон биһиги биир тарбахха батынар тустукпут. Кини билиҥҥи туругунан оттон бу Хаҥалас хапсаайар хотурук малтын билбэккэ сылдьар. Бэйэтэ үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх. Онтон кини Алан Гагаевы даҕаны кыайа сылдьыбыта Россия хас төгүллээх чемпионун, призерун, Олимпийскай оонньуулар кыттыылаахтарынаан дойду призерун Алан Гагаевы утары сирэй көрсөн хото сылдьыбыта. Онтон Тунаев бирииһигэр призердуу сылдьыбыта. Атындаан улахан крутилергэ наар куруук миэстэлэһэр, киирсэр, кыайар хотор киһи Тимур. Онто биир хаамый передовой. Хаамый элбэҕи эрэнэр тустук буолар. Дэрэ. Онотон күнү көрөөччүлэр эһиэхэ сэрэтиэхпин баҕарабын. Бу НВК Саха көрдөрөр компания каналын көрө олорооччулар. Бу финаллар кэннилэриттэн эһиги ардах наатын бу дьаһыны Маман каналга эбэтэр YouTube трансляцияҕа көһөҥҥүт көрүөххүтүн сөп. Туманна бириэмэтигэр арааһа баппап буолла баһылаах. Онтон сотору кэминэн финаллар уонна ардах наатын бу дьаһылар саҕаланыахтара. Үс бастакы киирсилэр, бастакы миэстэһин киирсилэр онтон финальнай хапсыһыы. Манна то Сопрон хотторон иһэрди да. Сүбэ күннэ хаалла. Сопрон тугар оҥорон наада, тутуһун наада яһыныбын. Кини арыйдаҕына яһынан улахан ок хадя бу тутуһуут дьэ бу кэлэн ааста. Хотон хаалла Тимур. Биир кыайбыт дэ Хаҥалас хапсаҕайа финалга тахсыаҕа сэттэ күннэ хаалла. Тимур Николаев Бунинато маннык курдук хапсыһыыга балтын саамыны кыайбыта билигин тон бу эмиэ 0-1 саанынан кини Софрон Софроновы Мээ Хаҥалас уолун баһыйа тутта. Тимур Николаевы биһи кыайыытынан эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уол олох эрэллээхтик, холкутук финалга таҕыста. Ону туран киниттэн бу ыйааһын лидердарын барыларын хире көрсөн кыайда. Ол курдук Игорь Софронеевы, Полтен Савиновы уонна Софрон Софроновы кыайан дьэ уол эрэллээхтик финалга таккыбытынан биһиги эҕэрдэлээн кэбиһэбит. Дьэ онно билигин биһиги ыарахан ыйааһыннаах уолтарбыт тустаах дьаллар биир кыайбыт бу уолтартан биир кыайбыт Кузьма Сивцевы кытта боронсу медали быдьаһы ол курдук Увар Тимфеев Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын бочуоттаах маастара уонна кини утары Эрчим Максимов Уус-Алдан. Эрчим Максимов төбөтө Горнай бэс көлтөн төрүттээх уол буолар. Ыйаһана таққан дебилин бу ыарахан ыйаһана тага хапсыһа дьонно тикини бүгүн сэрэ көрсөт Евгений Алексеевы баһайа тутта табаарыстар. Билиҥҥи туругунан 0-1-ге Эрчим Максимов хапсыһыны кыайан иһэр. Увар Тимофеев билин көбөт таһыгар таһаарыан наада Эрчим Максимов. Тохтоо. Эрчим Максимов улаханнык баһыйтарбатына Увар Тимофеевка. Төттөрүтүн да кини билигин баалынан хапсыһыыны кыайан иһэр. Бу Эрчим тутуһар. Олох киһитин хонноҕун анныгар илиин уган бара сылдьар. Дена киһи Уоллаахпын диир уолтара тахханнар хапсыһыга дьаллар. Былыргы бухатырдар араһа аҕабыт сирин улуу боотурдар эмиэ маннык быһыылаах таһаалаах буолтара яһаныгын хайдаҕара. 15 килэҕэ оттон билигин даҕаны биир боронзоҕа алта уол хаалла. Ол курдук сотору кэминэн Дмитрий Акимов, Давыд Колесов, Айсен Копырин, Игорь Сафронеев, Платон Савнов, Батсул Дамжин. То Батсул Дамжины Рыйдааны сыһыарыы постарымса. Тоҕо Батсул Дамжин мин билэбин ото финалга да хаалар. Увар Тефевде үллэн көрө. Тугур хайыр Увар небине диир. Кыһырар. Аччы Максимов дьэ Арчы Максим манна увар тугар ыгытыгар хайаман наада, тостумуон наада буолла. Увар психологическай атакалары дьэ күүскэ оҥорор. Бу накаал тылбакка хаалла. Инник кымматаҕа болар баар дьэ увар инник кыһбатаҕа болар эрчим. Балаһанньата кыайын да биһин сөпөтө, ону то увар дьэ дьэ кыһыран увар көрөбү курдук ыган утарсааччытын умса тардан сулларда. Иннигинэн дьэ Увар Тимофеев алхыы боронсу медали Кузьма Сивцевтин киссиэҕэ. Ан дьэ тоҕотон кыһыйбыта толору Бу ардах курдук Эрчим Максимовы. Эрчим Максимов даҕаны улахан утарсыыны оҥоро сырытта Уварга. Уол бэккэ кииристэ. Ол гымман Увар Тимофеевтен Увар Тимофеев. Бочуоттаах маастар оттон маһынан оҥорбоккун, наадалаахха дьэ хамсанарын көрдөрдө. Дьэ аннаа көбөргө көһөбүт. Аннаа көбөргө дьэ Дмитрий Акымов Бүлүү Саха Республикатын биир улахан маастара олоҥхо ыһыаҕын ардаханаатын кыайыылааҕа, онно кини хирэ көрсөн Николай Николаевы, Семен Семеновы уонна Увар Тимофеевы утуу-субу кыайталаабыт уол буолар бу кыһыл муннуктан. Уонна кини утары эмиэ дэ олох аргыыйдык тустар, утарсааччыларын дьэ арахталаах дьон кыйталыыр, сахалыы тэбиилэри оҥортолоон хапсыһар, Мээн Хаҥаластан төрүттээх Давыд Колесов киирсэ Бу дьэрэ Дмитрий Акимов атахтаата оннуттан Давыд Колесов атаҕын олох өрө баһан таһаарда. Билигин мантан Давыд Колесов хайдах көмүскэнэр эбитий? Дмитрий Акимов дьэ. Дмитрий Акимов көрөн кэбиһин. Уол билигин даҕаны олох үчүгэй. Оттон өр баҕайы бу хапсаҕайга киирсибэккэ сылдьыбыта. Билигин тобу төннөн кэлэн эмиэ интэриэһинэй амилаах, таккылаах, киириилээх хамсыылардаах хапсаҕайы көрдөрө сылдьар. Онуттан мин көрөбүнэн Дмитрий Акимов баҕа 15 килэ биир хаамый элбэх хапсыһыыны оҥордо бүгүн күннээххэ. Олох бииртэн биир киирэ сылдьар, биирдэ да ньамакка сылдьар. Онто турсааччыларын олох наар кыайталаан бакка хапсыһа сылдьар киһи. Дмитрий Акимов бу киһитин олох төрт балга көрсүтүнэн дьөрдө. Дьэ билигин Айсен Копырин Саха Республикатын Уус Алдан Российскай Федерация спордун маастара уонна кини утары таҕыста икки тустуу маастара хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга спорт маастара Игорь Сафронеев. Нам улууһа тахханнар киирсэн эрэллэр. Дьэ да манна тот күрэхтэһиибит фавориттара Ыарахан ыйааһыҥҥа Евгений Алексеев, Балдан Сыжипов күрэхтэһии көрөөччүтэ буоллулар. 85 килоҕыттан Игорь Сапронеев, Балтыгын Саунап, Сопрон Сопронов дьэ кыһыл көмүс медальга киирсибэттэр. Ол оннугар дьэ Тимур Николаев хаартыны кэлэн буккуйда. Онон дьэ араас тохтор таххатыы тураллар сенсациялар. Дэрэ, оттон көбөргө үһүс киһинэн иһии инитиэр сууттуу салайаһдыр Вячеслав Константинов 1999 сыллаахха дьэ ысырыс саҕана дьэ республика ардаханаатын хаһаайына буолар. Хаҥалас хапсаҕайын хас күтүгүллээх кыайыылааҕа. Онуттан бэйэтин кэмигэр улахан биллэр-көстөр хапсаҕайдьытынан сыаналаах дьыл киһи буолар. Игин итиэр Вячеслав Константинов билигин суттуу салайа дьэ бу күрэхтэһиини тэрийсэ сылдьар. Оту күрэхтэһии сүрүн судьятынан Андрей Яковлев буолар. Андрей Вячеславович Яковлев кини то кэнники кэмнэргэ улахан түһүлгэлэргэ сүрүн судьянан күүскэ үлэлиир. Оту бу да кини бэккэ үлэлии хамсыгытар. Дьэрэ, ахсааммыт 0-1-гэ Игорь Сафарнеев оттон бастакы баалы сценарий быһыытынан ылла. Ону кини билиҥҥи туругунан кыайан иһэр. Онтон дьэ Айсен Копырин. Айсен Копырин манна билигин хотторун баҕа боппулаана кини үлэлиэн наада, кини кимиилээх хапсыһыылары оҥортолуон наада. Бэйэтэ бастакынан үллээн, ардара ата арый даҕаны атыннык тустуон наада яханы. Халқы маннык барар түгэнигэр оттон Игорь кинини контроллаан, Игорь кинини бэйэтин көрүөр киллэрэ баайы баайар туруктаах этэр. Айсен Копырин көбөр таһыгар таһарын эрэр Игори Лимона таһарын бэһин наада. Ол тибу кыл мүччү Игорь эргиэн биэрдэ. Көбүөр кытыытыгар тахсан бар таххан иһэн Чучубатыгар эргиэн. Билиҥҥи туругунан дьэ кини көбүөр ортотугар биирдэ баар буола түстэ. Дьэ хапсыһыы салҕанар. Айсен Копырин тобу бырааттыы Копыриннар кыралара улар нибигүтэр тубайа хомойо күһүн билин биһи кэккэбитер суох. Копырин диэн олох шүйдүк уолтаххан испитэ. Переводтары күскэ оҥортолоо. Манна хаамас хапсаайыгар местилэһэ да сылдьыбытта. Хомойо күһүн токини бээтэ кылгас спортивнай олоҕор улахан кыайыылар ситиспит уол буолар. Онтон дьэ кини орто убайа Гарри Копырин эмиэ үчүгэйдик тустар этэ. Хапсаҕайдаһан тустууга эт хаантынан олус күүстээх, сайдыылаах тустуук. Онтон Игорь Сапарнеев буоллар бэйэтэ Бүлүү көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччитэ Виктор Соловьев иитиллээччитэ буолар. Бүлүүттэн онтон үчүгэй уолтар эмиэ умсуйбаттар. Никитин Никитьев, бу Николай Николаев, Игорь Сапронеев, Астын Дмитрий Ушинскайы көрүөхпүт. Оу, дии Игорь Сапронеев олох шүдүк атаҕынан көйө тардар. Тарсааччыдан Айсен Копыринов сулларда. Онтон кыайыы өрөгөйүн биллэ. Онно биһиги Игорь Сафронеевы кыайыытын аадилиэххэйиҥ уонна билин хатылааһыны көрүөхпүт. Арда курдук үлэлээн утарсааччыны сулларбытын. Игорь Сапронеев оттон Садьытаан үчүгэй кыайдычта бу атахха киирдэ, халхы хонно-хоннуттан окхон көрдө, көбүөр таһыгар таһара хатаата, оттон Девлин атаҕынан бу көйө тардан олох кырыһы кыайны итистэ. Кытыгынчы уонта сыл түмүгүнэн бастыҥ хапсаадьыт үрдүгэн сүгэ сылдьыбыт республика биир тарбахха батынар күүстээх стабильнай хапсаадьыта Игорь Сафронеев. Дьэ онно билигин Манчаары оонньууларын бронзовай медаль иһин хапсыһыы саҕаланар. Онон бу кэнники федерация кубогар буолтар эмиэ хирэ көрсөн турардаахтар. Онон Сопорон Сопоронов кэнники икки хапсыһыыларын минэ дүүбүнэн кыайбыта. Онтон Дьабылтын Саунов ааттаах-суоллаах улахан биһи улуу убай буолла. Улуу хапсаҕа дьыппыт. Дьэрэ, киси. Салгынар туманна бастакы баалы Софрон Софронов ылла. Билигин тон араа улахан куоппата боло. Маннык да түмүктэнэн хаалын сөп. Ол эрэн тон бүтэһик хапсыһыыларга былатын былаты Манчаарыга даҕаны федерация кубугар даҕаны бу Сопрону кыайан иһэн бүтэһик күннэргэ атахтатан биирдэ атахтатан биирдэ зацептатан хотторуу хомолтотун билбитэ. Онон Сопрон Сопронов бүгүн хардара финаллары болуйа санаабытым. Тимур Николаевы ааспата, кыайбата. Мастер дыһы солуннарын оттон олох Марын Тача Фролкин Фролкины кыайбыттар диэн сүбүтүм. Оннуттан Николай Матананов Виктор Дагалов бырастыкынан хотторбут күрэхтииттэн туораабыт эмиэ истибитим. Онто ити сенсацияны манна сорох хоту уолтар кэпсээн аһардыбыттара. Дьэ хапсыһыы салҕанар. Ол курдук 95 килоҕа финалистар биллэн, биллэн таҕыстылар. Монгол уола ону, ону таһынан кинини кытта биһиги уолбут Тимур Николаев киссиэҕэ 95 килоҕа эмиэ финаллар билиннилэр. Ол курдук оттон финалга Артур Шакжи Тываттан тахан биһиги Сергей Семеновпытын кытта киссиэҕэ уонна 95 килин аһары үктүүр эр дьоннорго эмиэ финаллар биллэн олороллор. Манна оттон Айдын Мангуш уонна биһиги Никита Хабаровпыт киссиэҕэ. Онон дьэ эр дьоннор ортолоругар үс ыйааһын дьэ Саха сирэ Тува, Саха сирэ Монголия уонна Саха сирэ Тува уолтара киирсиэхтэрэ. Онон дьэ тыҥааһыннаах киирсилэр буолуохтара. Биһи экраммытыттан Саха көрдөрөр Нуһайтара компания каналыттан ханна даҕаны барыман, барытын көрө олорун, чэйгитин оҥостун, онтон киэһэ үчүгэй баатык чэйдии-чэйдии бу халбар халбас хара хапсаҕай түлүгэтин көрө. Дьэ хапсыһыы оттон сытырхайара буолуо билигин аҕыйах мүнүүтэнэн аҕыйах сүкүннэнэн былатан да билигин бүтэһик хамсыыларын оҥортулуоҕа. Оттон Сопрон Сопронов толуйуон наада. Дьэрэ, киси. Сүбэ күн аҕала. Балтан тэбэн көрөр. Тохтоһо 13 күннэ халла. Буньугар төбөтө шуббатыгы тэбиитинэн. Бүрээти олот паһы туппута. 4 күннэ халла. 3, 2, 1. Время. 1-0 саннан. Кылбар кэнэтистэ. Оннуттан халхы боронсу медалиһин тустар быраабы ылла. Сафрон Сафронов билигин дьэ сотору кэминэн Бүлүү көҥүл тустуу оскуолатын иитиллээччилэрэ Дмитрий Акимов уонна Игорь Сафронеев көбүөргэ тахан киирсиэхтэрэ. Олор кыайбыттара Сафрон Сафроновы кытта боронсу медали быдьаһы. Онон дьэ уолтара аҕайаатылар. Оннуттан билигин сотору кэминэн Дмитрий Акимов, Игорь Сафронеев киириэхтэрэ. Ол кэнниттэн дьэ боронза медаль уонна кыһыл көмүс медаль иһин хапсыһыылар саҕаланыахтара. Дьэ Сопрон Сопроновуттан биһиги көрдүбүт. Тоҕуһун ытыктабыллаах аҕам аастаах бэтэрээннэргэ эмиэ Тэһини киирсилэр буоллулар бүгүн окудугуттан. Аҕоһон килэ, ону тоҕоһон килэ, ону тоҕоһон килэни аһары үктүүр бөҕөстөргө хапсыһыылар буоллулар. Онтон аҕоһон килэҕэ Прокопий Петров, Михаил Дедюкин, тоҕоһон килэҕэ Дмитрий Шадрин дьэ олох үчүгдүк тустан дурсааччыларын барыларын кыайталаан эрэллээхтик финаллаата. Кинини утарыттан эмиэ Александр Андреев таҕыста. Ким Клим Иванов таҕыста, Клим Грегор. Онон дьэ биһиги бүгүн үчүгэй киисини көрөппүт. Онтон дьэ аҕам ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ Александр Рубин эмиэ эрэллээхтик финаллаата. Дьэ билигин сотору кэминэн Дмитрий Акимов уонна Игорь Сафронев тахсыахтара. Игорь Сафронев соторутааҕы киирсэн таххыбыта. Иннинэ киниэхэ 5 мүнүүтэлээх перерыв биэрэллэрэ буолла. Дьэрэ, оттон манна дьэ билигин оттон киисилэр саҕаланыахтара. Оттон то то чөкөһөй кылгас тохтобул. Бу бол оттон кэтиһии манаһыы Игорь Сафронеев оттон билигин бэлэм буоларын кэтиһии буолуоҕа. Оннуттан билигин биир хамсыган иттэн бронза медаль уонна кыһыл көмүс медаль иһин хамсыгылар буолуохтара. Онтон Увар Тимофеевна туһунан ааста, кэлин кыратык көрсүбүт массажтаан ааста, уол билигин кини туохха тиийэн ардаханаатын бу дьаһыга тиийэн суруттара турар. Онто хас уол хуруттабыта эбитэ буоллар мэхэнавартан ардаханаата быдьаһыы быйыл түргэн хостук барар буолуо тоҕо көртөн улахан адьырҕалары көрөн туран кыра уолтар киирбэттэрэ буолуо. Окудуготтон Балдан Сыжипов, Айдын Монгуш, Евгений Алексеев, Увар Тимофеев, Төчө аҕуһун бэстигилээх кисаджар Игорь Сапронеев, атын даҕаны Тува уолтара Мыһанавар эмэ ардаханаатын быдьаһыга суруттар буолтаахтар. Онон бүгүн күрэхтиибит саамай сүмэтэ сотору кэминэн эмэ саҕалана. Онтон Хаҥалас хапсаҕайа кыдьытааны олус таһаарылаахтык, такыылаахтык, онтон олус үчүгэй интэриэһинэйдик ыытылла турар диэн манна бары мин эрэ буолбатах бары тоһоҕолоон бэлиэтээн этэллэр. Оннуттан кыдьыктаҕына быйыл этэллибит күрэхтиибит кэлэн ааһан эрэриттэн киһи эмэ даҕаны дары хомойор. Онтон бүгүн кылгас рекламнай тохтобул кэнниттэн төннөн кэлэммит эһиэхэ анааммыт отон нааллары көрдөрүөхпүт. Ходите дома в растянутом костюме? На старый халат страшно смотреть? Женщина должна оставаться красивой даже дома. Представляем вам домашнее платье «Мария». Женственное, невероятно удобное и практичное платье «Мария» идеально подойдет на любой тип фигуры и сделает ваш домашний образ неотразимым. Расширенный размерный ряд от 46 до 72. Такого вы не найдете в обычном магазине. И два потрясающих цвета с модным принтом на выбор – красный и синий. Платье «Мария» выполнено из стопроцентного хлопка. В нем вы будете чувствовать себя комфортно и уверенно в любой ситуации, будь то домашние дела или ужин в кругу семьи. Свободный крой платья обеспечивает комфортную посадку по фигуре и не сковывает движений. Удобные карманы по бокам, в которые можно сложить необходимые мелочи. Молния во всю длину позволит удобно надевать платье. Яркий цветочный принт придаст изюминку вашему образу, а однотонные вставки по бокам моментально скорректируют силуэт. Ваши родные и близкие сразу заметят ваше преображение, а соседи будут завидовать. Звоните и заказывайте. Невероятно удобное и женственное домашнее платье «Мария» по привлекательной цене всего за 990 рублей. Широкий размерный ряд до 72 размера включительно. Выбирайте понравившийся цвет, красный или синий. А лучше берите сразу два и меняйте образы каждый день. Забудьте о старых и растянутых халатах. Домашнее платье «Мария» выигрышно подчеркнет ваши достоинства и скроет недостатки. Окружит мягкостью и нежностью хлопка и напомнит вам о том, что домашняя одежда – это не лосины и растянутая футболка, а женственный образ, который подойдет каждой. Домашнее платье «Мария» не сковывает движений, а мягкая, натуральная дышащая ткань позволит чувствовать себя комфортно, что бы вы ни делали. В нем удобно заниматься любыми домашними делами, общаться с близкими или погрузиться в любимое хобби. А возможно, просто посидеть за чашечкой чая наедине с собой. Теперь можно, не опасаясь косых взглядов, выйти в ближайший магазин и принять незваных гостей. Невероятно удобное и комфортное платье «Мария» – это настоящая находка для женщин, ценящих красоту и практичность. Стопроцентный хлопок, универсальный крой, безупречная посадка по фигуре. Ткань не растянется, яркий цветочный принт не потускнеет со временем и выдержит множество стирок. Домашнее платье «Мария» сшито по ГОСТу. При выборе этого платья вам нужно знать только свой российский размер. Звоните и заказывайте. Невероятно удобные и же... Дьэрэ, үтүө киһинэн буолтун, оттон химаныттан бэҕэт Хаҥалас улууһун кииниттэн, киин куоратыттан, Покровскайтан олус үчүгэй улахан таһаарыылаах Хаҥалас хапсаҕайын көрөлөр от. Оттон бу финальнай хапсыһыыларбыт саҕаланаллар. Үһүс миэстэһин киирсилэр оҕоһун килэҕэ курдук кыһын таххан тустаах Жармарк Барашков Уус Алдан метр биир күүстээх хапсаҕайдьыт уонна кини утары Аял Иванов, Аял Иванов, Аял Иванов Красавчик. Сунтаардар биир хаамый флагманнара уолар, Сунтаардар биир хаамый оттон киэн туттар уоллара республика чемпионун букатын сүгэ сылдьыбыта. Онтон кини бу ырыга утарсааччытын кыайан Хаҥалас хапсаҕайын боруоса медалин чиэһин түһэр кэттэ. Оннуттан миин кытта бүгүн бииргэ үлэлэһэ кэллэ доҕорум, атаһым бу бу күрэхтэһиигэ ыарахан ыйааһыҥҥа боруонса медали түһэр кэппит Саха Республикатын бочуоттаах спордун маастара Увар Тимофеев. Айылары Үтүө кэһэннэн күндү зрителлэр, тустууна таптааччылар. Оттон бу туох диэхпин оттон оо дьукарлаан наһаа элбэх да буоллар кыайан Хаҥарым ду диэммин долгуйан-долгуйан оттон кырата комментарийдаһарга сөбүлэстим. Онно. Онто ити Сунтаар уола муодуҥҥа олох күн, күн ахсын олох дьарыктанар аҕай. Олох үлэ, үлэ кэнниттэн киэһэ эттэттэн олох хойутуу да буолла кэлэн биэхэ олох муодуҥҥа кэлэн дьарык барын көлөһүн барын тоҕон барар. Онно. Көмүс көмүлээн ити медалынан кэлэр диэбит курдук. Онно. Дьэрэ билигин тон тоҕуһун киллээхтэргэ боронсу медалиһин туста таҕыстылар. Икки тустуу маастара республика кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын призера Александр Андреев кыһын муннук Чурапчы уонна кини утара таҕыста. Манчаары оонньууларын буруолу сылдьар үрүҥ көмүс призера Нам улууһуттан эдэр ветеран Тимофей Дьяконов. Биир кыайбыттара дьэ боронсу медали түөһүөр кэтиэҕэ. Уартон Александр Андреевы даҕаны, Тимофей Дьяконову даҕаны бу кэнники сылларга көрөр буолуохтааххын оннуттан бээ санааҕар бу хапсыһыыга ким кыайыаһыныгыный? Билбэтим. Бу күөҕэ эмэ туох оҕус Модунга кэлэн биһиэхэ эмэ үрдээҕин уникальнай баатык бэйэтэ дьарыктанар. Туспа хамнаныылары үөрэтэр, хайыыр. Онтон ким эмиэ кыһын муннуктан уойбут Александр Андреев. А, Александр Андреев эмиэ күн күн ахсын кэлэн бу күрэхтиин итиэр бэлэмнэнэн, охпут оҥостон, дьарык баарын дьарыктанан эмиэ үлэтин кэнниттэн бары үлэлэри үлэлээх дьоннор үлэлэрин кэнниттэн кэлэн биһа сүрдээҕин кэлэн үөрэ-көтөн кэпсэтэ сэлэһэн дьарыктанан бу Хаҥалас хапсайар бэлэмнэнии бээтин кэлэн бэлэмнэнэн бу билин үс миэстэни быдьаһа дьоллор. Онно Тебикка буттара боронсум дьаале кэтиэҕэ. Оннуттан Александр Андреев бу инникитин оттон Хаҥалас хапсайар батта кисэн миэстэспитэ плана Тимофей Дьяконов дьэ бу бастакытын кэлэн киисэ дьар онно дьэ боронсум дьаале бу дьаһаа дьар. Марын бу күөҕэ олох уникальный баатык посечкалаан турарын көрбүтүм. Сергей Захаров кэлбит. Аа, Сергей Захаров олох соһуччу бааты ханны өйүнүттэн же өрө тардан курдукпан хайдар уникальный баатык тебен түөрбүт олох. Уарата бүгүн Балдан Сыжиповтыын сирэй көрсөн оттон баалынан хоттордун. Хайдах эбитий Балдан? Киигисен сөбөбүттэ. Аа, кимтэн толлор диэн охпотун. Жарык баар булатым. Билин мин ити бэрейүккэ курдук абсолютка өсө киирэммит өсө хаттаан билин тиритэ коротон мөксүөхпүт диэн бука эрэллээхпин. О, Александр Андреев! Чот кири хайда Көрөн киһинне. Хапсаа хапсаа мүчүргэ хамнан ите дии. Онно Александр Андреев дьэ утарсааччытын чөп баатык эрийэ тардан кыһыл кыын иһитистэ. Онуттан бай опыт диэн бай опыт Александр Андреевы дьэ биһиги боронсу медаль ылбытынан убайбытын эҕэрдэлээн кэһиэхэй. Бу. О, эрийэ бу. Ол ошой хапсаҕай дьиннээх баһын көрдөрдө. Ой да. Блин, мен эттэххэ холобур күрэхтиим оо блин барыта эпидемиянан бары диван диваҥҥа олорбут дьоннор курдук блин оо дьэ сэмэ күрэхтиилэр хаалнахтарына блин эми хамныыллар баар хаалныахтара диэммит бэйэм эмиэ дьарыкпын элбэтэн хайа хамсанары блин прием суох курдук бэйэбэр эдэр сааскалар хайдах ту ону бэйэм начытаммын өттө прием таһаарарга күүстээхтик үлэлээн уолаттары эмиэ дьарыктыан муодунга дьарыктыы дьабын Оттон Бар оттон Үөһээ Бүлүү хамаандата быйыл төһөлбөх киһини аҕалан туһуннара сылдьарый оннуттан хайдах киирсэ сылдьаллар. Дьэ эрэ билигин тоҕуһун килин аһар үктүүр эр дьоннор ытыктабылаах аҕам хастаах ытыктабылаах ветераннарга Степан Гаврильев Саха Республикатын күүстээх маастара киирдэ. Быһыл муннуктан эдэр ветеран уонна кини утары таҕыста дьэ Батыр Цыренов республика Бурятия республикатыттан кэлэн туста сылдьар бу Батыр Цыренов оттон ветераннар ортолоругар аан дойду кыайыылааҕа буолар оннуттан олус медийный киһи бу Батыр Цыренов оттон биир хаамый биллэр-көстөр спортсмен буолар Бурятияҕа. Онон кини интервьюлара, кини туһунан кэпсээннэр, кини туһунан документальный кинилэр олох өлбөҕү хомуйаллар. Онон Батыр Царинов бастакытын кэлэн хапсааты иһитэр. Аа, түмэн отак кинини олох оҕон да күттэн билэбин. Бэйэтэ эмиэ сэмэй боростой киһи гынан шутката эн диэн олох уникальный шуткалардаах киһи. Өйдүүр киһитэ өйдүүр олох. Тын ыарахан оҕус олох олох улахан тойоттор ини диохтар плоско шуткалар ыҥырык элбэх. Ону мен билигин маарын кэлэн мин открытие онну маны дьээбэлэһэн күлэ халан. Онну маны дьээбэлиирэ хайыра итара ньара кыра оҕурду. Саа курдокку даас курдук боллар. О химбир жабара оҕолор бу пыйсиспити. Онтон билин тустуннар нэтакка баатар олох бэлэмнээх олохтаах химбир кэкке залтан таххыбат оҕолору дьарыктаан химбир улан да Онтон бу ким Стив биһиэхэ эмиэ дьарыктанар. Модуҥҥа бу аттан аҕайахта дьарыктанна чэйин эттэххэ. Степан Үлэтэ Степан Гаврильев. Аҕайахта дьарыктанна олор мин санаабар оттон биир хапсаҕай да хапсаҕай, ыйааһына улахан. Муканнан бу баатар олох сүнньүттэн ыҥырык үчүгэйдик ыйаастан ити дьону хүнньүлэриттэн олох ноҕуруускалыыра үчүгэйдик уруу туркаттан хордоон астына-астына ити эмиэ Сөбүлээн илиитэ иҥиир барыта көрдөххө хатыҥыр баай илиилээх атахтаах курдук буолла кэлэн баран биэрбэт буолааччы. Туста дьуутун аан бу. Ай мин бу тустаны тустубатаҕым. Монголияҕа Улан Удыга элбэхтик кинилэргэ тусбордунан дьуутум. Ый ыйдаан кинилэргэ кэккэ маннык чуть бурятскайда хаҥара сыһыахпат була диэ курдук. Чудо Батыр диэн оттон таптаан атыллар. Чудо Батыр олох хаҥатын ете кэпсээн инсээн. Оттон бэйэни мечоди кэккэ кэпсэтэ жүтүнна. Кэпсэтэн аа. Шуткалар эми эти тохтар баллар это Кореяга новозеландецтар. Биир английскайдыы ороон оннук же курдук кэпсээннэр киһи курдук этэ. Маарын оннук кэпсээн эми этэби да. Новозеландецтар ороон эн курдук кэпсээннэр уоттар этэ диирэ. Дара самут нол дитя. Блин, Степан Горелев потом тугу оҥорон нааданы бар бән қапсаачы быһытын көрдөхө. Тугу оҥорон өттүн. Үлэлиэн наада буолла. Уон уон күндэ халла. Бүттэ уже. Тугу да гынар кыа Дара манаттан. Дьарыга мөлтөх, ол хайдах да гынар кыан оҥорон. Анаттан эме өр кэмнэргэ дьарыга оһох. Өлбөх паастарты оҥордун. Онтоннук. Дьарыга оһох буолар төһө биллэр эбит буолар. Ата мен олоҕум тухары дьарыга оһох тустаар хаам несте. Ата үһэ билигин оттон мериктэн мериктэн дьарыктан хартыыр оттон манна көр кэлэ болон хаҥа дьукан үлэйин дьэ шүдик кэкке бэйэм доруобуйабын дьарыгыраммын дьарыктанан эрэбин. Үшү модуҥҥа үшү баата дьарык аан аһаҕас любой залга. Оо дьэ бэйэм доруобуйабын занимайся гынан дьону дьарыктаан Еще баары дьарыктаах. Блин, самочувствие еще курдук олох. Ыгыллыбат курдукпун, ноҕуруска да курдук. Блин, схватка оҥордум наана. Баатыгар еще бааты тириппэккэ хоруппакка, давление да тахпакка, сэлэһэ олорбуттан уже олото хайдар иһин ханаа да үчүгэй курдук. Күлэ хала кэпсэтэ олоро. Оннук. Дьэ, 15 килоҕа. Бу кэнники кэмнэргэ классика буолбут хапсыһыы. Ол курдук оттон Софрон Софронов Саха Республиката Мэҥэ Хаҥалас икки тустуу маастара уонна кини тура такхан тустаадьар икки тустуу маастара Игорь Сафарнеев бу уолтарата бастакыларын Роман Сапанин бириһигэр Ардахын аатын быдьаһыга бастакы миэстэһин хапсыыга киирсибиттэр онно Софрон Софронов баһыйа туппута онтон дьэ кэнники киирсилэргэ Игорь Сафарнеев наар кыайаайдар көҥүл тустууга да буоллун хапсаага даҕаны буоллун Игорь Сафарнеев Софронтан пока күн бүгүн ордук курдук. Ол эрэн да билигин Сопрон балаһыанньаны көннөрүн наада. Бэйэтэ тугу эрэ туккуйдан тахсыбыт буохта манна бастакы баалы ылбыт киһи дьэ киниэхэ улахан преимущество буолуоҕа. Дьэ бу бу лаппа бэлэмнээх уолаттар дьолло. Иккиэн ох курдук олох буһан хатан. Приемнара да элбэх, ассортименнара да элбэх, биһини курдук тяжтар курдук ботах. Тугу бар оҥортон сөп. Ото биһиэнэ сумаистар курдук олох саас тараатан тустаһа дьабытыар да сөбөһүгэ диэ курдук. Травма да элбэх. Онтон Уу, оттор олох хата бэккэ кэккэ дьарыктанан олох киһи көрөрүгэр да хараҕар хамныыллара ымсата түгэнэ тутталлар хаптара. Профессионаллар бу дьарыктаналлар үчүгэйдик. Онно Лера Сапрон оттон бастакы баалы быһырыга бэталла. Бу нигар оттоннар Игорь Сапронев ылар кулаана Сапрон быһырыга тот бэйэтэ бастакы ньыманы үллэ бин осаннан дэгини кыайан иһэр билин утургун. Хапсыы түмүктэрэ 2 мүнөтэ 30 секунд хаалла. Сафрон Сафронов хапсыһыны Ильян саҕалаан кыайан хотон иһэр. Ол эрэн Игорь Сафронев Игорь Сафронев финалга киллэххэ хаалмат 95 килоҕа финалга оттон эмиэнтэһинэ киши буолуоҕа. Ол курдук оттон Бадзул Дамжин Монголия уонна Тимур Николаев үөһээ Үөһээ билим бэйэм улум тахтыр өйпөтө. Оҕол оҕото. Үөһээ билэрим баабыт. Тимур оттон бу Сопро Сопроновы уонна Игорь Сафарневы кинилэрин сири көрсөн кыйда, онтон Болтон Савыны кыйда, бу ыйааһын хороллорун оттон кыйталаан санаатыраста. Кимден кимтен да толлума диин үөрэтэбин уолаттар. Этэбин, сүбэлиибин, абалыыбын. Көбүөр көбүөр көддөрүө дии курдук буолар баһым. Дьарыктаах булакка кыйыктаахын якыбы. Онно. Ат суол дьарык дьарык баһаарыктаах. Баҕа. Ким кыайар баҕалаах ол кыайар диэ курдук. Дьэрэ хапсыһыы. Салҕанар орто быйыл бу Хаҥалас хапсаҕайын кэнниттэн Үөһээ Бүлүү түһүлгэлэрэ ыытыллаллар да холобура. Лена кэлэр хаҕылныыта буолар буолар. Бычырдааммыт бычыгыраспытка. Апрель боларына? Апрель аха. Апрель хаҕылныыта диэбиттэрэ. Дьэ доҕор, Игорьга билигин харыы устук оҕус балаһыанньа буолла. Ок! Не атаҕа үчүгэй бааты кэлэһэртэй. Оннук аа. Тэнник буолара. Атахха кэлин видео көргөрө. Чүй елка. Көбөр утары тураллар уолаттар. Көрбүт курдук ким даҕаны куоппат. Олох утарыта туран Кисе о хада еще бады сопрано тахтан көрдө. Сатардан бар. Игорь олох лаппа үчүгдүк хамнаан үтэн анньан ыгыан наада. О, красавчик! Игорь сохраняя. Оҕо шүдүк түргэнэн чөрдө. Хагалы түргэн оҥордо. Онто Игорь хеби хозурдаҕата кэлэн эмээ манна ардах ханаатын бүтэ суруттаран барда. Онто картаны бүккү өттөх киһи мен аҕал Игорь. Ба ба. Главное тун хаҕа иригер уоттар бутутун мен. Хакаларга хаалар этэ була багана болной ба. Онно. Но омуктары коламытытын. Туюниспет Хаамый основной киһибит Тунис уонна Монгол буолар. Балдааммыт оттон туох ортоос ким быстар хайыыр кылайбыт иҥ кыратык. Киһи киһи курдук эбит. Ээ во. Хүннэ ини этэр кыратык. Хүннэ майтар инди этэр. Тоҕо миэхэ тэҕин издиибин. Мин игин аха мыныам буо диибин күлэ-күлэ. Дьэрэ, бу интэриэһинэй киси 95 килоҕа үһүс миэстэһин киисэ таҕыстылар Николай Николаев Саха Республиката биир күүстээх тустуук республика ардаханаатын хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайын ардаханаатын хаһаайына, Манчаары оонньууларын призера, республика чемпиона. Онтон биир тарбахха батынан хапсаҕай дьыппын буолар. Уар батта кисе дьыл киһин, уонна кини утары таҕыста Улдий Сайхан Басотцок. Бу тот Уйбан еригин бириһин боронса призера, Азия континенин үрүҥ көмүс призера буолар. Онуттан кинини марын Геннадий Прохоров соһуччу кыайан кэбиспитэ. Дьэ били көрөхпүт. Хапсаҕай хапсаҕай. Баар буолуну Тэмин иһин бир доҕорбор атаспар Николай Николаевка дуоһунан туохпунан барытын өйдөөн Бары да хака дьону барыта иһин бир кэлии дьону кыайарга тустуу дьону барыта онну балейтылара буолуохтаахпыт иһин бир. Отовар Николайдын улух албакта кирсэҕит Бүлүү да эҥэргэ олорор дьоҥҥун онно бахты тутуһар этигит манна кэлэҥҥит эмиэ дэлбэхтик киссэр этигит. Аһанаҕа Николай да ханнык өрүттэри күүстээхтэр? Тустууну сөбүлүү бэйэм курдук олох миэхэ бастаан хас аралаахтан диэххэ ыҥырык элбэхтэ хубу-хубу мин кыайар курдук анны бэлэмнээх эрдэхпинэ холобур син биир бары абсолютнайга ыйааһыҥҥа барытыгар киирэн олох толлооччу оттон толлубат киһи тустарбын оттон билигин олох бэйэм киниттэн кини иһин биир уже кэккэ быраабыланна нина онон-манан кыйсан хайаан онтон иһин биир билигин быраабылаларбыт онно манна уларыйаллар хайыыллар чэ пассивнай буоллахха эрдэ баал биэрэр онтун эмиэ нюанса эмиэ элбэх баа курдук тустаартахха үлэлии дьоҥҥун наабыры күүттэриилээх таххарын быраабылалар баа буолаа дьыбыттара онно хайдахтан хайыырын отон судьялар эппит быраабылаларынан биһэ тустааччылар тустаа дьабыт онтон биир Ону иһин биир ханна тустаах дьар киһиҥ биир кэккэ ханна киһи лишний хамнаныыны оҥоро сылдьаргын эмиэ өйдүүгүн ба? Туох оҕус буллахха холобур эрдэ ким биир буоллахха ким биир хотторуулаах айан таххар кэмнэрэ быраабыларга баар буола дьиттара. Дьэрэ, Николай билиҥҥи туругунан хотторон иһэр, хапсыһыы түмүктэрэ 2 мүнүүтүнү кыайбат хаалла. Басатсок хотон бу монголлар Ыарахан ыйааһыҥҥа кэнники кэмнэргэ олохсуйда туста сылдьаллар. Ааспыт оттон өрөбүллэргэ көбүк куоттаахха Яшар Долуга хадда курдук монголула финалга таххан тустубута 125 килоҕа. Онуттан кэнники сылларга кырдьык даҕаны бу өлбөх ыарахан ыйааһыннаах монголлар наар таххатылы тураллар. Оттон билдестер тылбаата суох буолар. Иван Эригин бириһин призера. Аха, монголлар үчүгэйдэр. А так хааннара үчүгэй баатык барах дьыппын билигин номох курдук анаан кэлэбин. Улан Улан Баатырга биэс буоламмыт, хаалар бараммаммыт бэһин медаллаах кэлбиппититтэн президентскэй директор. Монголия Open-не. Онно хас буолуон этэ? Мин иккис буолбутум. Хаҥа Николай бастакы кимилерин толуйда Отон манна активнай көрөн уолбутугар дойдубут истиилэри көмөлөһүөхтээх диэн тобука эрэллээхпин нааны судьяларбыт хайыыллара да буолла. Бэйэбит уолбут оттон Монгол кэлбит киһи үлэлээтим. Кини эмиэ үлэлиэхтээх, тустуохтаах. Монголия тустуутугар эмиэ быраабылата кэккэ атына. Лидер киһиҥ холобур Оо, маннык курдук буолуохтаах Монголия эмиэ кыайар киһи бир национальнай тустууларыгар тохтуу түһэн баран чэй иһинэр. Национальнай тустууларыгар. Аа, ити захвакка олох монголлар олох өрө тыкта бырахсар идэлээхтэр. Монголия дьонун олох соһуйар этим. Аа, таарыйда дии, явно. Да, Николай Тахакира. Красавчик. Николай Николаев. Уолду. Николай Николаев дьэ кыайыытын аҕадалыаххайын. Олох кырыһылы кыайын иһитистэ. Онтон тактический хөпкө туһунна. Дьэ улахан класстаах тустууга кыайда Николай. Онон дьэ Николай Николаев кыайыытын аҕадалыахха. Муса тардан иһэн халқы атаҕа көһөн Кылбар кыайын иһитиһэн дьэ Николай Николаев бүгүн күннээххэ боронсо медали төһүгэр кэттэ. Уонна дьэ 95 килоҕа сотору кэминэн финальнай хапсыһыыга Тува уонна Хаха сирин бөҕөһө тахсыаҕа. Манна аллара илиитинэн эмэ таарыйда диэн аатым. Аннара. Бу. Таарыйга түспүт эбит. Таарыйа таарыйбатах буолаҕа. Николай Саха киирдэ. Онно бу өрө баһан таһааран Николай Николаев кыайыыны сорунна. Ол шүдү көрүстэ Дьэ билигин кыһыл көмүскэлэрин былдьаһан тахсыылар ыытыллыахтара. Ол иннинэ тыыл Николай Николаевич кыайыытын аҕадлаан кэлиэхтэй. Абытай да олох. Уолу көрөр. Былчыҥ да былчыҥ буолбута. Олох. Андаатарын олох сүрэх ааспыт курдук. Тииҥи дииллэр да. Олох бар тииҥи. Дьэ ыарахан боронсу медалеттан Увар Тимофеев ылбытынан аадылаан кэриэххэйин. Эҕэрдэ буолтун эйиэхэ. Махтал. Уонна дьэ билигин бастакы миэстэһин киисилэр саҕаланаллар. Ол курдук тоқтоулаах аҕам хаастаах ветераннар сыһыны саҕалыыллар. Михаил Дедюкин, Прокопий Петров. Ол кэнниттэн тоҕуһун килиҕэ Клим Иванов, Дмитрий Шадрин. Шадрин финалы дьэрэ бата. Ветераннарга да? Ветераннарга. Уолу көрөр. Димбаан димбаас була. Эдэр ветеран. Оннук була. Билигин олох вольнайтан хаҥа тохтообут. Бу ветеранга таккырдылы вольнайда хижуки диэн кини была. Залтан арахпат. Фанат. Бекерневу, Рассадины, бырааттарын олох, кэккэ олох да дьарыктаан, көмөлөһөн, сүбэлээн абалаа. Кинилэргэ мен олох үрдээн балейдыы хайыр. Кэккэ билэбин ону. Бары да балейдыы Онно кини берге онно сылдьар. Биир аахтан балейдыбыт киниттэн эн чугас оҕо сылдьар. Дьэрэ билигин оттон сотору кэминэн хапсыһыы бастакы миэстэһин киисилэр саҕаланыахтара. Сиһинэн киисилэр буолуохтара. Ол курдук оттон өссө биирдэ саатын хараун аҕам хаастаах тыктабылаах ветераннарга оҕоһон килээ Михаил Дедюкин, Прокопий Петров, тоҕоһон килээ Клим Иванов, Дмитрий Шадрин, тоҕоһон килини харык түүр уоттарга Василий Винокуров, Александр Румин. Онтон дьэ эр дьоннорго Бацул Дамжин, Тимур Николаев, итэ 5 килилер, 95 килэ Сергей Семенов, Артур Шакжи, 95 килэ харык түүр уоттарга Никита Хабаров, Айдын Монгуш. Дьэ Никита Хабаров көрөппүт. Эдэр ол кисем мен сөбө. Tabii benim хайдах буолуотун бүтэн анньан тотоллубакка киристаана кисе дианын Нара түгүнү хайдар лох кекке хамнаныылара инэлбэх баар. Түгүнүстэ. Түгүн. Оннагас паа, уна ыгыллыбат, каяабат, усанаалката баара. Ити маннык олох уже күрэхтиилэри кэриэргин ити илии тутуурдаах сылдьаргын олох даан үөрэммиттэр эбит диэн билиэтээн көрдүм. Хири дойдуну кэриэннэр олох бэйэлэрин тустууларын сайыннаран сумуоҕа тусталлар хайыыллар олох өйдөөн бэйэлэрин көрүнэр инникилэрин хайдар эти национальнай таҥастарынан өттүк харалаах диэ курдук кэһиилээх сылдьаллар өттө киһи үөрэр. Уолаттар дьэ. Аа уолаттар. Уолаттар кисиилэр аҕална. Дьэрэ опыттаах уолаттар кисилэр аҕалынна. Онотон бу яһаҥҥаттан кинигэ кэмнэргэ наар финалга киирсэр уолаттар курдук оҕон килэ Михаил Дедюкин кыһыл муннук Михаил Дедюкин ветеранга таххамаалах. Күскөр лэспитэ Прокопий Петров. Иһиникерде көрөн кэбиһ. Хайдах курдук көрөһөдө Прокопий Петров. Тұрсаачыны баһа тутта, онотон түргэн диэн клуб лидера түргэн диэн бэйэтэ спортивный клубтаах Прокопий Петров түргэн диэн баһан оҥорон олус кылбар кыайын Онотон Россия чемпиона Хаҥалас хапсаҕайын ардахынаатын хаһаайына, республика ардахынаатын хаһаайына Прокопий Петров олох кырыһылай кыайыны ситиспитинэн эҕэрдэлээн кэлиэхтэ. Хааммы түргэн кыайын этистэ. Тыһырдаахты. Бу, ити кират харааны. Бие бу киттиэри кэлэн түспүт биһадан залга өйдөҕүн эмикелер даҕаны. Онно. Хапсыды хапсаҕай да маннык болсо. Ничүлгө хамнаны. Түргэн тарган. Прокопий Петров Үсө төгүл эҕэрдэлиэххэйин бээтин сиригэр уотугар уонна бээтин дьонугар сэргэтигэр хааластарга сылбар кыайыны бэлэхтээтэ. Олох уһуйдаан подарок оҥордо. Бээтин бээтигэр подарок оҥордо. Онно. Оо, Клим Макгрегор. Дьэрэ Клим Иванов уонна иннитигэр Саха сирин республикатын аатырбыт тустууга аатырбыт хасаадьыта Орто Халыма Дебир чаҕылхай ыччата Дмитрий Шадрин. Онтон Шадриҥҥа дуоһум ыдьардаан Клим Макгрегор биһиги Ивановпут. Бэйэбит эмиэ Бүлүүтээҕи биһи эҥээр буккуллан тустан имитиһэ дьэр киһибит. Биһиэхэ Үөһээ Бүлүү сотору-сотору күрэхтиилэри көтүппэт. Онтон Клим Иванов бэйэтэ эдэр сааһыгар эмиэ олох аны тустар үһү, хапса хапсаайдыыр үһү дии. Олох эдэр сылдьан Дмитрий Акимов курдук хамсалары оҥортуур диэн кэпсээччилэр. Онтон Клима даанна. Аа, Клим. Оо, Клим кэпсээнин өссө иһиттэххинэ олох Манна аттыгар олордон ырыа тыллыы, ырыаһыта диэн тугу диэн. Кэпсээнэ диэтэххэ олох остуоруйаны номохтуу олоҥхо да кэпсиэн киһи Хаҥарар иҥэрэр үчүгэй хайда. Ардах атын быдьаһы хата маннаҕа ыалдьытатар киһи. О, Дмитрий Шадрин оттон улахан класстан тустар. Бээтин бээтин кирин көрдүү дьэ. Яшар Дугу үрүҥ көмүс призера аан дойду түлгэтин студеннар ортолоругар кыттыылааҕа буолар. Яшар Дугуга барыларын бэйэтин атах таһаннан тиэри көтөтүлээбитин онтугутун көрдүү сидэрим мен. Онно. Дима. Илиитин элиэ тардынан баран. Ону мен уотурга көрдөрө атыгын мен наһатан көрдөрбөппүн буола. Дмитрий Шадрин студеннар ортолоругар Россия чемпиона буолар. Во-во-во, ыгар дыгар. Ол када. Килим атака дебен көрөр тохто. Шадрин олох сходу битирәннеге тыккан үксэ уолтар ыараханы көрсөөчүлөр. Дмитрий Шадрин махаддара. Бәтин дьиэтигэр дьэрки курдук. Бәтин хаддара тугун олох. Шадрин курдук билигин дьарыктаах ветеран аҕайаҕани. Өссө киһибит Наһаа судьялар хайыылартан хайыын тата кимилэр мин санаабар билим ветераннарга ол үөрэ көтөтүн хордотулуктаах мин санаабар. Олох хаста хаста о чэпчэки. Дмитрий Шадрин. Көрөн көр, хайдах курдук Онтараха мен санаабар бүгүн ардахынаатыгар эмел куртарар ол Дмитрий. Ата бэйэтэ билэр ата. Туох Дмитрий Шадрин. Көрөн көр. Этин иһиҥҥи харыстаан баар Киириэ уо. Итиэн эмиэ бэйэтэ элбэх оҕолоох киһи. Онно Дмитрий Шадрин дьэ олус кыраһыбайдык тусааччыны Кыраһы. Кыраһыбай Наһаа кыраһыбай кыйын иһитистэ. Онон дьэ уойбутун Дмитрий Шадрины кыйытын аҕаддалиэххэйиҥ. Орто халымалары баргытын аҕаддалиибин. Онон Дмитрий Шадрин фанаттара эҕэрдэлээн кэбиэххэйиҥ. Кыраһыбай кыйын иһитистэ. Олох кыраһыбай. Оо, олом модуммутугар эмиэ схватка буола турар курдук. Хата уолаттарбыт финалга тахсан схваткалаан эрэллэр. Оо, оо, билигин Румин тоҕо билигин үтүттэн арахпата буолуо. Мин олох кэккэ бэйэтэ эмиэ үрдэҕин дьарыгын олох ханна эрэ хачайданар, ханна эрэ көбүөрдүүр, олох заалтан арахпат хараһа сылдьар киһи. Оттон хаамай билиҥҥи туругунан хапсааччыттар ортолоругар хаамай дьарыктаах киһи буолсу Александр Румин. Ото Күн аайы эрчиллэр киһи. Атаҕа оттон ити хайыыр имбир. Бу кэккэ аҕыйах күн иннинэ көбүөргэ үчүгэйдик үлэлии буола сырыттан ол иннитигэр атаҕын покойдаан хайаан сынньата сырытта. Оттон Александр Румин бүгүн ардахнаатыгар суруттаран көрдөөн маанытын баһа хайытаһа дьалнаан олор. Киирэн баҕарбат. Ээ, этин-сиинин харыстыыр буолар. Мин улахан киһи сыыһа-халтык бэйэтин даҕаны быччыҥын быһа тардаҥҥа иһинэхпэ. Бэйэтин бэйэтин күүрдэн барар. Маннык улахан махина да. Онно өссө улахан киһи эдэр ыччат киирэн баран резко онтон-мантан сүнньүм ыалдьар иҥнин кэпсэтэлиир этэ кыратык. Онно манна олорон эрэ трамбалар наһаа кэпсии ухана да трамба барытыгар элбэх. Ханнык эрэ соперниги баар истэн хайаан. Александр Руминаттан көрөр курдук Василий Винокурова эрэлээхтик кыайан иһэр. Ол биир ахсаанынан. Онто бүгүн күннээххэ кимиэхэ даҕаны бал да биэрэлик эмиэ эрэлээхтик кыайтылы сылдьар. Онтон эти Батыр Царинов кисите. Күрэхтэһии биир интэриэһинэй хапсыһыыта буолла. Онно Александр Румин утарсааччытын биир ноосаанан баһыйа тутта. Олох Александр Румин миигин кытта эмиэ схваткалыыр. Олох биир да хаамыыны кэнникигэр оҥорбот. Олох беспощадный киһи кини. Олох эмиэ тэҥҥэ ыксар, кэккэ үлэлэһэр. Биир баалы миигин охтордоҕуна өссө дьээбэлээх оболох Кыайан баран, чэ мин бүттүм ньыматахха мараабыт залта. Биир хонук хотя бы кыайыылаах хотугулуу утуйуммун ньыматырдаатан гына кыайыының иринер хайыыча. Эми бээтин көрүүлэрдээ, истиилэрдээ. Уонна билигин кини Асикс олоҥхоҕо Асикс маҕаһыын директора буолар. Онтон Асикс спортивная экипировка ылыан баҕарар дьоннор Александр Рыбиҥҥа биллиэхпитин сөп. Уол таҥастара олус хаачыстыбаннай. Убайбытын кыратык убайбытыгар көмө буолан эмэ маннык поддержкалаах. Онтон оннук бааллар. Бэйэ дьонтон хахалар бэйэбит кыанар хамнар им бир оттон спордунан дьарыктанар бэйэбит спортсменнар бит тохторон өйөөн үбээн хайаан им бит уорал ыкмаадахаттан кыратык переплаталаан даҕаны бэйэ дьону кыратык поддержкалаан атыылаһарбыт этэ буолар үчүгэй да буолуо этэ холобур атын омуктар атыылыылларын онтон иһин бэйэбит бэйэбитин поддержкаластахпытына эрэ спортсменнар өйөстөхпүтүнэ оннук Василий Винокуров эмиэ тобу кэнники сылларга олох күүскэ күүскэ эптэ тобу эмиэ Модун спортивный комплекска Петр Игнатьевич Бурцев салалтатынан Кыһыла өссө мин билэрбинэн туох техника ыласар. Вот. Вот Туох дииллэр техниканы чааһынан ыласар. Отон дии шуруповер оннук маннык олосор бэйэтэ метрилтэлээх. Сөп сөп. Хаһан эрэ эмиэ дьиэбин тутта Александр Румин. Румин кыайда. Адлан кэбэхэн Александры убайбытын аҕардалыыбыт. Онтон Александр Румин эмиэ күрэхтэһии бастыҥ хапсааччыта. Үрдүк сүктэ. Алтата уһугуруччу бастаата. Таамыс хапсаайы. А, долох. Эдэрдэргэ да кирдэни биир лох киһи дьарыгын. Онно. Энергията диэн туох төһүйдээх олох. Намнары кыайылан аадылаан кэбиэхэ. Тоннам улууһа кынжык кэники хапсаайга олох күүскэ түмсэннэр быйыл оттон федерация кубогын ааспыт суббота кинилэр кыайдылар. Онотон эһиил эһиил эмиэ тоох курдук оҥостон кэлэр буолтаах. Дьэ онно билигин интернет хапсыы. 15 килоға дьэ Бадзул Дамжин Монголия кыһыл муннук. Оттон эмиэ олох арылаатык финаллаата. Уонна кини утары таҕыста. Үөһээ Бүлүү көҥүл тустуук оскуолатын иитиллээччитэ Москваҕа тиийэн чочуллубут Кунаев бирииһигэр бирииһин призера сирэй көрсөн Алан Гагаевы уонна даҕатын күүстээх бөҕөстөрү кыайтылыы сылдьыбыт Тимур Николаев дьөкөбөгө таххан. Уолбут Кэккэлэлээх. Тустан эрэ. Кимтэн аҕам этэрин курдук кимтэн натуллума хаалаахтан да туох курдук куоран үчүн маатыларна алҕаан курутун күрэхтиилэргэ алҕаан ыытар түлүспэннэҥэ. Ол курдук мен бырааттарбын эмиэ оннук кими алҕатылыыбын кыайын хотун кыайар өгөйдөөх дьону хаалаахтан хаалламман дьарыктаах улаханны бары кыайааттым. Тимур Николаев декирээт бу ыган саҕалаата. Бэйэтэ бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар. Олох үчүгэй дьарыктаах, туруктаах монгол эбит олох көрдөххө. Любой охто охто балаһыанньаттан маарын олох кэдириэн тувин уолга олох баран иһэн диэбит санаабытым олох. Блядь, алгас. Алгас, алгас. Дьэрэ. Салҕанар. Тимур Николаев. Мин осунун ынтах чугуһурум ду. Уарта кэлэн ыалдьытаабыккар барҕа махтал буолуохтун. Онуттан уолгар тиэҥин сүбэтэ мата биэриэххин сөп. Аа, аттытыгар тураммын балайда. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Дамжин Бадзул уонна Тимур Николаев киисилэрэ салҕанар. Уолтартан иккиэн даҕаны олох атаакалаан тустар уолтар киирэннэр хапсыһа дьаллар. Ону ким даҕаны иннин биэриэн баҕарбат. Оттон Дамжин манна эмиэ олохчоох финалга таҕыста. Үчүгэй уолтары кыайталаата. Онтон Тимур Николаев бу ыйааһын лидердэрин барыларын хире көрсөн кыайда. Өссө бидэтэбин Сафронеев Игоры, Платон Савиновы, Софрон Софроновы кыайталаан дьабы финалга Бадзул Дамжиннын кисе сылдьар. Тимур Нарыга сылдьар, бастакы нүмеринэн үлэлиир, көбүөр тутуор турар. Ок, Бадзул атаха киирэн көрөр. Тохтоох. Дьэрэ, хапсыһыы салҕанар. Тимур Николаев Батыр сүнньүгэр илиитин ууран билигин толох чугаһаппакка уоманнык сылдьыан наада. Кыайан эркиэйи. утарсааччыта бэйэтэ ыксаан киирэн киирэн биэриэҕэ. Онто киирэн биэрэр түгэнигэр олох тып гына ыла тутан биһэн наада. Ахсаан диэн уул биргэ. Олору монгол дуола олох күүскэ тустаһыт. Тимур Николаев атахха киирэн маан умса тардан көрдө. Чө баады хамсанан көрдө. Олор онтон Дамжин бэккэ көмүскэнэ хадэр. Туох да кыах ох. Хада. Вячеслав Константинов bir балы Дамжинге берди. Көрдөөн көрдө. Тобулуга тоҕоро хурбатла хурдла. Тимур төллү дедина көрдөххө. Тоҕонук бер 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 доллар. Тэмэ. Тимур наар үлэлии сылдьар бу. Олох чаҕылхай эбит Тимур хамсаныылара. Туораттан көрдөххө. Объема да улахан. Бу. Тардан көрөр тохтоо. Сүбэ 5 секунда қалды. Ахсан Бадзул Дамжин би-биги кыайан Уон хатта күннэ халла. О, Тимур атака киирэрдэ. А, Тимур Николаев көрөн кэбиһэр. Онуттан хаттара барытын контроллаан кыайыыга олох арылаахтык аҕалла Тимур. Онуттан оһоҕой кыайан иһитиһэн Тимур Николаев дьэ олоҕор Хаҥалас хапсаайар баскытын кэлэн киирсээт сходу чемпион дугаатын сүппүтүнэн биһигинини эҕэрдэлиибит. Онуттан Тимур Николаев аҕатын Илларион Николаев эмиэ эҕэрдэлиэххэ наада. Кини араһа телевизорынан көрө олорор уолу. Онон дьэ, кырдьык даҕаны хапсыһыыны барытын хонтуруоллуу сырытта Тимур хара манныгыттан эрдэттэн. Онуттан бүтэһигэр ыган-ыган бу атахха чаҕылҕанныы киирэн кырыһыай кыайан этистэ. Онон дьэ биһи Тимур Николаевы кыайыытынан наардылаан кэһиэхэй. Бу ыһыы-кыһыы уолаттар табаарыстар үөрэллэр. Дьэ билигин интэриэһинэй хапсыһыы. Ол курдук эһиги иннитигэр хапсыһа киирдилэр Сергей Семенов, Саха Республиката икки тустуу маастара Нам улууһа уонна кини утары киирдэ Артур Шагжи. Ол кад Артур Шагжи кидигирээт бастакы баалын сурунна олох чалхаах тоҕото хайата үлэлээн биэс сиргэ турбакка наар бастакы нөмөрүнэн үлэлээн бастакы баалы ылла. Манна Сергей Семенов оттон хардахара көрсөн толкулаахтык үлэлиэн наада, хамсыан наада яһаныгын улахан ошибка киһитэ биир билигин ыксаан киирэн биэриэҕэ, ону мүччү туппакка декини кыайан наада. То Артур Шагжи кини Россия сумоҕа чемпиона буолар. Россия сумо көҥүл тустууга маастара, Россия сумоҕа маастара. Онон кини Хореш тустуутугар Тува чемпиона буолар. Онуттан кини билигин Начин Моге званиялаах. Ото улахан эмиэ бочуоттаах киһи. Онто кини туохха ММА көрүҥҥэ дьэ ВБ сунна Сибиир чемпиона буолар. Онон дьэһиги иннитигэр эмиэ наар бэйэтэ бастакынан үлэлиир, наар тустуу көрдүүр Артур Шагжи күөх муҥтан тустааччы. Орто Сергей Семенов эмиэ сүрдээх спортивнай дьиэ кэргэнтэн төрүттээх кини биги төрөөбүт эдьиийэ Сардана Осипова буолар мастардык бары бэккэйэн билэҕит. Улахан мадьыны уонна Сергей Семенов бэйэтэ көҥүл тустууга Россия хас да төгүллээх кыттыылааҕа, Дальний Восток хас да төгүллээх чемпиона буолар. Россия түһүлгэтин Россия спордун маастара. Онон хапсаайдаһан тустууга Сергей Семенов эмиэ Саха Республикатын биир күүстээх тустууга. Онон дьэ кини билигин Саха Республикатын бүтүннүүтүн таххан көмүскүү сылдьар. Артыш Шагжи, Артур Шагжи дьэ билигин үлэлиир. Утарыта атахтааһына буоллар Сергей Семенов атахха киирэр. Онно дьэ билигин илиитин холбоото. Сергей Оук. Артур Шагжи отон халла. Сергей Семенов оттон атаҕар чугаһыы сырытта. Олорото оок хада дьэ уолаттар хамсаныы оҕотун оҥорон эрэллэр. Киирсии бөҕө буола турар. Сергей Семенов. Этугуран билин оҥорон наада. О, қада! Сергей Семенов! Сергей Семенов олох үшөдүк атаққа киирэн дьэ. Утарсааччытын баһа тутта, онуттан чемпион дүгатын сүктэ, хамах хапсығайын быйылгы кыайылаҕын үрдүган буолла. Сергей Семенов намулуха дьэ Артур Шакжины олус үрдүк атахтаан сулларда. Онон дьэ биһиги Сергей Семеновы кыдьыктаҕаны аҕадалиэххэйиҥ. Кылбар кырыһыбай кыайыны ситистэ. Онон дьэ биһи Сергей Семенов мантан киэһэ ардахаатын бу дьыһыга эмиэ көрөрбүт буолуо. Билигин тон хатлаһаны көрөхпүт. Сергей Семенов оттон бу Федерация Кубогар Александр Хылыевы кыайан, бүгүн Николай Николаевы кыайан олох кыайтын кыайыыга серияҕа сылдьар, олох барыларын аҥардастыы кыайталаан уверенный бөҕө буолбут, уонна тобу да ыһырыга кини эрэллээхтик бастаата. Дьэ, онно билин интэриэһинэй киси. Ыарахан яханнаах 95 килини харыктыыр эр дьоннорго финалга эрэллээхтик таххан туста дьаллар Никита Хабаров уонна эһиги иннитигэр Айдын Монгуш. Айдын Монгуш оттон олох эрэллээхтик таҕыста. Кини сэрэй көрсөн оттон Балдан Сыжиповы кими Евгений Алексеевич Кайтлавы плановтан Никита Хабаров эмиэ үчү уолтары хотутаталаата. Онон дьэбилин көрүөххэйиҥ. Никита Хабаров олох механавар бардан бэйэтэ үлэлээн, бастакы нүөмэрин үлэлээн. Оннотон кини көмүскэниитэ олох үчүгэй. Никита Хабаров кэнэ. Онон дьэбилин оокка да Айдын Монгуштун хадда тустарын көрүөххэ. Көҥүл тустуу эбитэ олор манна баҕар биһи уолбут кыайан сөптөөх диэханыбын. Ото бу Монгуш туох буолбатах була. Тустук буолбатах кини оттон төрүт дьэ бэйэтин көрүҥэр хорол кини оттон ыарахан ыйаһаннаах Оттон Айдын Монгуш бэйэтэ туох була капитан команда буолар. Бу бүгүн күннээххэ онно кини норуоттар икки ардылаан кылаастаах спорт мастера сумоҕа оннуттан Европа, Россия элбэх төгүллээх сумоҕа кыайыылааҕа буолар. Оннуттан кини 2021 сыллаахха Туваҕа ытыллыбыт улахан күрэхтэһии Наадым чемпиона. Ол эбэтэр оттон 300-тэн тахса киһи тустубутугар оннуттан Айдын Монгуш чемпион үрдүк аатын сүкпүт киһи буолар. Иннигинэн саамай күүстээх тустуктара буолар. Оннуттан кини Арзалын Моге диэн, Борис Лев диэн. Иннигинэн дьэ улахан ааттаах-суоллаах киһи дьэр. Самбаҕа Сибиир чемпиона, тутух баар улахан регалиялары Россияга хитиспит киһи буолар. Айдын Монгуш оннуттан бу тувинистар биир хаами эрэнэр, эрэллэр ох курдук эрэнэр уоллара. Онно биһиги эдэркээн Никита Хабаров буттаххан дьэ. Бу Айдын Монгуһу кытта тэбис тэҥэ туста сылдьар. Никита Хабаров оттон билигин Ньурбаттан тустар. Бэйэтэ Дьокуускай куорат командаттан өр кэмнэргэ туста сылдьыбыта. Ахсаан биир нолга Никита Хабаров туһатыгар. Билиҥҥи туругунан Никита Хабаров хапсыһыыны кыайан иһэр. Иилээн саҕалаан. Онто уол көрөр курдук олох тэбис тэҥэ туста сылдьар. Оннуттан бу Аасука Бурятия кэлэ сылдьыбыттара. Дальнай Востокка онно киэһэ олорон чайдыы олорбуппутугар бу Бурят уолтара кырыйаһыннаах уолтан Никита Хабаров хайхыыллар. Олоҕун ыртык сүүрэр, ыртык кросс турунна. Ынтык дьарыктанар духтаах уол диэннэр билинэллэр этэ. Онтон Бэдеттон Никита Хабаров Муома улууһуттан төрүттээх. Иннигинэн Муомалар дьэ кыдьыктаҕына уоллаахпын диир уоллара. Дьокуускай куоратка олорон онно дьарыктаммыта билигин Ньурба хамаандатыттан киирсэр. Биир мүнүүтэ хаалла хапсыы түмүктэрэ. Ахсаан биир нолга Никита Хабаров туһатыгар табаарыстар. Диэн Айдын Монгуш ыган эрэр, көбөр таһыгар таһарыан баҕарар. Тохтоһо. Никита Хабаров олох хамсаныыны Ооккада! Никита Хабаров суллара ыста диэн. Төрдөн сүгүннэ хаалла. Никита Хабаров оттон Петр Алексеев бириһин хапсаҕайга кыайыылааҕа республика чемпиона сылдьар иһигин итер уонна көҥүл тустууга быйылгы республика эмиэ кыайыылааҕа буолар. Онон дьэ Олох саха иһэригэр хотторбокко сылдьар киһи. 25 секунда хаалла. Никита Хабаров хапсыһыны кыайан иһэрдэ. Айдын Монгуһу. Тохтоһо. Дьэ доҕор. 14 секунда хаалла. Айдын Монгуш ыгардыга. 10 секунда. 9, 8, 6. Время! Никита Хабаров. Дьэ көрөн кэбиһин табаарыстар. Никита Хабаровы көрдүгүт. Уол олох үчүгдүк киирсэн дьэ Айдын Монгуһу баһыйа тутта. Оннуттан көрөбүт курдук Никита Хабаров биир нуохсаанан кыайан дьэ чемпион үрдүк аатын сүктэ. Онон дьэ биһиги бу уолтар мантан киһэ абсолютно түлгээ киһилэри көрөппүт. Дьэ Никита Хабаров уол оҕото кырдьык даҕаны тактически хөпкө туһунна. Оннуттан эрэллээх кыайын ситиһэн Никита Хабаров Дьэ, бүгүн күннээххэ ыарахан ыйааһыҥҥа чемпион үрдүк аатын сүктэ. Ини гынан бүгүн күннээххэ биһиги ыалдьыттарбыт кыһыл көмүс медали ылбатылар. Барыта оттон биһиги уолтарбыт кыайталаан, хототулаан наар кыһыл көмүс медали биһиги уолтарбыт түөстэрэ кэтэр буоллулар. Онон дьэ, уолтары эҕэрдэлиибит. Ол курдук оттон Тимур Николаев 15, Сергей Семенов 95 уонна Никита Хабаров 95 килин аһар үктүүр уолтарга эрэллээхтик бастаатылар. Онон күндү көрөөччүлэр, саха көрдөрөн компания көрө олорор дьоннор. Эһиги оттон билигин Арда ханаатын бу дьыһыны көрөххүтүн баҕарар буллаххытына Мааман каналга барыххытын көһүөххүтүн сөп эбэтэр YouTube трансляцияга көрдөрүөхпүт. Оннуттан манан биһиги бүгүн НВК-га биэриибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. НВК-ны көрө олорооччулартан биһини кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал буолуохтун. Оннуттан кэлин иһэр дьахталлар күннэринэн мин бу хахайын олохтоохторун барыларын кэрэ аҥардары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Дьоллоох буолун, доруобай буолуҥ. Каждой хозяйке хорошо знакома усталость от тяжелых пакетов после очередного похода в магазин. Мы нашли решение проблемы. Представляем вашему вниманию сумку-тележку «Мечта хозяйки». Специальная конструкция со складывающимися колесами позволит вам за считанные секунды превратить компактный клатч в хозяйственную сумку. Ее можно носить на плече или в руках, пока она еще достаточно легкая. А когда вес продуктов станет ощутимым, вы просто выдвинете колеса и катите ее по земле. С сумкой-тележкой вы сможете купить сразу все необходимое, и вам не придется таскать тяжести. Сумка-тележка «Мечта хозяйки» выдерживает более 15 килограммов. Благодаря специальным колесам из морозоустойчивого материала сумка-тележка будет легко передвигаться по любой поверхности, как по асфальту, так и по грунтовым тропам и траве. Вы сможете пользоваться тележкой круглогодично. Мягкая ручка позволяет при минимальных усилиях легко катить такую сумку позади себя, а специальная светоотражающая полоса на тележке обезопасит вас в темное время суток. Сумка-тележка «Мечта хозяйки» доступна в трех цветах – сером, коричневом и ярко-зеленым. Сумка-тележка обойдется вам по цене всего от 790 рублей. Просто выберите подходящий вам цвет. Торопитесь, предложение строго ограничено. Каждая женщина хотя бы раз в своей жизни носила тяжелые сумки и пакеты, возвращаясь с рынка или магазина. Ведь на первый взгляд кажется, что полиэтиленовые пакеты проще, удобнее и дешевле. С сумкой-тележкой «Мечта хозяйки» вы сможете купить сразу все необходимое. Она выдерживает более 15 килограммов. Сумку легко перемещать благодаря специальным колесам, что позволяет вам защитить спину и суставы от излишних нагрузок. Сумка-тележка «Мечта хозяйки» превратит поход по магазинам в легкую прогулку и сбережет ваше здоровье. Но и это еще не все. Прочное влагостойкое покрытие защитит ваши покупки от непогоды, а в случае загрязнения сумка легко моется водой. Внутри сумки вставное пластиковое дно для жесткости и придания формы, а вместительный карман на молнии пригодится для денег, документов, ключей и других важных мелочей. С сумкой-тележкой «Мечта хозяйки» вы сможете купить сразу все необходимое. Она выдерживает более 15 килограммов. Специальная конструкция со складывающимися колесами позволит вам за считанные секунды превратить компактный клатч в хозяйственную сумку. Сумка-тележка «Мечта хозяйки» доступна в трех цветах – сером, коричневом и ярко-зеленом. А стоимость вас приятно удивит. Звоните по телефонам, указанным на ваших экранах, и заказывайте сумку-тележку «Мечта хозяйки» всего от 790 рублей. Облегчайте себе жизнь и берегите свое здоровье. Торопитесь, предложение строго ограничено. На старую мебель страшно смотреть. Царапины, въевшаяся грязь. А покупка новой сильно ударит по бюджету. Предлагаем вашему вниманию хит продаж. Универсальную самоклеющуюся нанопленку «Новая жизнь» в четырех красивых дизайнах на выбор. Мрамор и малахит, золото и серебро. Используйте ее для обновления стола, комода, ванной, подоконника и кухонного гарнитура. Самоклеющаяся нанопленка «Новая жизнь» обновит старую мебель и защитит новую от грязи и повреждения. Все просто. Отрежьте кусок пленки нужного размера, снимите защитный слой и приклейте пленку к поверхности. Красивая, глянцевая поверхность пленки мрамор и малахит создает ощущение, что перед вами натуральный камень. А пленка золото и серебро добавит блеска вашему интерьеру. Нанопленка «Новая жизнь» легко моется, устойчива к истиранию, коррозии и к любым видам грязи. Водостойкая и противогрибковая, нанопленка не разбухнет и не вздуется. Наклейте пленку на стену около раковины и будьте спокойны. Влагоотталкивающие свойства нанопленки «Новая жизнь» не позволят испортить ее. Вы получите рулон 3 метра и шириной 60 сантиметров. Такого объема хватит для оклейки большого кухонного гарнитура. Четыре красивых дизайна на выбор. Мрамор и малахит, золото и серебро. Звоните и заказывайте универсальную самоклеющуюся нанопленку «Новая жизнь» всего за 799 рублей. А если вы позвоните прямо сейчас и сразу сделаете заказ, то получите второй рулон пленки в подарок. Торопитесь, предложение ограничено. Нанопленка «Новая жизнь» надежно клеится к любой поверхности. Подойдет как для сухих, так и для влажных помещений. Выбирайте сами. Эффектно украсить элемент интерьера или практично подойти к способу хранения. Обклейте ей стену рядом с плитой и можете больше не переживать о брызгах масла от кипящих блюд. Теперь вы можете не бояться, что горячая кастрюля или сковорода оставят след на вашей столешнице. Пленку легко удалить. Она не оставляет следов клея и разводов. Освежите интерьер вашей спальни, ванной, обеденный стол или фартук на кухне. Защитите вашу мебель от грязи и повреждений. Нанопленка легко моется. Просто протрите ее сухой или влажной тряпкой. Нанопленка – настоящее украшение вашего интерьера и надежная защита. Вы получите рулон 3 метра и шириной 60 сантиметров. Такого объема хватит для оклейки большого кухонного гарнитура. Четыре красивых дизайна на выбор. Мрамор и малахит, золото и серебро. Звоните и заказывайте универсальную самоклеющуюся нанопленку «Новая жизнь» по удивительно низкой цене всего за 799 рублей. А если вы позвоните прямо сейчас и сразу сделаете заказ, то получите второй рулон пленки в подарок. Торопитесь, предложение ограничено. Начинается телевизионный вокальный конкурс «Сулустар» в рамках молодежного фестиваля «Мусустар». Прием заявок продлится до 8 марта. Дерзай, пусть о тебе узнают все. «Сулустар» – это твой шанс.